Við ætlum að taka hljóðprufu með þeim sem í fjarfundi. Skúli Þór Helgason, heyrir þú í okkur? Skúli Þór Helgason. Við sýnir Skúli að skotist aðeins frá tölvunni. Nei. Nú hann frá hann. Hann til hlýðar við þér, þannig að sjá ekki. Ég heyri ykkur núna. Við heyrum í þér líka, Skúli Þór Helgason. Hjálmar Sveinsson. Gott að Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Heyri í okkur, Hjálmar. Ég segi ykkur, já. Og við heyrum í þér. Örn Þórðarsson, borgarfulltrúi. Ég heyri í ykkur, heyrið þið mér? Já, við heyrum í þér. Takk fyrir það. Valgerður Sigurdóttir, borgarfulltrúi. Já. Gott að heyra. Við heyrum í þér líka. Aron Leifur Beck. Leifur Beck heyri mjög vel. Og við heyrum í þér sömuleiðis. Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Við heyrum í þér. Og þá það Björn Gíslason. Þeir dottin út. Það eitt sem býður eftir að joina hérna. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, heyrið þú í okkur? Björn Gíslason, borgarfulltrúi, heyrið þú í okkur? Heyrið þú í okkur, Björn? Björn, heyrið þú í okkur? Björn Gíslason, borgarfulltrúi, heyrið þú í okkur? Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, heyrið þú í okkur? Ég eska bara hátt svo að heyri bara yfir. Ég bara labba yfir. Ólafur farin upp líka. Eru þeir í Tjarnar? Já. Eru það left a call? Það eitthvað tölum að hjálpa þeim. Já, já. Ég var búin að opna fundi fyrir það og það var alltaf lægir eftir á það. Það að lifa að bóksa það lengi. Eins lengi á hann. Það bara spjallið okkur að heyri sér margt úr. Við heyrum í ykkur.
Herru, ég ætla þá að ljúka hljóðböðunni. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, heyrið þú í okkur? Já, við heyrum þér. Já, og Eyþór Jónsson, borgarfulltrúi, heyrið þú í okkur? Já, Eyþór Jónsson líka. Heyrir líka. Já, ok. Þá er hljóðprófi lokið. Er það nokkuð til vanborna að setja fund? Fundur er settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 5. maí 2020 í Ráðhúsi Reykjavíkur og gengir til dagskrár. Máli nr. 2 á dagskrá ferðamálastefnu Reykjavíkurborg 2020-2025 samanber 16. lið fundargerðar borgarráðs frá 27. febrúar 2020 hefur verið frestað. Hefst á umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar. Fyrirkomulag umræðu er þannig að ræðutími oddvita, enda oddvita ræða er 45 mínútur en borgarstjóri hefur ótakmarkaðan ræðutíma. Nú hefst á umræðuna og til máls tekur Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 liggur nú fyrir. Hann var lagður fram í borgarráði 16. apríl síðastliðinn, fullbúinn til endurskoðunar og var vísað á borgarráði 30. apríl til fyrri umræðu borgarstjórn sem fer fram í dag, en síðar umræða og afgreiðsla ársreiknings fer fram á fundi borgarstjórnar 19. maí næstkomandi. Ársreikningur Reykjavíkurborgar ásamt fylgigögnum er settur fram í 3 hlutum á rafrænu formi. Fyrsti hluti er ársreikningur A-hluta og samantekið uppgjör samstæðunar A- og B-hluta. Annar hluti inniheldur sjóði A-hluta borgarsjóðs, það er aðalsjóð og eignasjóð ásamt málaflokka yfirliti aðalsjóðs. Þriðji hlutinn inniheldur ársreikninga B-hluta fyrirtækja, en það eru þau fyrirtæki sem eru að hálfu eða meira í eigu borgarinnar. Ársreikningnum fylgir skýrsla fjármála- og áhættustýringarsviðs með nánari skýringum og niðurstöðu rekstrar, efnahags- og sjóðstreymis og vil ég sérstaklega benda borgarfulltrúum og öðrum áhugasömum á skýrsluna. Hún er mjög greinargóð og veitir svör við allavega mörgum spurningum. Ef það eru eins og viðbótarspurningar eða eitthvað sem að borgarfulltrúar vilja fá svar við fyrir síðar umræðu, að þá munum við eftir föngum reyna að taka þær niður og fara yfir þau atriði hér í síðar umræðu, eða í síðar umræðu 19. maí. En eftirtalin gögn hafa einnig verið lögð fram: umsögn endurskoðunarnefndar Reykjavíkurborgar, endurskoðunarskýrsla ytri endurskoðanda Grant Thornton, greinargerð fagsviða A-hluta, greinargerð B-hluta fyrirtækja, verkstöðuskýrsla fjárfestinga, greinargerð kynjaða fjárhags- og starfsáætlun, en ytri endurskoðendur Grant Thornton gerði grein fyrir niðurstöðum endurskoðunar sinnar í borgarráði 30. apríl síðastliðinn. Auk þessara gagna er lögð fram til sérstakrar afgreiðslu ábyrgða- og skuldbindingayfirlit og yfirlýsingum stjórnarhætti og ófjárhagslegar upplýsingar. Mæli ég eindregið með því að borgarfulltrúar og aðrir áhugasamir kynni sér þessi gögn vel. Að gerð og frágangi ársreiknings A-hluta og samstæða á B-hluta koma einkum starfsmenn fjármála- og áhættustýringarsviðs en einnig starfsmenn fagsviða borgarinnar og B-hluta fyrirtækja. Þá hafa endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar, ytri endurskoðanda Grant Thornton og innri endurskoðandi fylgst náið með vinnslunni. Uppgjörið og uppgjörsvinnan ásamt skýrslu fjármála- og áhættustýringarsviðs hafa verið kynnt endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar og öllum þessum aðilum færi ég bestu þakkir fyrir vel unnið og mikið verk í þágu borgarinnar, því að þessi gögn eru lykilgögn fyrir okkur til að glöggva okkar á stöðunni, glöggva okkur á hvernig gekk síðastliðið ár, hvar frávik liggja, og það ætti þess vegna að veita upplýstan grunn fyrir frekar umræðu og ákvarðanir, þó svo að við lifum á afar sérstökum tímum að ýmsu leyti, ekki síst efnahagslega, eins og ég mun drepa stuttlega á í lok ræðu minnar. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég mun ekki í ræðu minni fara yfir allt það mikla talnaefni sem hér liggur fyrir, heldur reyna að láta mig nægja það mikilvægasta. Ef borgarfulltrúar óska eftir því að ég reki allar tölurnar, þá get ég út af fyrir sig gert það við síðar umræðu, en það myndi taka órastund eins og glöggir lesendur allra þessara gagna átta sig á. Ef við lítum á þessar glærur þá er tilgreint þarna allt þetta framleiða efni og við ætlum núna að vinda okkur í
samstæðuna, samantekin reikning fyrir A- og B-hlutann. Og A-hlutin í meginatriðum grunnþjónusta borgarinnar sem greidd af skatttekjum og B-hlutin eru fyrirtæki borgarinnar sem eru að vinna að ákveðnum verkefnum. Þetta grófa skiptingin. En rekstrarniðurstaða samstæðu Reykjavíkurborgar var jákvæð fjórða árið í röð eða 11,2 milljarða. Rekstrarniðurstaðan fyrir fjármagnslið og afskriftir, sem oft kallað EBITDA, var jákvæð 39,4 milljarða sem 4,6 milljörðum lakari niðurstöðu en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. Við höfum á undanförnum árum birt mjög greinargóðar myndir þar sem að niðurstaðan rekur sig miðað við áætlanir þannig að borgarfulltrúar og aðrir geti gert sér glögga mynd af hreyfingunum. Og þarna sést í samanburði við fjárhagsáætlun var rekstrarniðurstaða samstæðu 792 milljónum lakari en gert var ráð fyrir. Frávikinu eru einkum vegna lægri skatttekna, hærri annars rekstrarkostnaðar og minni tekna af sölu byggingarréttar en áætlun gerir ráð fyrir. Auk þess sem hækkun varúðarniðurfærslu krafna af þessum lið nam 1,5 milljörðum. Á móti telur að kjarasamningar voru seinna á ferðinni en gert var ráð fyrir sem skilar sér í því að kostnaðaráhrif kjarasamninga falla til síðar en áætlað var og launaútgjöld 3,1 milljarði undir áætlun. Þá var mat fjárfestingareigna 3,5 milljörðum umfram áætlun hjá félagsbústöðum. Fjármagnsliðurinn var neikvæður 12,9 milljarða sem var 2,2 milljörðum undir áætlun en gert var ráð fyrir að fjármagnsliðir yrðu neikvæður 15 milljarða. Vaxtagjöld og verðbætur námu 12,12 milljörðum, álver lækka 3% á árinu sem leiddi til 1,4 milljarða lækkunar á innbyggðri afleiðu í raforkusamningum. Gengismunur nam 939 milljónum króna. Gagnvirðisbreytingar innbyggðra afleiða í raforkusölusamningum og gengismunar hjá Orkuveitu Reykjavíkur hafa jafnan mikil áhrif á fjármagnslið samstæðunnar en sveiflurnar nú eru litlar. Í ár nam gjaldfærsla vegna þeirra í samstæðunni 2,3 milljörðum króna. Matsbreyting fjárfestingareigna sem verðbreyting á þeim fasteignum félagsbústaða sem ætlaðar eru til útleigu liður sem fylgir fasteignamati og getur sveiflast mikið eins og meðfylgjandi mynd sýnis. Matsbreytingar fjárfestingareigna félagsbústaða árinu 2019 námu tæpum 5 milljörðum sem endurspeglar hækkun fasteignamats á tímabilinu febrúar 2018 til febrúar 2019 umfram vísitöluhækkun febrúar 2018 til áramóta 2018 og hækkun vísitölu frá febrúar 2019 til áramóta 2019. Hækkunin var sem fyrr segir 3,5 milljörðum hærri en áætlað hafði verið. Hreinar skuldir samstæðunnar, þar segja allar skuldir og skuldbindingar af frádregnum langtímakröfum að eigin fyrirtæki, fyrirframgreiddum langtímakostnaði, öðrum langtímakröfum á veltufjármunum, jukust á árinu 2019 25 milljarða. Aukning skulda og skuldbindinga Orkuveitunar nemur 8,3 milljörðum. Þar var 1,4 milljarða vegna lækkunar á álvers á árinu. Á félagsbústöðum var aukningin 4,9 milljarðar sem má rekja til fjárfestinga í fjárfestingareignum, aukning skulda og skuldbindinga A-hluta sem nemur 3,8 milljörðum, þar af 0,7 milljörðum vegna lífeyrisskuldbindinga. Handbært fé lækkaði á árinu 4,2 milljarða, fjárfestingar af fjárátegnum gatnagerðargjöldum námu 46 milljörðum og var að mestu mætt með veltufé frá rekstri sem nam 36,2 milljörðum, lántak ársins nam 31,4 milljarði og afborganir lána námu 21,6 milljörðum. Stór hluti af lántöku Reykjavíkurborgar var á árinu undir merkjum annars vegar grænna skuldabréfa og hins vegar félagslegra skuldabréfa eða samtals 24,4 milljarða króna. Þar af gaf A-hluti út 2,9 milljarða króna í flokki grænna skuldabréfa sem stofnað var seint á árinu 2018. Á árinu 2019 var jafnframt samþykktur grænn rammi fyrir Orkuveitu Reykjavíkur. Fyrstu grænu skuldabréfin þeirra voru gefin út í júní 2019 en samtals gaf Orkuveitan út sem nemur 13,8 milljónum króna í flokki grænna skuldabréfa en hluti af þeirri lántöku fór til endurfjármögnunar. Cicero
eða Center for International Climate Research hefur veitt óháð álit á grænum ramma orkuveitunar og gefur honum hæstu einkunnir, svokallað Dark Green fyrir jákvæð umhverfisáhrif verkefnanna og Excellent fyrir umgjörð skuldabréfana og hjá fyrirtækinu. Þá var Félagsbústaðir gefið út ramma félagslegt skuldabréf í samræmi við alþjóðleg viðmið alþjóðasamtaka aðila á verðbréfamarkaði, svokölluð Social Bond Principle. Ramminn hefur hlotið vottun frá Sustainalytics, óháðum vottunaraðila. Í vottunum segir meðal annars að rammi Félagsbústaða sé traustur, trúverðugur og áhrifamikill og hann samræmist öllum 4 meginþáttum alþjóðlegra viðmiða félagsleg skuldabréf. Fyrstu félagslegu skuldabréfin voru gefin út í nóvember 2019 og voru samtals gefin út félagsleg skuldabréf að fjárhæð 6,4 milljarðar sem að hluta til fóru til endurfjármögnunar á óhagstæðri lánum félagsins. Veltufé frá rekstri var 36,2 milljarðar eða 5,4 milljörðum lægri en 2018 og reyndist 19,5% af tekjum. Veltufé frá rekstri samstæðunar því áfram sterkt en mikla greiðsluskuldbindingar og fjárfestingarþörf kallar á hátt hlutfall veltufjár frá rekstri. Greiðslugeta samstæðuna til að standa undir afborgunum lána og framlagi vegna lífeyrisskuldbindinga er lýst með því að bera þessar greiðsluskuldbindingar saman við veltufé frá rekstri og fjárfestingartekjur og myndin sýnir veltufé frá rekstri og fjárfestingartekjur standa ekki undir fjárfestingu nema hluta til og skýrir það lántökur ársins. Jafnvægisviðmið sveitarstjórnarlaga án Orkuveitu Reykjavíkur gerir kröfu að tekjur séu að minnsta kosti jafn háar gjöldum samstæðuna fyrir hvert 3 ára tímabil. Niðurstaða áranna 2017-19 jákvæð 27,5 milljarða og niðurstaða áranna 2018 og 19 jákvæð tæpa 23 milljarða. Skuldaviðmið nú 79% og því vel innan markaðsréttarlaga og reglugerð fjárhagsleg viðmið sem segir að orkuveitu skuli ekki tekin með við mat á fjárhagsstöðu við ákveðnar aðstæður. Skuldaviðmið sveitarstjórnarlaga miðast við að skuldahlutfall samstæða án veitufyrirtækja sé að hámarki 150%. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, rekstrarniðurstaða A-hluta var jákvæð 1,4 milljarða króna en áætlun gerir ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan jákvæð 3,6 milljarða króna. Niðurstaðan því 2,2 milljörðum lakari en gert var ráð fyrir. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnslið og afskriftir var jákvæð 6,3 milljarða en áætlun gerir ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan jákvæð 9,2 milljarða. Niðurstaðan fyrir fjármagnsliði var því 2,9 milljörðum lakari en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun. Frávik í samanburði við fjárhagsáætlun einkum vegna lægri skatta en staðgreiðsla útsvars var 1,6 milljónum undir áætlun. Sala byggingarréttar var 3,8 milljónum lægri en áætlað var. 2,3 milljarðar skýrist af minni tekjum en 1,5 milljarður vegna varúðarniðurfærslu krafna vegna aukinnar óvissu í efnahagsmálum. Á móti kom telur að laun og launatengd gjöld voru lægri en gert var ráð fyrir þar sem gerð kjarasamningar lauk ekki fyrr en á árinu 2020. Þá var niðurstaða fjármagnsliða 900 milljónum króna betri en áætlað var. Tekjur af sölu byggingarréttar og hagnaður af sölu eigna eru sveiflukenndi liðir eins og þessi mynd ber með sér. Í góðari og uppbyggingarskeiðum hækka þessar tekjur oft verulega en draga saman á samdráttarskeiðum. Varúðarniðurfærsla þessara tekna nam 1.941 milljón króna árið 2018. Árið 2019 var hún hækkuð 1.451 milljón vegna aukinnar óvissu þróun efnahagsmála. Helstu niðurstöður í rekstri A-hluta voru þessar. Rekstrartekjur A-hluta námu 123,4 milljörðum krónar sem var 3,5 milljörðum króna undir áætlun. Skatttekjur námu 99,3 milljörðum sem var 1,4 milljarði undir áætlun eða 1,4%.
Þar af voru nettó útsvarstekjur 78,1 milljarður sem var 949 milljónum undir áætlun eða 1,2%. Nettótekjur af fasteignagjöldum voru 21,2 milljarðar sem var tæpum 502 milljónum undir áætlun eða 2,3%. Rekstrargjöld A-hluta án afskrifta voru 117,1 milljarður króna sem 620 milljónum undir áætlun. Launakostnaður var tæpum 2.180 milljónum króna undir áætlun sem að töluverðu leyti má rekja til þess ekki náðist að ljúka kjarasamningum á árinu. Gjaldfærsla áfallinna lífeyrisskuldbindinga LSRB lífeyrissjóð var 551 milljón króna undir áætlun en það var búið að taka tillit til kjarasamningar sem samþykkti voru á fyrsta ársfjórðungi 2020. Annar rekstrarkostnaður var 2,1 milljarði yfir áætlun. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði var jákvæð 930 milljónir en áætlun gerir ráð fyrir jákvæðri niðurstöðu 4 milljarða. Niðurstaðan fyrir fjármagnsliði var því 3,1 milljarði lakari en áætlun gerir ráð fyrir. Fjármunatekjur af frádregnum fjármagnsgjöldum A-hluta voru 428 milljónir króna eða 903 milljónum hærri en áætlun gerir ráð fyrir. Lántökur ársins voru lægri en gert var ráð fyrir þar sem fjárfestingar voru minni en áætlun gerir ráð fyrir. Auk þess sem ávöxtun handbærsfjár var hærri en áætlun gerir ráð fyrir þar sem ávöxtunarkrafa lækkaði töluvert á árinu. Heildareignir A-hluta voru 209,9 milljarður, þar að námu fastafjármunir 186 milljörðum og veltufjármunir 23,9 milljörðum. Eigið fé A-hluta nam tæpum 97,7 milljörðum króna í árslok en var 96,3 milljarðar í árslok 2018. Skuldir og skuldbindingar A-hluta voru í árslok 112,2 milljarður, þar af námu langtímaskuldir 45,3 milljörðum, leiguskuldir 10,2 milljörðum og lífeyrisskuldbinding 36,3 milljörðum sem var í árslok 2018 35,6 milljarðar. Skammtímaskuldir námu 20,5 milljörðum. Þá námu skuldbindingar utan efnahags 122,2 milljörðum króna en í árslok 2018 námu þær 125,2 milljörðum króna. Hreinar skuldir og skuldbindingar námu 67 milljörðum króna á móti 59 árinu 2018. Árinu 2019 má rekja aukningu hreinum skuldum til 3 milljarða aukningar langtímaskulda, 2,7 milljón lækkunar langtímakrafna 1,2 milljörðum lækkunar handbærsfjár og 1,1 milljarði króna í lækkun krafna á eigin fyrirtæki. Skuldir og skuldbindingar A-hluta jukust 3,8 milljarða sem skiptust með þeim hætti að lántaka ársins nam 4,2 milljörðum króna, afborganir námu 5,2 milljörðum, verðbreyting nam 1,4 milljarði og áfallnar skuldbindingar jukust 3,2 milljarða. Skuldbindingar vegna B-hluta fyrirtækja nema 96,9 milljörðum og lækka 2,2 milljarða milli ára. Handbært fé A-hluta í árslok nam 8,8 milljörðum og lækkar 1,2 milljarða milli ára. Fjárfestingar A-hluta í varanlegum rekstrarfjármunum námu alls 15,7 milljörðum króna. Þegar tilliti tekið til tekna af gatnagerðargjöldum sem námu 1,8 milljörðum króna reyndist nettó fjárfesting 13,9 milljarða króna. Fjárfestingu var mætt með veltufé frá rekstri sem nam 12,4 milljörðum. Lántaka ársins nam 4,3 milljörðum króna, þar af nam útgáfa grænna skuldabréfa 2,9 milljörðum króna. Afborganir lán og leigu skulda námu 2,6 milljörðum króna. Fjármögnun A-hluta á greiðslugetu gagnvart fjárfestingum og framlagi vegna lífeyrisskuldbindinga hjá LSRB lýst með því að bera þessar greiðsluskuldbindingar saman við veltufé frá rekstri og fjárfestingatekjur.
á árunum 2017 til 2019 hafa fjárfestingar verið auknar mikið eftir langt aðhaldstímabil áranna á undan. Myndin sýnir fjárfestingar eru fjármagnaðar með veltufé frá rekstri og lántökum að hluta til. Veltufé frá rekstri nam 12,4 milljörðum eða 2,4 milljörðum hærra en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. Handbært fé frá rekstri var jákvætt 11 milljarða en áætlun gerði ráð fyrir að yrði jákvætt 9,4 milljarða. Veltuhlutfall veltufjár frá rekstri af tekjum reyndist 10,1% fyrir árið 2019 og yfir þeim markmiðum sem sett hafa verið. Þá ætla ég að víkja að rekstri aðalsjóðs. Aðalsjóður tekur til hins almenna reksturs fagsviðar borgarinnar. Rekstraniðurstaða aðalsjóðs var neikvæð 972 milljónir króna en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir að rekstraniðurstaðan yrði neikvæð 2,7 milljarða og því 1,7 milljarði betri en áætlað var. Rekstrartekjur voru 126 milljarðar eða 269 milljónum yfir áætlun. Skatttekjur voru 101,2 milljarðar eða 1,5 milljarði króna undir áætlun og tekjur frá jöfnunarsjóði voru 7,5 milljarðar eða 135 milljónum undir áætlun. Þjónustutekjur og aðrar tekjur voru 777 milljónum umfram áætlun. Rekstrargjöld námu samtals 133,6 milljörðum eða 919 milljónum innan fjárheimilda. Launakostnaður án gjaldfærslu við brú lífeyrissjóð var 65,8 milljarðar og var 2 milljörðum undir áætlun. Gjaldfærslan vegna uppgjörsins við brú lífeyrissjóð nam 384 milljónum króna og var 8 milljónum undir áætlun. Gjaldfærsla lífeyrisskuldbindingar við LSRB nam 3,2 milljörðum og var 551 milljón króna undir áætlun. Annar rekstrakostnaður nam 64,3 milljörðum sem var 1,6 milljörðum yfir áætlun. Ef horft á eignasjóð en hann á að annast rekstur á mannvirkjum á opnum svæðum borgarinnar og leigir fagsviðum borgarinnar. Rekstraniðurstaða eignasjóðs var jákvæð 2,3 milljarða króna en áætlun gerir ráð fyrir jákvæðri afkomu upp á 6,3 milljarða. Frávik frá áætlun 4 milljarðar. Rekstraniðurstaðar fyrir fjármagnskostnað voru 4,3 milljörðum lakari en áætlun ársins gerir ráð fyrir. Þar vegur þingsala bingaréttar að meðtalinni varúðarniðurfærslu var hann 3,8 milljörðum undir áætlun. Rekstrartekjur eignasjóðs námu 24,9 milljörðum sem var 3,6 milljörðum undir áætlun eða 12,5%. Leigutekjur voru 111 milljónum undir áætlun, aðrar tekjur voru 382 milljónum undir áætlun. Tekjur af sölu bingaréttar voru 2,3 milljarði undir áætlun en að auki nam hækkun varúðarniðurfærslu 1,5 milljarði vegna aukinnar óvissu þróun efnahagsmála. Launakostnaður eignasjóðs nam rúmum 1,9 milljarði og var 172 milljónum innan fjárheimilda. Annar rekstrakostnaður eignasjóðs var 9,6 milljarðar sem var 720 milljónum yfir áætlun. Netto fjármagnsgjöld voru tæpir 5,8 milljarðar eða 321 milljón lægri en áætlað var en lántökur ársins voru minni en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hef nú farið við meginstærðir A-hluta í aðalsjóði og eignasjóði. Rekstur fagsviða byggir að mest á skatttekjum borgarsjóðs. Rekstur þeirra eru afmarkaðar fjárheimildir við samþykkt fjárhagsáætlunar hverju sinni og ber sviðunum að halda útgjöldum sínum innan marka fjárheimilda. Stefni frávik í rekstri sviða mikilvægt að þau séu kynnt borgarráði og leita sér leiða til að mæta þeim. Ekki heimilt að stofna til viðbótarútgjalda án heimildar borgarráðs. Ég mun nú fara yfir rekstraniðurstöðu sviðanna í samanburði við samþykktar fjárheimildir eins og þær eru samkvæmt endurskoðaðri fjárhagsáætlun. Að sjálfsögðu getur verið erfitt að sjá fyrir alla þróun í rekstrinum en greining á frávikum upplýsir hvernig rekstrarsjóð sviðanna hefur gengið. Rekstraniðurstaða einstakra fagsviða var í aðalatriðum þessi í samanburði við fjárheimildir.
Nettó útgjöld íþrótta- og tómstundasviðs voru 8.300.000.000 eða 72 milljónir innan fjárheimilda. Þar af voru tekjur 275 milljónir yfir áætlun, launakostnaður 34 milljónum yfir fjárheimildum og annar ekstrakostnaður 163 milljónum yfir fjárheimildum. Hluti frávika eða 40 milljónir skýrast af verkefnum sem ekki fóru af stað á árinu. Þar af 25 milljónir vegna þjóðarleikvangs og 15 milljónir vegna knatthúss í Breiðholti. Umfangsmestu verkefni sviðsins taka til samskipti við IBR og íþróttafélögin í borginni, íþróttamannvirkja, sundlauga, skíðasvæði höfuðborgarsvæðisins, hins hússins og fjölskyldu- og húsdýragarðsins. Nettó útgjöld menningar- og ferðamálasviðs voru 5.000 milljónir eða 38 milljónum innan fjárheimilda sviðsins. Umfangsmestu verkefni sviðsins eru rekstur Borgarbókasafns, Borgarminjasafnsins, Listasafnsins, Höfuðborgarstofu og utanumhald styrkveitingar og samstarfssamninga, meðal annars við Leikfélag Reykjavíkur, Sinfóníuhljómsveit Íslands, Hörpu, tónlistar- og ráðstefnuhús og fleiri aðila. Nettó útgjöld skóla- og frístundasviðs voru 52.970.000.000 sem var 511 milljónum eða 1% yfir fjárheimildum ársins. Þar af voru nettó útgjöld grunnskóla 831 milljónir yfir fjárheimildum eða 2,8%. Þrátt fyrir að fjárheimildir til grunnskóla hefði verið auknar 606 milljónir í lok ársins. Nettó útgjöld leikskólahluta voru 191 milljón innan fjárheimilda eða 1,2%. Nettó útgjöld frístundahluta voru 125 milljónum innan fjárheimilda eða 3,2%. Umfangsmestu verkefni sviðsins eru rekstur grunnskóla, leikskóla, frístundaheimila, frístundamiðstöð og skólahljómsveita. Sviðið hefur eftirlit með þjónustusamningum við einkarekna grunnskóla, leikskóla og tónlistarskóla. Nettó útgjöld umhverfis- og skipulagssviðs voru 7.508.000.000 eða 236 milljónir króna innan fjárheimilda sviðsins. Þar af skilaði rekstur bílastæðasjóðs 391 milljón króna umfram áætlun. Önnur stór frávik sviðsins voru vegna vetrarþjónustu sem var 307 milljónum króna yfir fjárheimildum. Tekjur byggingarfulltrúa og skipulagsfulltrúa drógust mikið saman. Nettó útgjöld velferðarsviðs voru 27.310.000.000 sem var 10 milljónum króna eða 0,04% yfir fjárheimildum. Nettó útgjöld velferðarsviðs án bundinna liða voru 23.799.000.000 eða 179 milljónir innan fjárheimilda eða 0,7%. Stærstu frávikin eru vegna vistgreiðslna Barnaverndar Reykjavíkur sem voru 176 milljónir króna umfram fjárheimildir og vegna vistunarþjónustu vegna barna með þroska- og geðraskanir sem voru 115 milljónir króna umfram fjárheimildir, en framlag úr jöfnunarsjóði er ekki nægilegt til að sinna þessari þjónustu. Verkefni sem ekki fóru af stað á árinu námu 456 milljónum króna, þar af voru 341 milljónir króna vegna búsetuúrræða og 115 milljónir króna vegna skammtíma dvalar. Nettó útgjöld bundinna liða, þar sé fjárhagsaðstoðar og sérstaks húsnæðisstuðnings voru 3.511 milljónir sem var 189 milljónir króna yfir áætlun eða 5,7%. Fjárhagsaðstoð var 208 milljónir yfir áætlun og nettó útgjöld vegna sérstaks húsnæðisstuðnings voru 19 milljónir yfir áætlun, undir áætlun afsakið. Nettó útgjöld skrifstofu miðlægri stjórnsýslu voru 4.703.000.000 eða 227 milljónir innan fjárheimilda. Nettó útgjöld á sameiginlegum kostnaði voru 6.820.000.000 eða 2.731.000.000 innan fjárheimilda. Stærstu frávikin voru að laun og launatengd gjöld voru 1.899.000.000 undir áætlun sem kemur til að stórum hluta vegna þess hve seint náðist að ganga frá kjarasamningum. Ófyrirséður kostnaður var 186 milljónum króna innan fjárheimilda og gjaldfærsla áfallinna lífeyrisskuldbindinga vegna LSRB var 551 milljón krónur lægra en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir. Framlag til B-hlutafyrirtækja námu 3.277 milljónum og voru 12 milljónum undir áætlun. Ég vil þakka sviðsstjórum og starfsmönnum sviðanna metnaðarfullt og gott starf á árinu og góðan árangur í rekstri.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að örstutt að bregða upp mynd af fjárfestingaáætlun síðasta árs en borgarfulltrúar hafa fengið yfirlit yfir þær. Eins og það yfirlit ber með sér þá var þetta mikið framkvæmdaár en áætlunin var upp á tæpa 20 milljarða. Sem dæmi framkvæmdir á árinu að þá erum við með nýja göngu- og hjólastíga meðfram Kringlumýrarbraut og Miklubraut og Birkimel og Gulavitan fallega við Sæbrautina, Frakkastíg þar sem eru komin ný og öruggari gatnamót fyrir gangandi, Steinbryggjuna þar sem að borgarstjórn sameinaðist að lyfta þessari gömlu atvinnuframkvæmd og menningarminjum og gera að djásni í borgarlandinu, Vogabyggð sem komin á fullt, gatnamótin við Geirsgötu, hið nýja íþróttahús ÍR-inga í Breiðhyltinga í Mjódd, leiktækin á Hlíðaborg, Hagaskóla, viðbyggingu við Vesturbæjarskóla og loks skóla, menningarmiðstöð, sundlaug og íþróttasvæði Fram í Úlfarsárdal sem langstærsta einstaka fjárfestingarverkefni sem í gangi núna og uppsteypan að sundlauginni var að ljúka og vera að taka mótin af og alveg ótrúlega gaman að sjá sundlaugina þar taka á sig mynd. En þannig mætti áfram telja. Það var hugað að malbiki og viðhaldi og Hverfisgatan hélt áfram, svo nokkur dæmi séu nefnd. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, við ætlum ekki að skemmta okkur yfir myndum, heldur halda áfram því að fara yfir tölurnar úr ársreikningi. Og þá komið að B-hlutanum. Ég ætla næst að fjalla okkar ágætu B-hlutafyrirtæki sem svo nefnd. Það væri of langt mál að gera rekstri þeirra ídælisskil þó ég myndi ekki skorast undan ef að ég fæ eindregnar áskoranir í því efni undir þessari umræðu en bendi borgarfulltrúum sérstaklega á rafrænan hluta gagnanna með ársreikningi þar sem ársreikningar B-hlutafyrirtækjanna eru. Þá vísa einnig í umfjöllun fyrirtækin í skýrslu fjármála og áhættu stýringarsviðs þar sem meginatriðin og skýringar eru dregnar fram. Ég vil þó benda borgarfulltrúum sérstaklega á eftirfarandi. Varðandi Faxaflóahafnir, rekstrarhagnaður Faxaflóahafna nam 883 milljónum króna og var 22 milljónum króna umfram áætlun. Niðurstaða ársreiknings sýnir að tekjur voru 56 milljónum króna undir áætlun og rekstrarútgjöld einnig undir áætlun eða 66 milljónum króna. Fjárfestingar ársins voru 2.210 milljónir króna og kom ekki til lántöku vegna þeirra. Kennitölur félagsins lýsa miklum fjárhagslegum styrk en ljóst að COVID-19 mun að öllu líkindum hafa umtalsverð áhrif á tekjustreymi ársins í ár. Rekstrarniðurstaða félagsbústaða var 4,5 milljarðar á síðasta ári en var 2.384 milljónir árið 2018. Ársuppgjör félagsbústaða gert samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum IFRS í samræmi við 90. grein laga ársreikninga nr. 3/2006 og reglugerð framsetningu og innihald ársreikninga og samstæðureikninga. Samkvæmt lögum ársreikninga mega félög sem eru með starfsemi á sviði fjárfestinga í fjárfestingaeignum meta eignir og skuldbindingar sem þeim tengjast til gangverðis. Við fjárfestingaeignir átt við eign sem ætluð til öflunar tekna svo sem til útleigu en ekki til notkunar í rekstri félagsins. Endurmat eigna nam 4,8 milljörðum á árinu 2019. Rekstrarhagnaður eða EBIT félagsins nam 2,1 milljörðum og var 101 milljón krónum lakari niðurstaða en áætlun gerir ráð fyrir. Hins vegar 294 milljón króna tap á félaginu sem hort fram hjá matsbreytingum félagsins en tapið var 559 milljónir króna árið áður.
Mikilvægt að tryggja sterkt veltufjár úr rekstri til að standa undir afborgunum og stuðla að sjálfbærni í rekstri félagsins. Rekstrarniðurstaða íþrótta- og sýningarhallarinnar var viðunandi á árinu 2019 en félagið starfar á samkeppnismarkaði og reikningur þess ekki birtur. Sama er að segja rekstur malbikunarstöðvarinnar Höfða en félagið gegnir mikilvægu hlutverki á þeim fákeppnismarkaði sem það starfar á. Rekstrarniðurstaða Orkuveitu Reykjavíkur var jákvæð 6,9 milljarða og var 938 milljónum krónum betri en árið 2018. Rekstrarhagnaður EBIT Orkuveitunnar var 2,3 milljónum lægri en á síðasta ári og lækkaði 12,5% milli ára. Tekjur jukust 1,4% milli ára. Tekjuaukning skýrist einkum af auknum tekjum hjá gagnaveitunni vegna fjölgunar viðskiptavina, auknum tekjum af framkvæmdum í götulýsingu og auknum tekjum af stofngjöldum hjá veitum vegna uppbyggingar á veitusvæðinu. Heildartekjur Veitna hækka líka þrátt fyrir endurgreiðslu á vatnsgjöldum upp á 440 milljónir. Tekjur ON lækka vegna lægri álvers. Kostnaður við orkukaup lækkaði 447 milljónir. Laun og launatengd gjöld hækkuðu 694 milljónir króna sem skýrist af fjölgun starfsmanna og kjarasamningshækkunum. Annar rekstrarkostnaður hækkaði 852 milljónir króna. Það skýrist af auknum viðhaldskostnaði veitukerfa og auknum kostnaði í götulýsingu. Framlegð fyrirtækisins, það EBITDA á móti rekstrartekjum, var 60,5% en var 62,3% árið 2018. Og glímir enn við afborgunað þunga langtímalánum og áhættu vegna gengisvaxta og álverðs og því mikilvægt að tryggja ekki dragi ofur framlegð rekstrarins. Betri niðurstaða var í fjármagnsliðum á árinu 2019 en árið á undan sem rekja má til ekki eins neikvæðra gangvirðisbreytingar innbyggðra afleiða sem neikvæð 1.362 milljónir króna en var neikvæð 7.541 milljónir króna árið 2018. Miklar sveiflur í virði innbyggðra afleiða orsakast af mati og raforkusölu sem tengt álverði. Fram til ársins 2036 og hafa jafnvel litlar breytingar á álversferlum mikil áhrif á fjármagnsliði OR. Fjallar ítarlega rekstur efna og sjóðstreymi Orkuveitunnar í skýrslum fyrirtækisins og skýrslu fjármála og áhættu stýringarsviðs. Rekstrarniðurstaða slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins var jákvæð 129 milljónir en var jákvæð árið 2018 85 milljónir. Í áætlun ársins gert ráð fyrir hagnað upp á rúma 40 milljónir. Þessi góða rekstrarniðurstaða skýrist að stærstum hluta af lægri kostnaði. Þar vegur þyngst að launakostnaður og kostnaður við viðhald fasteigna lægri en áætlað var. Rekstrarniðurstaða Sorpu var jákvæð tæpar 96 milljónir króna en var jákvæð 542 milljónir árið áður. Magn úrgangs hefur dregið saman milli ára sem skýrir þetta mikla fall á tekjum Sorpu en þýðir leið lækkun á gjöldum. Notkun á endurvinnslu og móttökustöðvum hefur aukist á undanförnu og nokkra stöðvanna vart eftirspurn. Þess ber að geta rekstur Sorpu fylgir hagsveiflu í landinu og nú það samdráttur í efnahagslífinu snerti það strax afkomu félagsins. Einnig hefur verð á endurvinnsluefnum lækkað mikið á milli ára en það fylgir alla jafna heimsmarkaðsverði og samningum Sorpu við Byrgja. Á sama tíma tekjur fara minnkandi verð á afinu lækkar og rekstrarafkoma versnar félagið stærsta fjárfestingarverkefni þess frá stofnun sem bygging gas- og jarðgerðarstöðvarinnar Gaia ásamt stækkun á móttökustöðinni í Gufunesi og fjárfestingu í viðbótar tækjabúnaði til að mæta vinnslu þörfum lífræns úrgangs sem settur verður í Gaia. Auknar kröfur meira og betri flokkun og endurvinnslu krefst meira umfangs meðhöndlunar og umsýslu starfsfólks og tækja á félaginu. Framkvæmdirnar hafa reynt verulega á sjóðstreymi vegna viðbótarkostnaðar við fjárfestingar og lakari veltufjár frá rekstri. Gengið hefur hratt á sjóði og þurfti félagið að auka lántökur til að fjármagna framkvæmdirnar. Áframhaldandi vinna verður á fyrri hluta árs 2020 vegna endurskoðunar og rekstraráætlunum fjármögnun fjárfestinga og bættri endurfjármögnun á félaginu til framtíðar. Rekstrarniðurstaða Strætó var neikvæð 37 milljónir króna en á árinu 2018 var rekstrarniðurstaða neikvæð 123 milljónir króna. Rekstrartekjur voru þó meiri en áætlanir gerðu ráð fyrir sem nemur 96 milljónum króna
en að samanskapi fóru gjöldin líka fram á áætlun sem nemur 148 milljónum króna. Farþegafjöldi jókst lítillega milli áranna 2019 og 2018 og heildarfjöldi farþega 2019 var 12.181.000. Farþegafjöldi árið 2018 var 11.400.000. Farþegatekjur farþega stóðu undir 31% tekna strætó. Og raunar ljóst að samkomubann hafði umtalsverð áhrif á tekjur strætó þar sem af þessu ári. Á árinu tók til starfa nýtt dótturfélag, Þjóðarleikvangur ehf. Félagið í 50% eigu borgarinnar en einnig eiga íslenska ríki 42,5% hlut og Knattspyrnusamband Íslands 7,5% hlut. Tilgangur félagsins að starfa að undirbúningi að byggingu Þjóðarleikvangs í Laugardal í stað Laugardalsvallar. Félaginu ætlað að standa að útboði á þarfagreiningu vegna verkefnisins, leggja til verkefnaskipulag við undirbúning og framkvæmd verkefnisins, sjá gerð kostnaðaráætlana og útboðsgagna vegna verkefnisins ásamt annarri skyldri starfsemi. Félaginu var ekki ætlað að skila hluthöfum arði og hefur ekki verið rekstur í því annað en sá undirbúningur sem að framan greinir. En ég vil nota tækifærið og þakka framkvæmdastjórum og starfsmönnum B-hlutafyrirtækjanna fyrir gott starf í þágu borgarbúa og þann árangur sem starfið hefur skilað síðastliðið ár. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég legg hér með fram ársreikning Reykjavíkurborgar 2019 ásamt fylgigögnum, ábyrgð og skuldbindingayfirlit Reykjavíkurborgar 2019 og yfirlýsingu stjórnarhætti og ófjárhagslegar upplýsingar 2019. Ég vildi aðeins hér að endingu fara nokkrum orðum COVID-19 en ætla ekki að rekja þær fjárhagslegu og efnahagslegu sviðsmyndir sem við höfum verið að fjalla hér í sal borgarstjórnar en á síðustu borgarráðsfundum, en aðeins segja það að það hefur gríðarleg áhrif á fjármál borgarinnar og efnahag landsins. Þessi heimsfaraldur COVID sem er staðreynd og þær aðgerðir sem gripið hefur verið til þess að bregðast við. Stuttur í raun ferill, vafflaga kúrfa hefur veruleg áhrif en þau eru skammvinn. En margt bendir til þess að við séum á leiðinni í 9 til 12 mánaða niðursveiflu sem hefur gríðarleg áhrif og þess vegna kemur fram í athugasemdum með ársreikningi að þessi faraldur stendur yfir og hann geti og muni hafa veruleg áhrif á fjárhag borgarsjóðs og fyrirtækja borgarinnar í framhaldinu. Þau áhrif sem eru mest eru vegna atvinnuleysis og tekjufalls í samfélaginu, en ef að ástandið dregst þá getur það auðvitað líka haft áhrif á eignamarkaði, fasteignaverð og greiðslugetu fólks og fyrirtækja í samfélaginu almennt. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ársreikningur Reykjavíkurborgar ber vitni sterka fjármálastjórn og sterkan rekstur Reykjavíkurborgar. Rekstrarniðurstaða fyrir afskriftir er 9,2 milljarðar. Á sama tíma þá getum við nýtt þennan styrk á tímum eins og þessum til að halda upp í framkvæmdastigi. Það hefur verið mjög hátt og við höfum líka verið að bæta í varðandi þjónustuna. Við höfum verið að malbygga, leggja nýja hjólastíga, byggja nýja grunnskóla, íþróttamannvirki og mjög margt annað. Staðan er gott veganesti inn í tíma sem við vitum að verða erfiðir. Það eru efnahagsþrengingar framundan. Borgin mun geta tekið á sig umtalsverðan kostnað vegna koronaveiru faraldursins,
En það alveg ljóst að ef að lengist í þessu ástandi þá mun ekki bara borgin heldur líka önnur sveitarfélög á landinu þurfa á stuðningi og fyrirgreiðslu af hálfu ríkisins að halda. Bæði getur það verið lánafyrirgreiðsla í gegnum Seðlabankann eða með kaup á skuldabréfum en líka með beinum fjárstuðningi. Þetta eru sveitarfélögin hringinn í kringum landið að sammála eða verða sammála en það eru þessna blendnar tilfinningar sem að fylgja því að fylgja þessum sterka ársreikningi úr hlaði leið og ástandið að breytast í hverri viku og með hverju mánuði eins og það hefur verið að gera á þessu vori. Að því sögðu þá legg ég til að afgreiðslu ársreiknings Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 verði vísað til síðari umræðu. Borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum að ræða fyrir umræðu þennan ársreikning fyrir síðasta ár. Síðasta árið í mesta góðæri Íslandssögunnar. Síðasta árið með mesta tekjustreymi sem að borgin hefur nokkurn tímann fengið. Og fyrsta heila árið eftir að þessi meirihluti tók við. Kórónuvírusinn var ekki kominn á síðasta ári og þessi ársreikningur ekki sú fyllta hlaða sem við höfum kannski viljað sjá í upphafi kreppu. Þarna einmitt margar vísbendingar veikleika þrátt fyrir að margt sé sterkt, tekjustreymi mikið og annað, þá hefur ekki verið hagrætt. Og ef við bara spólum tilbaka 18 ár, þegar að borgarstjóri var að byrja hér í borgarstjórn, þá skrifaði hann grein 1. maí árið 2002, þar sem að hann bar saman fjárhagsstöðu Reykjavíkur við önnur sveitarfélög og sagði réttilega að fjárhagsstaða Reykjavíkur væri mun sterkari heldur en margra annar sveitarfélaga í kringum okkur. Það voru skuldir á íbúa 125.000 krónur en í Kópavogi 129.000 krónur. 229.000 krónur, næstu tvöfalt hærri. Og í ágætri og eftirminnilegri grein þennan 1. maí, þá skrifa hann í Morgunblaðið, ágæta blað, að allar skuldir borgarinnar gætu horfið á stuttum tíma. Og í því skyni nefndi hann 2 leiðir. Annars vegar að selja hlutin í Landsvirkjun sem myndi þurrka skuldir borgarinnar og hins vegar að Orkuveitan getur orðið skuldlaus á 5 árum líka. Nú, síðan þá hefur núverandi borgarstjóri verið meira og minna við völd. Myndi maður ætla að 18 ár myndi nú duga nokkuð vel til þess að efna þessa 5 ára sýn sem birtist í Morgunblaðsgreininni. En því hefur verið nær. Skuldir borgarinnar eru búin að vaxa á hverju ári og hverju mánuði síðustu ár. Og við skulum bara kíkja á nokkra tölur. Fyrst að sjá kannski gjöld og tekjur eins og þær voru 2002 þegar greinin birtist. Þá var núverandi borgarstjóri að segja að gjöldin væri bara 81% af tekjum, skatttekjum borgarinnar. En það hlutfall er nú orðið miklu verra árið 2020 eða 108% þó að við tökum jöfnunarsjóðinn inn. Þannig að útgjöld eru hærri en skatttekjur í dag. Öfugt við það þegar að núverandi borgarstjóri komin í borgarstjórn. Það hefur oft verið sagt alveg frá því að Biblían var skrifuð og Gamla testamentið nú mörgulítið það gamalt að menn vita nú ekki alveg hvenær það var skrifað fyrst. En þá var alltaf talað að safna forða í hlöður. Og þetta gera menn í góðæri ef þeir geta og ef þeir að gera það. Og dæmi það eru til dæmis ríkissjóður sem borgað niður skuldir
fyrir mörg hundruð milljarða á síðustu árum. Annað dæmi nærtækt okkur Seðlabankinn. Seðlabankinn með gjaldeyrisvaraforða sem nálgast 1000 milljarða. Hann hefur byggst upp á þessu góðæri þar sem Seðlabankinn sem gjaldeyrismiðlari landsins hefur náð að byggja upp hennar forða, byggðan á góðærinu, byggðan á ferðamönnunum sem að sumir var að amast við, og ríkissjóður hefur notið góðs af skatttekjum vegna þess að umsvifin í samfélaginu voru svo mikil. Sveitarfélögin voru líka að fá þessar meðtekjur en Reykjavíkurborg náði ekki að borga niður skuldir, þvert á móti þær hækkuðu. Segja má að í staðinn fyrir að safna forða hafi Reykjavíkurborg safnað froðu því að 57 milljarða matsbreytingar í félagsbústöðum skýra bæði stóran hluta af eiginfénu og mjög stóran hluta af hagnanum hjá samstæðunni. Þessi hagnaður verður ekki seldur eða innleystur með nokkrum hætti, en það stendur ekki til. Félagsbústaðir eru ekki reknir í hagnaðarskyni. Félagsbústaðir eru að inna hendi félagsleg úrræði Reykjavíkurborgar. Og að meta hagnaða félagslegu úrræði fyrir 57 milljarða lýsir hugmyndaauðgi en gefur ekki sem besta mynd af hinni raunverulegu stöðu. Við erum að tala 2019, síðasta góðæris árið og ekki í bili og ekki lækkuðu skuldinar, þær hækkuðu ekki milljarð á mánuði eins og við töluðum fyrir kosningar, þar sem við vöruðum við að skuldi væri að hækka, heldur hækkuðu þær 1700 milljónir, næstu í 2 milljarða á mánuði. 21 milljarð í samstæðinni, hækkuðu skuldir og skuldbindinga, en það ekki bara skuldinar sem hækkuðu, eins og stundum mætti ætla að það væri verið að fara í svo mikla fjárfestingar að það væri bara út af því að útgjöldin hækkuðu 7-8% alveg sama hvað við skoðum. Alveg sama hvort við skoðum útgjöld A-hluta eða samstæðu. Þá eru þetta tölurnar. Skuldahlutfallið, það hækkar árlega þrátt fyrir góðærið. Og það fjárfest umfram afkomu, það að segja að tekjurnar ná ekki að dekka útgjöldin, þar skakkar 11 milljörðum. Þá erum við ekki fann að telja vextina með. Þetta bara 11 milljarðar sem vantar bara til þess að geta staðið þessum fjárfestingum. En hvernig afkoman ef við ætlum bara að taka eina tölu? Rekstrar niðurstöðuna. Jú, þá rekstrar niðurstaða borgarinnar A-hlutans 71% verri milli ára. Hún í plús, en það greinilegt að góðærið komið að enda, 71% niður. A-B-hlutin, hann heldur sjó, en þegar við skoðum hluti eins og matsbreytingarnar og tökum þar frá, bara einn lið, matsbreytingar félagsbústaða, þá afkoman 50% lakari milli ára. Forseti, það ekki góður endir á góðæri. Þannig að allar þessar tölur eru til verri vegar og væru verri ef að launahækkanir kjarasamningana hefðu verið gjaldfærðar á síðasta ári, en við eigum eftir að fá þær á þessu ári. Og skuldirnar vaksa og það bæði í A og samstæðu og það dálítið fróðlegt að skoða til dæmis blaðsíðu 20 í endurskoðunarskýrslu Grant Thornton. Þar eru 2 fyrirtæki borin saman, en þau lenda alltaf sömu blaðsíðu. Það annars vegar Orkuveita Reykjavíkur og hins vegar félagsbústaðir. Og ef maður vissi ekki betur þá myndi maður halda að félagsbústaðir væri hraðvaxta fyrirtæki og mjög arðbært. Bara svona til glöggunar þá sjáum við það að félagsbústaðir skila 4,5 milljarði í hagnað af 4,5 milljarðs tekjum. Það jafn mikill hagnaður af félagsbústöðum eins og öll innkoman. En matsbreytingarnar eru hærri heldur en tekjurnar.
Matsbreytingarnar eru 4,8 milljarðar, þannig að ef þær væri ekki inni þá væri tap upp á 300 milljónir. Og Orkuveitan, hún með 6,9 milljarða hagnað af 47 milljarða veltu. Álíka mikinn hagnað og félagsbústaðir. Það er alveg á sömu stærðargráðunni, en með 10 sinnum meiri veltu. En arðsemi félagsbústaða er gríðarleg. Bæði hvað varðar bókfært virði félagsbústaða í bókum borgarinnar, þá er þetta náttúrulega ævintýraleg fjárfesting. En líka bara miðað við önnur félög eins og Orkuveituna, þau eiginlega blikna í samanburði við félagsbústaði. Og síðan er vöxturinn að við sjáum að tekjurnar eru að vaxa þetta kannski 1% hjá Orkuveitunni, en tekjurnar hjá félagsbústaðum vaxa 11%. Þannig að við getum sagt að hraðvaxtakóngurinn á síðasta ári var félagsbústaðir. Og það eru félagsbústaðir sem skila hagnanum í hlöðu, en það er ekki forði heldur fróða. En við ræðum það kannski frekar seinna á fundinum. Launakostnaðurinn hækkar, þó að það hafi ekki verið búið að klára þessar kjarasamningar sem að umdeildistir eru núna. Þeir kjarasamningar sem borgin kláraði hér á undan öðrum sveitarfélögum og taldi sig geta yfirborgað. Þeir eru ekki komnir inn í ársreikning. En launakostnaðurinn hækkar 8% á síðasta ári, hvort sem við horfum á A-hluta eða samstæðu. En á sama tíma sjáum við að þessar óreglulegu tekjur eru að draga saman. Þá er ég ekki að vísa í matsbreytingarnar, heldur byggingarréttargjöld og gatnagerðargjöld. Þau lækka 78% þó að það sé ekki komið COVID. 78% að hluta til vegna þess að það er að hægjast á því samfélaginu, en líka vegna þess að það var búið að bóka fyrirfram tekjur, að búið að bóka hagnað og tekjur sem ekki varð innleystur. Þetta var skilað. Og þess vegna lækka þessar tekjur 6 milljarða í þessum ársreikningi sem við erum að ræða hér. Munar minna. En síðan eru ábyrgðir aðalsjóðs, A-hluta, sem eru bara vegna B-hluta fyrirtækjanna 97 milljarðar og eru núna eftir áramót komin vel yfir 100 milljarða. En í ársreikningnum eru ábyrgðir borgarinnar komnar í 122 milljarða. Það er ábyrgðir líka á leigusamningum. Og svo ef við tökum þessi frægu skuldaviðmið sem að menn hafa nú verið svona aðeins að breyta leikreglunum í, menn hafa verið að taka Orkuveituna út úr og við skulum láta það líka milli hluta og líka verið að netta móti eignir á móti skuldum og tala hreina skuldir. En alveg sama hvað við gerum að það er alltaf best að miða við það sama ár frá ári. Þannig að við skulum bara taka skuldaviðmið eins og það birtist í ársreikningnum, annars vegar A-hluti og hins vegar samstæða. Og ef við lesum bara stöðutölunar, þá sjáum við það að á þessum 4 árum, alltaf gott að horfa á 4 ár, það er kjörtímabilið, að þá breytist skuldaviðmiðið þannig að 2016 var það 83%, 2017 er það komið í 85%, kosningaárið 2018 er það komið í 90% og núna á síðasta ári 91%. Það hækkar á hverju ári. Þrátt fyrir með hækkun tekna á öllum sviðum. Og samstæðan, þar var skuldahlutfallið 107% 2016, hækkar í 108%, poppar upp í 114% í lok kosningaársins og hækkar aftur í 119% á síðasta ári. Þetta er hressileg hækkun, 12%, 12% stig, þrátt fyrir að það sé búið að draga frá bæði Orkuveitu og inneignir. Þannig að þessi mælikvarði, hann segir okkur eitt, að skuldahlutfallið hefur versnað síðustu 4 ár, mestu tekju ár Íslands sögunar. Nú, það er ágætt að glöggva sig á þeim eignum sem ekki tilheyra kjarnastarfsemi og við höfum lagt áherslu á að Reykjavíkurborg eigi að reyna að losa eitthvað af þeim eignum. Við sjáum að í ársreikningnum er hlutur borgarinnar Landsneti metinn á 5 milljarða. Maður spyr sig af hverju er Reykjavíkurborg sem núna er að tala hér í þessum ræðustól og þessum fundi. Það er reyndar
Hún heyrir ekki svo. Vítangu takka. Já. Ok, hún er að byrja að segja að hluti. Ok. En ef við hérna veltum fyrir okkur í hvað stöðu við erum hérna, að borgarstjóri var að tala um það að það þyrfti að fá Seðlabankann til hjálpar eða ríkið til þess að styðja við baki á borginni, þá velti ég fyrir mér af hverju eigum við eignarhlut sem er metinn á 5 milljarða í Landsneti, sem hugsanlega er þetta að selja á mun meira verði, sem ætti kannski heima meira hjá ríkinu heldur en borginni. Af hverju erum við með yfir 20 milljarða í fjárfestingum í gagnaveitunni á meðan aðrir aðilar eru að sinna fjarskiptum hérna á landinu. Gagnaveitan sem hefur farið í Víking í önnur sveitafélög og hefur orðið til þess að skuldsetja samstæðuna ennþá frekar. Af hverju erum við með malbökunarstöð og af hverju ætlum við að flytja hana fyrir kannski 2 milljarða upp í þessu? Af hverju erum við að eiga þessar eignir? Af hverju erum við að fjárfesta meiri í þeim á sama tíma og við teljum að við þurfum ríkisaðstoð hér eins og kom fram í ræðu borgarstjóra? Ríkisaðstoð frá ríkissjóði eða Seðlabanka. Það voru þeir valkostir sem voru kynntir hérna áðan. Við getum farið yfir þessa mælikvarða alla, en ég held að þetta sé allt á sömu bókina lært. Það er engin mælikvarði sem bendir til þess að það hefur verið farið vel með peningana í góðærinu. Það er ekkert sem bendir til þess að þessi afgangur sem að hefur verið kynntur í fréttatilkynningum hafi skilað sér inn á bankabók. Það er ekkert sem bendir til þess að það hafi verið aðhald, þrátt fyrir að nútímavæðing hafi verið í orði kveðinu. Þvert á móti hefur allur kostnaður hækkað 7-8% á þessu síðast ári og launakostnaður ekki síst. Og maður finnur svona einhvers konar bjargarleysi líka þegar að ekki er talað fyrir hagræðingar möguleikum eða það að fara úr rekstri sem annarkvort er óarbær, dýr eða fjárfrekur, og það sé bara að kalla eftir ríkisaðstoð hér þegar þessi ársreikningur er kynntur. Það getur ekki verið hérna mikill styrkur. En þessi ársreikningur hann er áður en koronavírusin var greindur, eða árið, þó hann sé kenndur við árið 2019, þá var hann ekki orðin vandamál hér. Og það var ennþá bjartsýn í þjóðfélaginu. Og maður spyr sig hvernig eigum að spila úr þessum spilum sem okkur er gefin hérna á þessu ári. Við getum ekki kennt koronavírus þessa niðurstöðu. Ekki kennt koronavírus þessa skuldaaukningu eða annað. Nú hérna, dótturfyrirtækin, ég nú aðeins komið inn á það með félagsbústaði. Þar er ekki nóg með það að skuldir hafi vaxið mikið, heldur hafa ábyrgðir borgarinnar af ábyrgðum, af lánum félagsbústaða þrefaldast á 2 árum. Það er ansi hressilegt. Og komið yfir 16 milljarði í árslok, þar sem að aðhlutin er farin að ábyrgjast félagsbústaði. Sorpa var á dagskrá hér þegar að koronavírusin kom og við ákvaðum að fresta því að ræða málefni Sorpu hér þangað til að betra næði væri. En það mál er algjörlega óklárað og óuppgert. Það liggja ekki fyrir áætlanir, fyrir borgarstjórn eða borgarráði, og við erum ekki búin að sjá hvers konar björgunarpakka menn er að horfa á í því. En þar hefur verið bæði framúrkeyrsla og svo hitt að það var engin rekstraráætlun fyrir gas- og jarðgerastöðinni Gæja. Og síðan er að Höfði. Þar liggur fyrir að meirihlutin vill fara í fjárfestingar við að flytja malbikunarstöðina og það mun kosta 1-2 milljarða að mér skilst upp við þessu. Þráttur er að það sé ekki bara aðrir aðilar á markaðnum sem geta sinnt þessu, heldur eru nýir aðilar komin á markaðinn. Og maður spyr sig á sama tíma og borgarstjóri tala fyrir ríkisaðstoð og að Seðlabankinn hefur komið til bjargar, hvernig getum við rökstutt það hér í þessum sal að setja 2 milljarða í malbikunarstöð? Ég spyr.
og vonast til þess að fá einhver svör við þessu. Hvernig á að takast á við skuldirnar með öðrum hætti heldur en að biðja ríkissjóð, Seðlabankann og Guð að hjálpa sér? Það er spurningin. En það er að ræða þessi mál í langan tíma. Ég ætla ekki að tefja ræðutíman frá öðrum sem eru hérna og við höfum eftir að ræða fleiri áhugaverð mál eins og félagsbústaði og við höfum eftir að taka seinni umræðuna. En þetta mál er allavega þannig að það er alveg kýrskýrt að það var ekki safnað fé í hlöðu eða byggi eða hegi og núna erum við í miklu veikari stöðu heldur en við ættum að vera í upphafi þessa koronukrísu. Það er ekki góða fréttir en við skulum bara vera alveg raunsæ og viðurkenna bara það sem er og taka vonandi á málunum varðandi reksturinn og eignirnar í samræmi við það og ég vona að það verði samstaðan það kannski í borgarstjórn að horfast í augu við það að við þurfum að takast á þetta. Þetta er ekki rétti tíminn til að til dæmis vera hluthafi í Landsneti eða halda áfram að byggja upp í samkeppni við einkaaðila og fjarskiptamarkaði, byggja malbyggunarstöð og Höfða eða svo framvegis. Þetta er einmitt tíminn til að takast á við talsverðan vanda í rekstri borgarinnar. Það verðum við sjálf að gera. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Axtar Arnars hefur lokið máli sínu. Næstu er óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarfulltrúar sem eru heima eða í einhverjum fundarherbyggjum, allavega á fjarfundabúnaði. Við erum hér samankomin til að ræða ársreikning Reykjavíkurborgar 2019. Ársreikningar eru öðru fremur til að horfa tilbaka, sjá hvernig staðan var á síðasta ári. Og endurskoðendur, þeir grínast nú oft með það að þeir lifi bara nánast jafn mikið í fortíðinni eða á síðasta ári eins og í núverandi ári og þetta er kannski eitthvað djók þeirra á milli en það er náttúrulega svolítið þannig sem ársreikningar eru. Þeir eru baksýnisspegillinn. En það þarf líka að horfa til framtíðar, skoða hvaða áhætta er fyrir hendi og hvernig er hægt að bæta verklag og eftirlit. Endurskoðunarskýrsla ytri endurskoðenda borgarinnar fyrir árið 2019 er með nokkrar ábendingar hvernig við getum bætt og endurskoða reglur. Það eru mikilvægar ábendingar eins og fram kemur og það hefur verið brugðist við flestum og lögð hefur verið fram áætlun hvernig eigi að bregðast við ábendingum. En förum aðeins aftur 1 ár, förum aftur til ársins 2018. Í endurskoðunarskýrslu Grant Thorntons fyrir ársreikning 2018 fékk Reykjavíkurborg sérstaka ábendingum að bæta eftirfylgni með athugasemdum eftirlitsaðila, hvort sem þær kæmu frá ytri eða innri endurskoðun. Og mikilvægur liður í því er að fylgjast með að stjórnendur hafi brugðist við ábendingum og verklag hafi verið bætt. Og þá er einmitt mjög mikilvægt að við höfum yfir það heildstætt yfirlit yfir ábendingar á einum stað. Í þessari endurskoðunarskýrslu kemur fram að því efni að það hefur þegar verið brugðist við því. Endurskoðunarnefnd sem er fyrir hönd borgarráðs hefur eftirlit með viðbrögðum stjórnvalda á ábendingum innri og ytri endurskoðenda og var óskað eftir því við innri endurskoðenda að draga saman þessar upplýsingar fyrir A-hluta borgarinnar og fyrir B-hluta fyrirtækin. Það yrði gert reglulega og lagt fyrir endurskoðunarnefnd. Það er nú ekki aðeins búið að formfesta þessa eftirfylgni, heldur er innri endurskoðun komið með hugbúnað og umgjörð til að kanna fylgni með ábendingum sem og að gefa endurskoðunarnefnd kost á að sinna hlutverki, þar að segja eftirlitshlutverki, sínu betur. Þetta eru mikilvægir boltar sem þarf að halda á lofti. Þó svo að breytingar verði á skipulagi eða breytingar verði hjá einstaklingum í brúnni eða hver gerir hvað í skipulagi borgarinnar. Eins og fram kemur, eða einnig kemur fram að eftirlitsumhverfi borgarinnar hefur styrkst á liðnu ári. Og það hefur oft komið fram hér. Við höfum gert það með breyttu stjórnskipulagi sem við samþykktum fyrir tæpu ári síðan. Og markmið þeirra breytinga var að bæta þjónustu við borgarbúa og tryggja að vel sé farið með almannafé.
Við vildum skipulag sem tryggði ábyrga og góða stjórnarhætti með skýrara umboð og ábyrgð og einfaldari boðleiðir, skerpta hlutverki lykileininga í stjórnsýslunni. Þetta þekkjum við. Næsta skref í þeirri vegferð er að vinna eigandastefnu borgarinnar, ásamt því að líta til B-hluta fyrirtækjanna. Og það hefur mikil vinna verið lögð, svo sem dæmi, í eigandastefnu borgarinnar en líka í eigandastefnu til dæmis B-hluta fyrirtækisins Faxaflóahafnir. Einmitt það að skýra umboð og ábyrgð. Einnig er nú unnið að endurskoðun á fyrirkomulagi byggðasamlaga sveitarfélaga höfuðborgarsvæðisins og á næstu vikum og mánuðum munum við ræða betur þær tillögur og verður einmitt þess vegna fundur með bæjarfulltrúum og borgarfulltrúum núna á föstudaginn sem nýlega var boðaður í dag, nákvæmlega þetta efni. Það má segja að ársreikningur síðasta árs sé ákveðinn varnarsigur, sé litið til efnahagsástandsins í fyrra. Efnahagsástandið fyrir COVID. Við sjáum að niðurstaða samstæðunnar er jákvæð 11,2 milljarða og A-hluti 1,4 milljarða. Í ársreikningum sjáum við líka áherslur okkar í framkvæmdum á síðasta ári. Göturnar, hjólastígarnir sem voru lagðir, uppbygging á íþróttasvæði ÍR, framkvæmdir við skóla, leikskóla og leikskólalóðir, framkvæmdir í Úlfarsárdal til að byggja upp skóla, menningarstöð, íþróttahús og sundlaug. Afgangurinn er heldur minni en við höfðum vonast þegar fjárhagsáætlunin var gerð. En við vissum á síðasta ári og það strax í upphafi síðasta árs að við værum að horfa á samdrátt. Og samdrátturinn gerðist nákvæmlega það sem við sátum í borgarráði nokkur hér daginn sem Vá féll. Þó okkur hafi ekki grunað þá að það væri bara byrjunin, þá sáum við aldrei fyrir þessa handbrensu sem hefur stöðvað samfélagið eins og við þekkjum það í dag. Við sáum þá víða merki samdrátt og sá samdráttur birtist í ársreikningi 2019. Útsvarstekjur og greiðslur frá jöfnunarsjóði voru milljarð undir áætlun. Það sem atvinnuleysi var meira en gert hafði verið ráð fyrir og launahækkanir á almennum markaði voru minni. Og eins og fram hefur komið hér, frestuðust þær fram á árið 2020. Tekjur af sölu byggingaréttar voru tæpum 4 milljarði undir áætlun. Við sáum lækkun tekna Faxaflóahafna vegna samdráttar í vöruflutningum strax undir lok síðasta árs. Tekjur Sorpu drógust saman 0,5 milljarð og við sáum líka útgjöld vegna fjárhagsaðstoðar einstaklinga hækkuðu nokkuð frá árinu 2018 en notendum fjölgaði rúmlega 200. Þetta var árið 2019. Við sáum öll efnahagslegar þrengingar. Við sáum þessi merki, við héldum að við vissum inn í hvaða framtíð við værum að fara. En það vissum við sannarlega ekki þegar við vorum komin inn í mars og aprílmánuð á þessu ári. En við munum sjá alveg ótrúlega hluti gerast í fjármálum borgarinnar, ríkisins og annarra sveitarfélaga, svo ég tala nú ekki fyrirtækja á þessu ári. En nú er farið að opna samfélagið aftur og sem betur fer og við virðumst hafa náð ákveðnum tökum á veirunni, allavega að vona það. Skólar og leikskólar eru farnir að starfa með eðlilegum hætti og við fáum vonandi að skella okkur í sund áður en við komum hér saman til þess að ræða ársreikning í síðari umræðu. Velferðarsvið er einnig að bregðast við með breyttum aðstæðum, til dæmis með að opna félagsmiðstöðvar fyrir eldri borgara og auka þjónustu fyrir fatlað fólk. En áfallið er mikið og það mun taka efnahagslífið nokkur tíma að jafna sig. Atvinnuleysi hefur stóraukist og með minni sveiflum í efnahagskerfinu verður verulegur samdráttur í skatttekjum borgarinnar. Það er ekki útlit fyrir mikla tekjur af sölu byggingaréttar eða af gatnagerðargjöldum. Þetta þekkjum við. Á sama tíma munu koma miklar hækkanir til velferðarmála, sérstaklega vegna fjölgunar þeirra sem munu þurfa á fjárhagsaðstoð að halda. Ársreikningur 2019 sýnir okkur að fjárhagur Reykjavíkurborgar er sterkur og hefur þó nokkur rými til að takast á við komandi þrengingar. Rýmir birtist meðal annars í sjóðum og eignum sem að Reykjavíkurborg á. Borgin á líka langan veg frá því að vera í skuldsetningu upp að skuldaviðmiði sveitarfélaga. Þó það sé langt í frá eitthvað kefli að komast þangað, þá erum við vel undir þeim mörkum. Komandi þrengingar geta þó orðið verulegar ef greining og sviðsmyndir fyrir árið og sviðsmyndagreining fyrir árið 20 og 21 rætast. En þær birtast í umsögn borgarstjórnar við aðgerðapakka 2 frá ríkisstjórninni sem sent var inn í upplýsingagáttina í vikunni.
Þar gera ráð fyrir því að útsvarstekjur verði allt 17 milljörðum undir áætlun. Að tekjur af byggingarétti og gatnagerðargjöldum dragist saman 8 milljarða. Að útgjöld til fjárhagsaðstoðar aukist 5 milljarða. Og eins og við sáum í kynningu borgarstjóra getur frávik næstu 4 ára orðið allt að 60 milljörðum frá áætlun sem miðað við sviðsmynd U-kúrfunnar sem okkur orðið tamt að tala í dag. Það alveg ljóst að Reykjavíkurborg mun þurfa að ná ákveðnu jafnvægi á komandi misserum þar sem við tökum höndum saman að halda framkvæmdastigi uppi. Við styðjum við þá íbúa borgarins sem þurfa á einu félagslega neti að halda. Við hvetjum til gleði og lífs í borginni en gerum ekki borgina fjárhagslega ósjálfbara þegar við komum upp úr þessari kreppu sem spáð að verði jafnvel jafn djúp og kreppa mikla í upphafi 20. aldar. Sveitarfélögum mun þrengri kostur og stakkur skorinn en ríkinu þegar kemur á hugsanlegri tekjuöflun. Og hættan sú að sveitarfélögin verði lömuð til langs tíma eigi þau einungis að bregðast við með stóraukinni skuldsetningu. Það áfall sem öll sveitarfélög munu þurfa að takast á við og þau koma misöflug inn í þessar aðstæður. Ekki eru öll sveitarfélög í jafn sterkri stöðu og Reykjavíkurborg og það getur verið erfitt og það að segja mjög erfitt fyrir mörg þeirra að standa undir því áfalli sem við stöndum í hér. En við skulum ekki gleyma því að svigrúm borgarinnar, þó það sé meira en margra annara, þá það svigrúm fljótt að fara. Þar sem stærðargráðan hér í borginni af allt öðrum skala heldur en önnur sveitarfélög þekkja. Það útlit fyrir að útgjöld allra sveitarfélaga muni aukast verulega en tekjur muni dragast saman. Þetta jafna sem við þekkjum og við viljum síður vera í. Því hafa sveitarfélög kallað eftir samtali við ráðherra sveitarstjórnarmála til að ræða aðkomu ríkisins til að styðja við getu þeirra til að taka þátt í viðnámi, auka nauðsynlega velferðarþjónustu, efla vinnumarkaðsaðgerðir og auka framkvæmdir sínar. Undir það ákall tek ég og ekkert feimin við það. Við eigum að taka þetta saman, þetta stríð, og við eigum að tala saman það hvernig við gerum það. Við sjáum því að Reykjavíkurborg hefur verið á góðri leið. Við höfum eflt eftirlitsumhverfið, breytt skipulagi og svigrúm til að takast á við óvissuna í efnahagsmálunum tölverð. Það samdráttarskeið framundan sem kallar á sterk viðbrögð, aðgerðir til að standa með fólki og fyrirtækjum og halda áfram að byggja hér upp líflega borg þar sem gott að búa, þar sem gott að vinna og sem gott að heimsækja. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við máli sínu næst á mælendaskrá Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir tilheyrendur. Áður en lengra haldið vil ég aðeins vitna í ræðu sem við heyrðum hér áðan. Því að það áhugavert að Sjálfstæðisflokkurinn skuli aldrei hafa neitt nýtt til máluna að leggja. Það alltaf á sömu bókina lært hjá þeim. Þeir einu sem skapi verðmæti séu einkaaðilar, helst einkaaðilar sem fá óskertan aðgang á opinberu fé þegar í harðbakkann slær en hirða svo mismuninn þegar ástandið skánar. Ekkert sem meira óþolandi en rekstur á forsendum almannahags sem gengur vel og miðast við eitthvað annað en að skila arðgreiðslum í vasa einhvers samherja þeirra. Eins og að tryggja örugga innviði í netþjónustu til dæmis. En nei, svar Sjálfstæðisflokksins alltaf að taka þann rekstur sem gengur best og losa hið opinbera við hann, oft einmitt þegar íbúarnir þurfa helst á öruggri þjónustu og tryggum tekjustofnum að halda. Kannski þetta bara íhaldssemin, alltaf sama tuggan. En að öðru. Árið 2019 var fyrsta heila ár með nýrri borgarstjórn og nýjum meirihluta. Ég vil byrja á því að þakka öllu samstarfsfólki fyrir samstarfið, bæði því sem hér í salnum situr og öðru sem á hlýðir. Ég vil sérstaklega þakka fjármála- og áhættustýringarsviði og Halldóru Káradóttur sviðsstjóra fyrir góða vinnu við undirbúning ársreiknings og faglegu vinnubrögð í hvívetna.
Ársreikningur Reykjavíkurborgar sýnir að við stöndum ágætlega að vígi nú þegar hallar undan fæti í samfélaginu. Að við forgangsröðum í þágu velferðar og mannréttinda. Að við byggjum borg framtíðar og tækifæra og að umhverfismál eru okkur sérstaklega hugleikin. Að uppbygging, hvort sem það er fyrir stúdenta, eldri borgara, óhagnaðardrifin leigufélög eða félagsbústaði skiptir okkur máli. Svokölluð félagsleg skuldabréf voru gefin út í fyrsta sinn á Íslandi af félagsbústöðum og eru þau skuldabréf gefin út til að fjármagna sérstök verkefni sem hafa jákvæð samfélagsleg áhrif. Tilgangur útgáfunar er meðal annars að fjármagna frekari fjárfestingar í leiguhúsnæði á vegum félagsins. Við erum að fjölga félagslegu leiguhúsnæði og styðja við uppbyggingu óhagnaðardrifins leiguhúsnæðis því það skiptir máli fyrir fólk. Fólki sem ekki býr við húsnæðisöryggi viljum við veita húsnæðisöryggi. Það sem stendur upp úr á árinu 2019 eru stjórnkerfisbreytingarnar sem við gengum í gegnum til að meðal annars styrkja eftirlit og auka gagnsæi í kringum ábyrgðarkeðjur og stjórnarhætti. Þétta götin, skapa sterkari grunn, búa til kerfi sem þú þarft ekki að treysta í blindni, heldur sem þú getur skilið og fylgst með. Í þessum gögnum ber í síðasta sinn að líta miðlæga stjórnsýslu eins og hún var. Skrifstofa þjónustu og reksturs hefur verið lögð niður, sem á mannauðsdeildin og skrifstofa eigna og atvinnuþróunar sem er fjármálaskrifstofa. Við hafa tekið 3 ný kjarnasvið, fjármála- og áhættustýringarsvið, þjónustu- og nýsköpunarsvið og mannauðs- og starfsumhverfissvið. Með þessu erum við að auka umboð þeirra sem að þessum málaflokkum vinna og styrkja þar með verkefnin. Með því að gera verkefnum þjónustu- og nýsköpunarsviðs hærra undir höfði, sem jú eru mér sérstaklega hugleikin, erum við að styðja við aukið aðgengi, aukna skilvirkni, betri þjónustu og nýjar hugmyndir. Á árinu leiddi okkar stafræna umbreytingarvegferð til þess að umsóknarferill fjárhagsaðstoðar var færður á vefinn leið og öll þjónusta þar að baki var endurhugsuð. Breytingin er gríðarmikil þar sem farið var frá því að safna saman pappírsfargani frá mismunandi stofnunum og skila inn í ferli sem tók daga, jafnvel vikur, yfir í að geta sótt fjárhagsaðstoð í gegnum vefinn og fengið úrlausn þinna mála á 24 klukkustundum með tilheyrandi sparnaði fyrir einstaklingin, fyrir samfélagið og fyrir umhverfið. Kerfið að baki þessari nýjung var nýlega valið vefkerfi ársins 2019 af samtökum vefiðnaðarins eins og hér hefur verið nefnt áður. Lýðræðisverkefnin fluttu á nýju mannréttinda og lýðræðisskrifstofu og meðal þeirra íbúaráðin sem tóku til starfa á árinu 2019. Ný íbúaráð hafa sína fundi opna, eru skipuð fulltrúum beint úr hverfunum og þar á meðal er eitt fulltrúi hverju ráði slembivalinn sem er spennandi lýðræðis tilraun. Við erum að sjá að þessi aðferð skilar okkur meiri fjölbreytni í ráðunum sem var jú markmiðið. Kveðið er með skýrar hætti á verkefnin og hlutverk en áður var gert og allt er þetta til þess að valdefla íbúana í hverfunum. Ársreikningur Reykjavíkurborgar litast af alþjóðlegu samhengi loftslagsbreytinga. Allar fjárfestingar beinast í auknum mæli að grænni uppbyggingu og að endurspegla þær borg sem tekst að flétta saman umhverfislegar áherslur og öfluga fjárfestingu í innviðum í hag velferðar borgarbúa. Við þurfum að takmarka fótspor okkar í umhverfinu og það gerum við með því að þétta byggð og draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Þetta er stærsta áskorunarefni nútímans og það má ekki slá slöku við. Loftslagsmálin verða efst á baugi þetta árið og næsta ári og þar næsta ári og út kjörtímabilið og vonandi næsta kjörtímabili
vegna þess að loftslagsmálin eru svo mikilvæg að þau mega ekki falla í pólitískar gryfjur. Við verðum að ganga samhent í átt að sjálfbærari borg, grænni borg. Á árinu gaf Reykjavíkurborg út fyrst íslenskra fyrirtækja græn skuldabréf á íslenskum markaði. Byggði útgáfan á svokölluðum grænum ramma sem að mati Cicero fær hæstu einkunn, eða dökkgrænan. Meðal verkefna sem geta fallið undir græna ramman uppbygging eins og borgarlína, lagning hjólreiðastíga og göngustíga, leddvæðing götulýsingar, hleðslustöðvar fyrir rafbíla og fleira sem sparar orku og dregur úr losun gróðurhúsalofttegunda. Á árinu var líka gefin út grænn rammi fyrir Orkuveitu Reykjavíkur. Þessi ársreikningur endurspeglar borg og borgarstjórn sem metnaðarfull. Borgarstjórn sem vill skapa tækifæri og sem ætlar sér að búa í haginn fyrir íbúa, sem eflir þjónustu og eflir innviði fyrir borgarbúa, fyrir almenning, fyrir framtíðina og enga aðra. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Hér erum við að ræða ársreikning síðasta árs og gögn sem fylgja honum og ég ætla hér að ræða það helsta sem kom fram þegar ég lagði mat á hvað þessar tölur segja okkur. Niðurstöðurnar sýna fram á hvar áherslur hafa verið og á sama tíma hvar þær hafa ekki verið. Tekjur A-hluta borgarinnar koma helst frá skatttekjum og ef við lítum yfir síðasta árið þá teljum við sósíalistar auðvitað að fjármagnseigendur hefðu ekki átt að vera undanskildir greiðslu útsvars. Launafólk og lágtekjufólk eins og öryrkjar greiða skatt af tekjum sínum inn í borgarsjóð. Hið sama hefði að sjálfsögðu átt að gilda þá sem hefðu tekjur sínar af fjármagni en greiddu ekki útsvar af því til borgarinnar. Fjármagnseigendur líkt og launafólk nýtti aðstöðu og þjónustu borgarinnar og ætti alls ekki að hafa verið undanþegið því að greiða hér til samfélagsins. Og þá vil ég einnig nefna afstöðu okkar sósíalista varðandi aðstöðugjöld og að fyrirtæki sem hafa nýtt aðstöðu borgarinnar hefðu ekki átt að vera undanskilin því að greiða fyrir það að nota aðstöðu borgarinnar. En eins og þið viti að þá var aðstöðugjöld lagt af á sínum tíma en það var heimild til þess að innheimta 1,3% af veltu fyrirtækja. Síðustu ár hafa einkennst af þannig umhverfi í stjórnmálum að skattar af fjármagnseigendum hafa verið lækkaðir og byrðinni velt yfir á lágtekjufólk og afleiðingar þess birtast í skorti á tekjum til hins opinbera. Og í því samhengi velti ég fyrir mér hvort að sala á gæðum í borgarlandinu sé liður til að mæta þörf á tekjum. Tekjur sem við höfum geta fengið annar staðar en við erum með áherslur á röngum stað. Nú sala byggingaréttar hefur verið liður í tekjuöflunarkerfi borgarinnar og það liður sem ég vil ræða sérstaklega. Hér áður fyrr þá var byggingaréttargjaldið ekki innheimt og mig langar aðeins að ræða þennan lið nánar. Hér erum við að tala um borgarland sem við sósíalistar lítum á sem almenningsgæði og við sem búum hér eigum borgina saman. Í staðinn fyrir að deila gæðum hennar jafnt út til borgarbúa og tryggja hér ákveðið kerfi þar sem ekki er verið að selja almenningsgæði að þá sé ég þetta þannig að kerfið á bakvið úthlutun lóða til íbúðaruppbyggingar hafi að stórum hluta verið markaðsvætt. Þegar stuðst við kerfi útboðs þá getur sá sem býður hæst í lóðina fengið hana og þar erum við því komin með fjárhagslegt kerfi að baki húsnæðisuppbyggingar í stað þess að úthlutun lóða til þeirra sem hafa
áhuga á húsnæðisuppbyggingu fyrir sig fari fram. Og hér vil ég undirstrika mikilvægi þess að þeir sem hafa fjárhagsleg markmið að leiðarljósi við húsnæðisuppbyggingu komist alls ekki hér að með það markmið að græða, en að það kerfi sem við erum komin í, þar sem við erum farin að selja almenningsgæði til þeirra sem eru að byggja fyrir sig og hafa það ekki að markmið að græða heldur að búa þar, sé ekki rétta leiðin að mínu mati. Nú og hinn punkturinn í þessu er að þegar lóðir fara í útboð og þeir sem eru með mesta fjármagnið tryggja sér lóðirnar, að þá er aðgengi að almannagæðum orðið stéttskipt, þar sem að þeir sem hafa fjárhagslega burði til þess að geta keypt eftirsóknarverðar lóðir og þar með til dæmis aðgengi að útsýni. Og við viljum að allir hafi sama rétt hér í borginni en ekki að ríka fólkið geti keypt sér lóðir á eftirsóknarverðum stað, til dæmis keypt sér aðgengi að útsýni, en að fátæka fólki geti það ekki. Þannig að ég vildi ræða þetta með tekjuöflunarkerfi borgarinnar út frá þessum þáttum því við erum hér að meta síðasta árið. Og eins og ég sé þetta, þegar við erum farin að selja gæði í borgarlandinu, sem við gerðum ekki áður fyrr, að þarna sé ákveðin markaðsvæðing að baki húsnæðiskerfisins að eiga sér stað. Þegar þeir sem að hafa meira fjármagn geta tryggt sér ákveðin almenningsgæði í borgarlandinu en aðrir ekki. Og ég vil undirstrika mikilvægi þess að við þurfum að tryggja að þeir aðilar sem að leitast við að græða á húsnæðisuppbyggingu geti það ekki, en á sama tíma þurfum við að tryggja að fjárhagur ráði ekki aðgengi að almannagæðum í borgarlandinu og að það sé ekki við sem erum að stuðla að þessari markaðsvæðingu. Við verðum að tryggja að kerfin sem við hönnum sé þannig að það sé ekki hægt að græða uppbyggingu húsnæðis og við séum ekki að selja hluta af borgarlandinu sem að borgarbúar muni búa á. Að það sé ekki orðið að markaðsveru. Núna erum við komin inn í kerfið þar sem við erum farin að hagnast á uppbyggingu húsnæðis og farin að treysta það sem tekjulið hjá okkur. En þetta er vissulega kveikur tekjustofn eins og hefur komið fram hér. Við hljótum að geta hannað þannig kerfi að einstaklingar og fjölskyldur sem byggja fyrir sig og óhagnaðardrifin félög sé ekki að greiða aukalega fyrir uppbyggingu íbúðarhúsnæðis, en eins og við vitum að þá greiða óhagnaðardrifin félög ákveðið fast byggingarréttargjald. En mér finnst þetta eitthvað sem við þurfum hér að ræða varðandi tekjustofna sem ég vildi koma inn á þegar við lítum yfir árið. Húsnæði er ein grunnforsenda velferðar og ég tel að við þurfum eitthvað að endurskoða þetta kerfi og fjarlæga þá úr jöfninni sem leitast við að græða á uppbyggingu heimila fyrir þá sem eru í þörf fyrir slíkt. Og þá tel ég ekki síður mikilvægt að við setjum áherslu á að félagsvæða húsnæðiskerfi þannig að fjárhagur ráði ekki aðgengi að húsnæði. Nú varðandi það hvernig forgangsröðun endurspeglast hjá okkur, þá var hér samið við láglaunafólk á þessu ári sem er fagnaðarefni, en það er ekki ánægjulegt að vita til þess hvað það tók langan tíma hjá borginni. En ég vildi sérstaklega nefna það sem framkemur í tölum þessa ársreiknings og það er liður sem er hér og nefnist langtíma forföll. Og hér erum við að rýna í það hvað tölurnar segja okkur og margar ástæður geta vissulega verið að baki langtíma veikinda. En í greinagerð fagsviða og sjóða A-hluta undir kafla skóla- og frístundasviðs á blaðsíðu 18 stendur með leyfi forseta: útgjöld vegna langtíma veikinda námu alls 845 milljónum króna eða 12 milljónum króna umfram fjárheimildir á tímabilinu í grunnskólum, leikskólum og frístund. Fjárheimildir vegna langtíma veikinda eru vistaðar í miðlægum potti í upphafi árs og fá starfsstöðvar úthlutað úr honum til að mæta kostnaði við veikinda starfsmanna sem var lengur en í 1 mánuð.
Við vitum að ýmsar ástæður geta legið að baki langtíma veikinda, en við vitum líka að á skóla- og frístundastarfi störfuðu margir árið 2019 á lágum launum og að því fylgir mikið álag. Slíkt álag getur leitt til veikinda og þegar ég lít tilbaka finnst mér að þarna hljóta að vera samspil orsaka og afleiðinga. Fjárhagslegar áhyggjur vegna lágra launa geta auðveldlega ýtt undir vanlíðan og veikindi og það er nauðsynlegt að við greiðum aldrei fólki lægri laun en duga til að lifa mannsæmandi lífi. Ég vil líka í þessu samhengi sérstaklega þakka fyrir þær greinargerðir sem að fylgja með til útskýringar og þá vík ég að næsta þætti en hann snýr að fjárhagsaðstoð til framfærslu. En þegar við sósíalistar höfum fjallað nauðsyn þess að hækka þá upphæð þar sem hún sé lág, þá hef ég skynjað þau skilaboð að hér séum að ræða neyðaraðstoð sem sé hugsuð til skemmri tíma og það er sennilega mjög erfitt að vera í viðkvæmri stöðu og að komast af á þeim upphæðum fjárhagsaðstoðar sem að ræða en hvað þá þegar lengri tíma er að ræða. 729 einstaklingar voru á fjárhagsaðstoð í 6 mánuði eða lengur árið 2019 og það er langur tími til þess að framfleyta sér á svo lágri upphæð og þetta er eitthvað sem að ég tel að við þurfum líka að ræða hvort að þetta sé einhver framtíð sem að við viljum vera hér að bjóða fólki upp að þetta er örugglega mjög erfið staða. Við vitum öll hverjar upphæðirnar eru sem við erum hér að tala um. Í öllu þessu stóru samhengi þá vildi ég líka víkja því að hér er náttúrulega mikið af gögnum og mikið af upplýsingum og hvort það sé ekki mikilvægt að við komum þeim frá okkur á skýru og aðgengilegu máli fyrir þá sem að kannski vilja kynna sér upplýsingarnar en átta sig kannski ekki á því öllu og að þetta sé bara á mannamáli og þannig að allir átti sig á rekstri borgarinnar hvað felist í honum nákvæmlega og ég held að það geti verið verkefni sem að við ættum að leiða hugan að. Sérstaklega það hefur mikið verið talað félagsbústaði og einn þáttur sem að tengist því að einhverju leyti en þó ekki nákvæmlega þeim umræðu þáttum sem að hefur verið kannski mest fjallað er hagnaður félagsbústaða og ég fengið alls konar svona skilaboð og ábendingar það að þegar það kannski kemur út í fjölmiðla umræðu að hagnaður félagsbústaða sé mikill að þá eru borgarbúar kannski hissa á því af hverju það sé ekki verið að fjárfesta í fleiri eignum en þarna er mikilvægt að við einmitt komum upplýsingum frá okkur á mjög skýru og skiljanlegu máli og ég get skilið það að þetta er alveg kannski mjög flókið fyrir það einstaklingar sem ekkert dagsdaglega að kynna sér bókhald og ársreikninga að stundum er að ræða hvernig eignir eru metnar og virði þeirra en ekki endilega sá fjárhagur sem er til staðar hjá félagsbústöðum til þess að ráðast í íbúðakaup. Þannig mér finnst bara mjög mikilvægt að við komum upplýsingum frá okkur á mannamáli líka. Ég vildi spyrja að einu og ef ég man rétt þá var hér fjallað á skóla- og frístundasviði að máltíðir þar voru keyptar grunnskólamáltíðir, ef ég man rétt, voru færri en hefur verið áætlað og ég vildi bara spyrja hvort að það hafi eitthvað verið skoðað af hverju eða hvort það sé bara svona mjög breytilegt á milli ára en þetta er svona það helsta sem ég vildi koma inn á að sinni.
Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Hér ræðum við ársreikning fyrir árið 2019, ársreikning Reykjavíkurborgar, samstæðuna og A-hlutann eftir því hvernig við tökum þetta. Það sem þarf að spyrja í upphafi í þessari umræðu, það er það, virðulegi forseti, hver hefur eftirlit með eftirlitinu? Jú, það eru við. Það eru við sem sitjum hér í þessari borgarstjórn, í borgarstjórn Reykjavíkur. Það hefur ekki verið mjög vinsælt hjá aðilum sem eru að yfirfara hér reikninga Reykjavíkurborgar að við kjörnir fulltrúar séum að sinna eftirlitsskyldu okkar, eins og dæmin sanna. Það er mjög athyglisvert hvernig málin eru komin og við erum komin hér inn í fyrri umræðu ársreikning 2019 og það er hreint uppnám í Ráðhúsinu, uppnám í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar. Það sem að einn aðili hefur sagt sig úr nefndinni vegna ágreinings reikningsskila aðferðir, hvað varðar félagsbústaði. En forseti, málið er bara keyrt áfram. Málið er bara keyrt áfram og það er komið hér inn í fyrri umræðu og svo þurfa við borgarfulltrúar eftir hálfa mánuð að taka hér aðra umræðu og skrifa undir ársreikninga 2019. Þrátt fyrir það að það er okkur þvert geð, allavega mér, svo sem hér stendur og talar nú. Mér er það skylt samkvæmt lögum, þó að ég færi hér fram mjög mikla gagnrýni á uppgjörsreglur borgarinnar, á samstöðuna og hvernig félagsbústaðir eru teknir þar inn. Það hefur komið hér fram í ræðu að frá 2012 þá er mismunurinn á þessum uppgjörsreglum félagsbústaða 57 milljarðar. 57 milljarðar af froðu sem hefur verið tekjufært hjá Reykjavíkurborg, hjá samstæðunni til þess að þessi hægt að auka enn frekar í skuldum borgarinnar. Enn frekar. Það er verið að auka skuldasvigrúmið með þessari uppgjörsaðferð. Þessari deilu hef ég nú vísað til út úr Ráðhúsinu því það hefur verið kallað mjög eftir minnisblöðum og það er alltaf einhvern veginn verið að róta því upp hér á sama stað að það er verið að kalla eftir minnisblöðum inn í Ráðhúsi, það er verið að ræða þetta á fundum og það eru hér endurskoðendur að spjalla saman og þeir komast allir að sömu niðurstöðuna að þessar uppgjörsreglur séu í lagi. En þær eru því miður ekki og það hefur verið sýnt fram á það með rökum. Á þeim grunni hef ég vísað erindi til reikningsskila og upplýsingarnefndar sveitarstjórnarráðuneytisins til úrskurðar þessi mál því að ekki einasta það að Reykjavíkurborg er eina sveitarfélagið á Íslandi sem er að gera félagslegt húsnæði upp með þeim hætti að að líkja því við fjárfestingafélag, þekkist þetta ekki heldur á Norðurlöndunum. Brynja hússjóður er rekin eins og félagsbústaðir, húsnæði á félagslegum grunni, ekki reknir í hagnaðarskyni og þeim dettur ekki í hug að gera þetta upp með þessum hætti eins og félagsbústaðir gera upp og eins og þeir eru settir inn í samstæðu Reykjavíkurborgar. Forseti, það er óhjákvæmilegt annað en að lesa hér aðeins upp úr fundargerð frá því í gær, því að þá var haldinn fundur hjá endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar og var það fjarfundur og það sem að gerðist á þeim fundi það er það að þá fyrst var lagt fram úrsagnarbréf Einars S. Hálfdanarsonar til borgarstjórnar Reykjavíkur dags 13. apríl 2020 og endurskoðunarnefndin bókaði með eftirfarandi hætti með leyfi forseta. Endurskoðunarnefnd harmar að til þess að við þurft að koma að Einars Hálfdanarson endurskoðunarnefndarmaður hafi talið nauðsynlegt að segja svo nefndinni einhver vegna ársreiknings reikningsskil félagsbústaða HF. Nefndin þakkar honum fyrir samstarfið og óskar honum allsins besta. Tilvitnun lýkur. Þá ber svo við að það þriðji liður á dagskrá
gengur út á það að það er lagt fram að nýju minnisblað endurskoðunarnefndar til borgarráðs sem að við fengum kynningu á við kjörni fulltrúa sem situm í borgarráði þann 28. apríl. Þá kemur varamaður þess aðila sem að sagði sig úr nefndinni. Hún kemur fram með tillögu að endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar samþykkja fela ytri endurskoðendum félagsbústaða að gera útreikning á virði fasteignafélagsins til að staðreyna virði þeirra og virðingi fari fram við ákvæði EAS 4045 staðlana og taki mið af gildandi leigusamningum eigninar eins og áskilið í staðlunum. Og það fylgdi greinargerð hér með þessari tillögu. En þessi tillaga var felld á þeim grunni að endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar telur að það sé verið að færa félagsbústaði með réttum hætti. Við stöndum frammi fyrir gríðarlega fordæmisgefandi máli að hverju nefndin kemst sem starfar á vegum sveitarstjórnarráðuneytisins. Sko það raunverulega þarf að fara fram með það forseti núna að þessi nefnd hjá ríkinu úrskurði innan 2 vikna til þess að þessi komi úrskurður í þessi mál áður en við tökum ársring 2019 hér til afgreiðslu í 2. umræðu. Það verður eiginlega að fara fram á það við sveitarstjórnarráðuneytisins að þessu verður flýtt þannig við höfum fast land undir fótum hvað erum að gera. Það var líka vandamál með að undirrita ársring 2018 í fyrra. Þá snerist eiginlega það að það var búið að borga út peninga á braggan án fjárheimilda frá borgarráði eða í borgarstjórn í gegnum fjárhagsáætlun 2019 og þá var minnisblað eftir minnisblað sem kom meðal annars frá fjármálaskrifstofu borgarinnar að það myndi jafngilda því að veita fjárheimild við undirskrift borgarfulltrúa við ársreikning. Þessu mótmælti ég allan tíman. Miklar þrætur þetta mál og svo náttúrulega kom það í ljós að það náttúrulega var þvílíkur misskilningur og náttúrulega ekki heimil samkvæmt lögum. Þannig það er alltaf verið að búa til nýjar lagaútskýringar hjá borginni ef að eitthvað ekki eins og það á að vera því miður. Og það var hangið í þessu minnisblaði og þá eins og nú þá get ég ekki skrifað undir ársreikninginn nema með fyrirvara og það miklum fyrirvara. Því að þetta eru orðnar svo háar fjárhæðir hér sem umskiptir sem verið að færa inn sem froðu í reikningsskilu borgarinnar að það ekki hægt að una við slíkt lengur. Eins og ég sagði, tæpir 60 milljarðar frá árinu 2012. 60 milljarðar. Þetta er meira en hálfs árs tekjur borgarinnar. Þetta eru 60 milljarðar. Þetta er bókhaldsblöff. Þetta er bókhaldsblöff. Þess vegna er ég svo undrandi að sjá hvað málið er komið langt. Því að það er alveg skýr lög hvað hlutverk endurskoðenda tölum ekki ytri endurskoðenda borgarinnar í þessu tilfelli. Ég hef sagt að lærðu endurskoðendur ekkert í bankahruninu. Við vitum það alveg að það voru endurskoðendur sem brugðust meðal annars þar og þá og fleyttu í gegn ársreikningum bankana á meðan allt var að stefna hér lóðbeint á hausinn. Lóðbeint. Allir í góðri trú. En það er nefnilega endurskoðendurnir eru þeir sem að segja fyrir rest að lokum að ársreikningar séu í lagi. Borgarstjórn er nokkurs konar stjórn Reykjavíkurborgar, alveg svo stjórn í fyrirtæki. Stjórn í fyrirtæki verður að treysta því að ársreikningar fyrirtækisins séu undirritaðir af endurskoðendum sem gera það samkvæmt lögum. Það er verið að undirrita ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 gegn lögum varðandi uppgjör. Gegn lögum. Og deilan er svo stór og deilan hefur svo mikla hagsmuni í för með sér að ég ætla að vona að réttlætið sigri þessu máli
að þetta verði gert samkvæmt lögum og eins og að gera hlutina. Það er nefnilega þannig að ef að kerfið ætlar allt að standa saman, Reykjavíkurborg, ríkið, ytri endurskoðendur, þá er ein leið eftir. Það er ein leið fær til að skera úr þessu. Þá er bara ein leið fær og það er að vísa þessu til ESA, til úrskurðar. Því að íslensku ársreikningalögin byggja nefnilega á lögum, evrópskum lögum. Gleymum því ekki. Nú, hér í endurskoðunarskýrslunni sem er að mörgu leyti góð og hún er mjög lýsandi fyrir rekstur borgarinnar, þá er til dæmis verið að ræða hér helstu áhersluatriði og áhættu þætti sem finna má í ársreikningnum. Er ég mjög ánægð með það lista sem birtist þar á blaðsíðu 5. Þar er verið að ræða helstu áhættu þættina og þeir eru meðal annars þessir, með leyfi forseta, mat á gangvirði framleiðslukerfa rafmagns hjá Orkuveitu Reykjavíkur, mat innbyggðra afleiða í raforkusamningum hjá Orkuveitu Reykjavíkur, innlausn tekna allar einingar, nákvæmni og tilvist varanlegra rekstrarfjármuna, mat langtímakrafna vegna úthlutaðra lóða og seldra byggingarrétta í A-hluta, veiting stofnframlaga í A-hluta í félagsbústöðum, mat lífeyrisskuldbindinga, mat fjárfestingaeigna í félagsbústöðum, viðskipti við tengda aðila og innan samstæðu við öll félögin og áhættan á sniðgöngu stjórnenda á innra eftirliti. Þetta er raunverulega efnisyfirlit þessa endurskoðaða reiknings, en það sem að mér finnst athyglisvert í þessu nákvæmlega, það er það að það er búið að breyta því núna eins og ég fór yfir áðan að félagsbústaður eru ekki lengur í ársreikningum borgarinnar sem félagslegt úrræði, heldur alltaf talað félagsbústaði eins og fjárfestingafélag. Það er villan í þessu máli og það er verið að villa fyrir. Félagsbústaðir eru ekki fjárfestingafélag. Alveg sama hvað hver segir, félagsbústaðir eru ekki fjárfestingafélag. Það er alveg hreina línur, en til þess að villa enn frekar fyrir fólki, þá er heimasíðunni breytt. Þá var heimasíðunni breytt þegar þessi deila komst í hámæli. Og það er nú algjört met að opinbert félag skuli dirfa sér að gera það, talandi að vera búin að eyða tölvupóstum í braggamálinu og svo framvegis. Hvað segir borgarskjalavörður við þessu? Ég er mjög ánægð með það að það skuli vera komið mat á lífeyrisskuldbindingar borgarinnar. Þetta er nýlega farið að gera hjá ríkinu og var bara alltaf tómur tékki og bara útskrifaður tékki þangað til fyrir nokkrum árum og það var kallað mjög eftir því og meðal annars ég þegar ég var á þingi, því að lífeyrisskuldbindingarnar eru svo íþyngjandi að ef að þær eru ekki inni þá er reksturinn í þó nokkurri þoku, enda náttúrulega kemur það þá í ljós þegar reikningur skoðaðir að þetta eru mjög háar upphæðir. Nú varðandi þessa umfjöllun hér með afleiðusamningu Orkuveitunar, ég hef gagnrýnt það mjög að afkoma Orkuveitu Reykjavíkur skuli raunverulega vera byggð á mjög flóknum afleiðusamningum og ég skil raunverulega ekki í því út af hverju það verið að semja við orkufyrirtækin binda kaup raforku við álverð sem er mjög sveiflukennt. Þetta er líka svona hjá Landsvirkjun og ríkinu, þannig að þegar Arnór og Dalnum áli hættar að seljast, það náttúrulega bara fer allt hér í tjón og það er náttúrulega núna er COVID og það náttúrulega veitum hvernig það verður, þannig að stað Orkuveitu Reykjavíkur á eftir að versna mjög mikið á þessu ári sem nú er að líða, ef að ég les rétt í hlutina. Þannig að þetta er eitt af því sem þarf að skoða og það hefur komið í ljós að kannski fjármálastjórnendur Orkuveitu Reykjavíkur vilja ekkert endilega hafa þetta svona, en þetta er nú svona samt og þetta er nefnilega svo stórar upphæðir, þetta sveiflast marga milljarða stundum. Þannig að það er mjög athugunarvert og raunverulega það er gert grein fyrir þessi ársreikningnum, þannig að ég er ekki að segja að þetta sé eitthvað óeðlilegt, þetta er kerfið sem var tekið upp þar en þetta er ekki neitt í líkingu við náttúrulega fróðuna hjá félagsbústöðum sem raunverulega búið að búa til. Nú þetta er hérna ágætis yfirlit yfir tekjurnar að þær
skiptast í þrennt. Það skiptast í skatttekjur og framlag frá jöfnunarsjóði sveitarfélagana og aðrar sértekjur B-hlutafélaga. Þannig að það alveg ágætis yfirlit yfir það. Nú það sem að ég ætla hérna aðeins að tala það sem sagt skuldbindingar utan efnahags og ábyrgðir. Það hér sérstakur punktur fyrir okkur kjörna fulltrúa sem að við þurfum að skoða og náttúrulega endurskoðendurnir að vekja athygli okkar á að það eru skuldbindingar utan efnahags vegna félagsbústaða og þær skuldbindingar hafa aukist 7,1 milljarð vegna ábyrgða sem aðalsjóður gekkst í vegna útgáfu félagslegra skuldabréfa. Það var nefnilega ekki öll sagan sögð og ég að sjá þetta hér í fyrsta sinn hvaða áhrif þetta hefur vegna útgáfu skuldabréfana og svo búið að fara hér lítilega yfir grænu skuldabréfin. Þetta náttúrulega bara verið að finna hér upp nýja skuldabréfaflokka til að skuldsetja borgina meira. Það nú bara svo. Svo talað að græn skuldabréf séu af hinu góða, en þetta bara ný leið til að skuldsetja borgina þegar annar var komið í þrot. Því að náttúrulega við skoðum svo samstöðun í heild sinni, þá eru langtímaskuldir og skuldbindingar 296 milljarðar, skammtímaskuldir og næsta árs afborganir 49 milljarðar og þá erum við að tala að samstæðan skuldar 345 milljarðar. 345 milljarðar. Við erum rúmlega 130.000 í Reykjavík. Hvernig á í veröldinni að vera hægt að segja það að þessi borg sé vel rekin og hún hafi þetta svigrúm til að takast á við þetta högg sem nú yfirvofandi? Hvernig ósköpun hægt að halda þeir fram? Og skuldirnar aukast og eins og hefur komið fram í máli oddvita Sjálfstæðisflokksins, Eyþórs Arnalds, þá skuldaaukningin á síðasta ári 2 milljarðar á mánuði. 2 milljarðar á mánuði. Og það ekki verið að spara eða draga saman eins og kemur fram hér þegar skoðað eru helstu niðurstöður rekstrarreiknings A-hluta, þá nam rekstrarafgangur A-hluta 1,4 milljarði á árinu samanborið við 4,7 árun áður. Skatttekjur og framlög jöfnunarsjóðs nemur 106 milljörðum og þær hækka 7% á meðan og útsvarstekjur borgarinnar jukust 5% milli ára og fasteignaskattar jukust 15% milli ára en samt skuldasöfnunin gríðarleg. Og það rekið til þess meðal annars að laun og launatengd gjöld jukust 8% milli ára, ekki vegna kjarasamninga, nei, launahækkunin skýrðist meðal annars af aukningu stöðugilda hjá borginni. Aukningu stöðugilda hjá borginni. Ætlar einhver að segja mér það að sé verið að spara hjá borginni? Eða huga ráðningarstoppi? Eða hagræðingu? Nei. En þetta náttúrulega leið Samfylkingarinnar eins og kom fram á þingi, hér viðbrögð þingmanns Samfylkingarinnar að til þess að leysa eitthvað vanda hér í COVID-málunum þá ætti bara að fjölga opinberum starfsmönnum. Þetta leið Samfylkingarinnar. Svona vinna vinstrimenn. Koma sínu fólki við skrifborðin og alveg sama afkomu borgarinnar eða ríkisins. Þetta Samfylkingarleiðin. Hún birtist hér. Og svo kemur hér fram að annar rekstrarkostnaður jókst 9% á milli ára. Jókst 9% á milli ára. Þannig að það allt í botni. Það eru allar vélar keyrðar. Allar. Og það hvergi verið að huga að einu eða neinu. Að lokum þetta, virðulegi forseti, það náttúrulega þetta samandregið, þetta náttúrulega þessi alvarlegu hlutir sem eru hér að gerast í endurskoðunarnefndinni og svo náttúrulega þessi bið eftir úrskurði nefndarinnar hjá sveitarstjórnarráðuneytinu. Að það náttúrulega þetta sem að ég var líka að tala að sem óþægilegt að við þurfum að skrifa hér undir gegn eiginlega betri vitund, en það lögbundið í sveitarstjórnarlögum. Meirihlutinn fer aðeins áfram á því að sjálfsögðu. Þetta keyrt áfram með þessu óforsi að þetta sé í lagi.
Ég tel að þetta sé ekki í lagi. Það hafa verið hér afdrifaríkar ákvarðanir teknar í endurskoðunarnefndinni. Það hefur einn aðili sagt sig úr henni, en það er alveg sama, það er ekki staldra við og málin skoðuð, heldur er sama stefna keyrð áfram. Þetta er mikill ábyrgðar hluti að taka ekki tillit til sjónarmiða, sérstaklega þegar afsagnarbréfið var rökstutt með óyggjandi hætti, með vísun í lög og reikningsskilastaðala, og það er látið eins og þetta bréf sé ekki til og þessi úrsögn hafi ekki komið til. Þar að auki var haldinn ólöglegu fundur vegna þess að varamaður var ekki boðaður. Þessi voru teknar ákvarðanir að vísa þessum ársreikning til borgarráðs. Nefndin var ekki fullmönnuð, þannig það er allt mjög einkennilegt í þessu máli. Allt mjög einkennilegt. En ég er vongóð það að úrskurðarnefndin komi til með að vera búin að segja álit sitt innan 2 vikna, eða ég voni það í það minnsta. Ef ekkert gerist nú í vikunni þá kannski kem ég til að fylgja því eftir og hafa samband við ráðuneytið og ýta á eftir þessu. En þetta mál er það stórt að það er ekki hægt að líta fram hjá því. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að hafa mörg orð í þessari árlegu og klassísku umræðum ársreikning þar sem að meirihlutinn kemur upp og segir að vel sé haldið á spöðunum og minnihlutinn kemur upp og segir að allt sé í kalda kolum. Það gildir eiginlega einu litlu hvernig ársreikningurinn lítur út. Þetta er alltaf söngurinn hérna í borgarstjórnarsalnum. En það er alveg staðreynd og það kunna þeir sem að kunna lesa ársreikninga að reksturinn er sterkur, það er sterk fjármálastjórnina, það er hátt framkvæmdastig, við höfum bætt þjónustuna, borgarstjóri fór vel yfir það hérna í ræðu sinni að fyrstu manna og við vitum öll að framundan eru efnahagsþrengingar. Og þá þurfum við beinan fjárstuðning, við þurfum lánafyrirgreiðslur, við þurfum kannski að fara í skuldabréfaútboð og fleira því tengdu. Og það er líka þannig að ársreikningar sem eru lagðir fram, þeir eru vitaskuld fortíðin. Það er ekki eitthvað sem þetta er ekki forgangsröðun fjármuna, þetta eru ekki áhersluatriði sem við getum breytt. Þetta eru hins vegar áhersluatriði sem við höfum sýnt að við leggjum áherslu á, þessi meirihluti. Og það er allt gott að blessa með það. Ég vil aðeins leggja áherslu á nokkur atriði af því að mér finnst líka mikilvægt að við séum þá að taka ársreikningin, sem sagt, hvernig síðasta ár var og gera það upp með það að leiðarljósi hvernig við getum þá bætt okkur í ár þegar við förum síðan að gera fjárhagsáætlun. Og auðvitað er tíminn þannig að við erum á viðsjárverðum tímum þar sem að óvissan er mikil. Og það liggur alveg fyrir að margir eiga eftir að leita til borgarinnar bæði til þess að treysta á gæfinum að finna vinnu hér en líka að fara á fjárhagsaðstoð og fleira. Þannig að við þurfum að vera vel í stakk búin og við erum það svo sem og ég held og ég tel og leyfi mér að fullyrða að við erum það best allra sveitarfélaga á landinu. Og það er vegna þess að hér er traust fjármálastjórn. En já, ég ætla aðeins að fara yfir það sem að við verðum að halda til haga sem að þessi ársreikningur hefur sýnt okkur að við þurfum að halda vel á spöðunum við gerð næsta fjárhagsárs og það er til dæmis eins og að vera með gleraugu kynjaðra fjárhagsáætlunargerðar. Mjög mikilvægt að við séum alltaf að jafnréttismeta og meta ný verkefni með þeim augum og nota tæki kynjaðra fjárhagsáætlunargerðar til þess að gera það. Og það á við þjónustuþætti, það á við ný verkefni, það á við stór og lítil verkefni. Þannig að við þurfum að hafa þetta allt saman í huga. Og mér finnst dálítið vanta upp á það og það kemur líka fram í greinargerð hérna með þessum ársreikningi. Það sem við þurfum líka að gera, það er að við þurfum að fara í þetta samtal við ríkið
að styrkja tekjustofna sveitarfélagana. Þetta á líka við Reykjavíkurborg. Við höfum hérna í þessum sal talað gistináttagjaldi sem er mjög mikilvægt að renna til sveitarfélagana. Það er ekki búið að útfæra það ríkismegin. Það er líka ýmislegt annað sem að þarf að gerast og ég myndi vilja setja eldi við undir. Það er til dæmis að breyta úthlutun jöfnunarsjóðs og það þýðir þá þar með líka að við þurfum að breyta sjóðunum sjálfum. Og þetta þurfum við að gera, það er ekki réttlátt úthlutað þar og það höfum við til dæmis séð með nýföllnum dómum í Hæstarétti. Sem sagt, það er eitthvað sem við getum síðan tekið með okkur núna og lagt enn þyngri áherslu á að þurfa að gerast. Og það skýla sér beint inn í verkefni sem okkur eru kær, velferðarmálin, menntamálin, NPA, svo eitthvað sem nefnt hérna. Við þurfum líka að setja aukinn fókus á græn og félagsleg skuldabréf og fjárfestingar. Við getum gert meira í því. Þá ekki að gera lítið úr því að vera með félagslegar áherslur í þessum útboðum. Og mér finnst miður og borgarfulltrúar að gera lítið bæði úr grænum fjárfestingum og félagslegum fjárfestingum. Þetta eru bara undirstöður þess samfélags sem við viljum sjá. Þetta eru undirstöðunar fyrir það að reka sveitarfélag, hvernig við hlúum á fólki. Og það þurfum við að gera einhvern veginn með, við getum ekki endalaust verið að láta peninga út, við einhver staðar þurfum við að líka að koma, þetta þarf að vera jafndeilt ávallt. Svo getum við líka gert meira í tæknivæðingunni og það er það sem ég tek aldrei líka með mér eftir þennan ársreikning, vegna þess að það getur skilið sér bæði hagræðingu fyrir íbúa sveitarfélagsins, Reykjavíkurborgar, Reykvíkinga, í bara hvernig þeir fá þá þjónustu sem þeir þurfa á að halda, en líka fyrir hagræðingu bara í efnahagslegu tilliti. Þannig að við getum líka spara aura. Mér finnst fullin neikvætt að tala að hér sé síðasta ár góðæris. Auðvitað eigum við ekki að vera yfir okkur jákvæð, við eigum bara að vera svona hæfilega jákvæð, en við megum heldur ekki drukkna í neikvæðni okkar eigin sannfæringar það að þetta sé bara síðasta ár í góðæri. Það eru vissulega erfiðir tímar framundan en einmitt vegna þess að við erum að skila góðum ársreikningi og við stöndum nokkuð vel að þá ætla ég bara að leyfa mér að vera hæfilega bjartsýn að við getum tekið utan alla borgarbúa og við komumst út úr þessu fyrr en varir. Það er auðvitað gott að skulda ekki. En það er auðvitað ekki markmiðið að skila rekstrarafgangi, feitum rekstrarafgangi, þó að vissulega í fjárhagslegu tilliti sé það eftirsóknarvert vegna þess að góður rekstrarafgangur gefur líka fyrirheit það sem við getum síðan gert í framtíðinni, hrint okkar framkvæmdum, hrint okkar hugmyndum hvernig við gerum góða borg betri í framkvæmd, en svo er líka bara ágætt að skila á núli þannig að við séum öll einhvern veginn sátt. Ég ætla ekki að hafa lengur orð þetta. Mér langar að enda þetta með leyfi forseta í efnisgrein og meirihlutasáttmálanum sem segir: Borgin skal rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti, skuldir skulu greidda niður meðan efnahagsástandið er gott, tryggja skal svigrúm til fjárfestingu í borgarlínu og félagslegu húsnæði. Reykjavíkurborg hefji samtal við ríkið tekjustofna sveitarfélaga og gistináttagjald renni til sveitarfélaga og endurskoðun jöfnunarsjóðs sveitarfélaga í samvinnu við Samband íslenskra sveitarfélaga. Leita skal eftir samstarfi við önnur sveitarfélög og höfuðborgarsvæðinu kostnaðarþátttöku varðandi rekstur sem íbúasvæðisins nýta í sameiningu. Og þessi tilvitnun lýkur og þetta á ennþá við. Við erum hér til þess að vinna þessi verkefni og við eigum eftir að klára þennan meirihlutasáttmála með bravúr og ég held að þegar öll eru botnin hvolft þá kemur Reykjavíkurborg, hún lendir með fæturna á jörðinni og vonandi allir íbúar Reykjavíkur. Borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu og síðust á mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Já, ég hérna síðust á mælendaskrá til þess að ræða ársreikningin fyrri umræða og mér langar í minni ræðu að koma inn á nokkra punkta. Fyrst skal segja að ef allt væri í góðu gengi ætti ársreikningur 2019 að vera mjög jákvæður. Ekki bara jákvæður, heldur mjög jákvæður. Það ársreikningur 2020 sem við höfum eins og allir sem reka fyrirtæki miklar áhyggjur af vegna faraldar sem skall á heiminn. Árið 2019 árið sem hefði átt að takast að greiða niður skuldir enda eitt mesta tekjugóð æri sögunar. En þá aukast skuldir A-hluta og samstæðu 21 milljarð. Mikið vantar upp á að rekstraniðurstaða A-hluta sé eins jákvæð og áætlun gerði ráð fyrir. Lakari afkoma sem skýrist af sölu byggingaréttar sem var 2 milljarða undir áætlun. Þetta svona það sem strax grípur mann þegar mann fer að skoða þessi plögg. Enda þótt rekstraniðurstaða á B-hluta sé jákvæð, þá hún ekki eins jákvæð og áætlun gerði ráð fyrir og þá helst A-hlutin sem skýrist af þessum lægri tekjum af sölu byggingaréttar. Það sem kannski má spyrja að af hverju ekki hægt að áætla nánar sölu byggingaréttar. Við erum ekki að tala neitt smá mun hérna. Einhverju nýir í brúnni sem að spá fyrir þetta? Það svona kannski ein spurningin. Það hefði kannski mátt aðeins vera nær mögulegum raunveruleika þegar kemur að þessum þætti, en það kannski býður betri tíma að fá svör við þessu, en það mjög sérstakt hvað munar miklu þegar þessar áætlanir eru skoðaðar. Umræðan reikningsskilaaðferðir félagsbústaða búin að vera mjög mikil og það held ég bara næstum búið að vera á hverjum degi eitthvað þetta atriði því að þetta hefur vakið athygli og sá ársreikningur félagsbústaða sem tekin inn í samstæðu uppgjör Reykjavíkurborgar með matsbreytingum upp á 57 milljarða. Þetta náttúrulega rekur fólk augun í. Húsnæði félagsbústaða bókast sem hagnaður upp á 4,5 milljarða. Heildartekjur félagsbústaða HF eru 4,5 milljarðar króna eða nákvæmlega sama fjárhæð og bókaður hagnaður ársins. Nú búið að bókfæra hagnað með endurmati félagslegs húsnæðis upp á 57 milljarða króna. Væru eignir félagsbústaða bókfærð á kostnaðarverði án endurmats væri eigið fé samstæðu Reykjavíkurborgar 57 milljörðum lægra. Tortryggni vekur að þetta skuli gert með þessum hætti, en ekki síst þar sem eins og áður hefur komið fram, einn endurskoðandi úr endurskoðananefnd borgarinnar taldi sig knúinn til að víkja úr nefndinni út af nákvæmlega þessu. Og þetta þykir mjög sérstakt því að þetta ekki eitthvað sem gerist á hverjum degi eða kannski ekki einu sinni á 20 ára fresti. En þessi reikningsskilaaðferð hvergi viðhöfð eftir því sem næst komist í þeim löndum sem við viljum bera okkur saman við. Sérstaklega þegar verið að ræða óhagnaðardrifið félag eins og félagsbústaði HF sem félagslegt úrræði. 2019 þótti erfitt ár, hvernig verður þá 2020? Árið sem raunverulegu vandi steðjaði að, eins og við vitum að í upphafi þessa árs með kórónuveirunni sem kollvarpað hefur öllum áætlun. Engu að síður ætla félagsbústaðir sem þetta félagslega úrræði borgarinnar að halda sig við þessa aðferð til og halda þessari aðferð áfram og hafa fært rök fyrir því að með henni gefin gleggri mynd af fjárfestingaeignum. Þetta eru bara ekki allir sammála og hefur okkur í minnihlutunum þótt sem hér sé verið að láta uppgjörið líta vel út á blaði. En það mat Flokks fólksins að þegar horft yfir sviðið þá hlýtur maður að staldra við þar sem mestu frávikin eru. Af hverju eru frávik? Af hverju finnur maður frávik í reikningi eins og þessum og mikil frávik? Mér finnst kannski það svona spurningin sem maður brennur mest á. Það vegna vanáætlunar á framkvæmdum þar sem þörfin mest? Svo virðist sem það sé erfitt að hafa áætlun í samræmi við þörf. Sem dæmi þá sífellt verða kvarta yfir skorti á viðhaldi á íbúum félagsbústaði.
Leki, raki, mygla, kallað eftir viðgerð sem kemur og illa gert við og viðgerðin síðan sett svona einhverju plástrar á það sem að og stuttu seinna fyrir fólk að kvarta aftur. Fólk veikt af myglu. Þetta svona dæmigerðar lýsingar og þetta ár eftir ár eftir ár. Og það eins og það sé aldrei hægt að átta sig á að það þarf að setja meira fé í þetta. Lesa má í rekstrargjaldakafla félagsbústaða að viðhaldsþörf og kostnaður vegna þjónustuíbúða hafi verið meiri en ráð var fyrir gert og að 34 íbúðir hafi verið standsettar umfram áætlun. Var ekki hægt að sjá þetta fyrir og ekki þá stundum bara betra aðeins að svona ofætla ef kynni að þarna sé eitthvað sem að fara fram hjá fólki. Það sífellt vana áætla hérna í þessari borg. Mér finnst það í rauninni stærsta vandamáli. Sama má segja skólabyggingarnar. Í þennan málaflokk og fleiri sambærilegan skorið við nögl og ekki horfst í augu við að vanræksla margra ára á húsnæðisviðhaldi dregur dilk á eftir sér. Það komið að skuldadögum og fyrir löngu. Aðeins viðhald skólana. Núna mun Reykjavík leggja 1 milljarð króna í viðhaldsverk sem hluta af vinnuátaki vegna COVID-19. Mest rennur til leik- og grunnskóla og verður ráðist í tæpa 5,7 milljarða framkvæmdir í ár. 360 milljónir renna til viðhalds á leikvöllum borgarinnar og hér að ræða fjórföldun á fjármagni til viðhalds á skólahúsnæði frá 2017. Þetta auðvitað frábært, algjörlega. Alls muni hátt í 3 milljarðar renna til viðhalds á fasteignum leik- og grunnskóla, þá muni rúmlega 300 milljónir renna til viðhalds á leikvöllum. Þar af fer stærsti hlutin í grunn- og leikskóla eða tæplega 2,1 milljarður. Þá muni fara 360 milljónir króna í viðhald grunnskóla og leikskóla lóða. Nú eins og vitað var dregið verulega úr viðhaldi eftir hrun, svo mikið að fasteignir hafa drabbast niður. Miðað við að 1,5% af stofnkostnaði hverrar fasteignar í borginni renni árlega í viðhald. Á árunum 2009 til 2013 runnu 0,99% af stofnkostnaði til viðhalds á byggingum í eigu borgarinnar, en aðeins 0,64% þegar kom á skólabyggingum. Þetta hlutfall árin þar á eftir var komið upp í 1,83% árið 2018 og var hlutfallið 1,6% í fyrra. Vissulega þurfti að draga saman eftir hrun, en að það hafi tekið borgina 10 ár að komast aftur í gang annað mál. Enn eru þessi mál ekki komin á viðunandi stað, það enn eru börn að veikjast í skólabyggingum, í myglu og raka. Svo það segist bara eins og hér vanræksla búin að vera lengi í gangi. Endurbætur hafa stundum verið bara hálfkák og haldið að verið sé að kaupa sér tíma en á meðan versnar ástandið. Nú framundan eru aðrar stórar framkvæmdir, Tryggvagata og Hlemmur að búa til og byggja torg til dæmis mjög vinsælt hjá þessu meirihluta. Og kannski væri best, myndi ég segja sem fulltrúi Flokks fólksins, að klára fyrst að laga húsnæði þar sem börn eru og börn verða að vera, áður en farið í að skreyta með fínerí eða búa til torg og hvað það En skóla- og frístundaráð hlýtur að fagna þessari innspýtingu, en finnst fólk í lagi þegar svona horft yfir sviðið að það þurfi að koma skaðleg veira sem að drepa fólk hérna í heiminum til þess að koma svona verkefni í lag? Hvað hefði nú ekki orðið faraldur? Hvað hefði þá gerst? Hefði bara þetta haldið áfram svona? Nei, það þurfti að koma eitthvað ótrúlegt sem engum datt í hug til þess að það var ákveðið að gera eitthvað fyrir skólabyggingar, eitthvað almennilegt. Mér finnst þetta eiginlega bara, ég á bara ekki orð.
En það verður aldeilis spýtt í lófana núna. Þetta er tvöföldun á milli ára og næstum fjórföldun á fjármagni til almenns viðhalds skólahúsnæðis frá 2017. Vel þarf að fara með fjármuni, en það hefur ekki verið gert í þessum og síðasta meirihluta. Ekki ef horft er til mála eins og braggans, mathallar og fleira. Kaup á dönskum stráum kallast ekki að fara vel með fjármuni. Það var reyndar ekki fyrra, heldur bara í hittifyrra. Það er nú ekki langt síðan. Flokkur fólksins segir að áherslan verður að vera á umgjörðina og utanumhaldið sem við erum að bjóða börnum, eldri borgurum, öryrkjum og fleiri viðkvæmum hópum upp á. Forgangsraða, það þarf að forgangsraða og bæta í þar sem er þörf. Það sem skiptir mestu máli er að þessi verkefni séu skynsamleg og séu þetta boðin út. Samráð þarf að vera gott við minnihlutann og borgarbúa og þar skortir mikið á. Samráð er varla nokkuð. Sjáum að bara tíðindin og miðbænum. Lokun gatna, gerð göngugatna í hrópandi óþökk. Hér var tekin, þegar við erum komin í göngugöturnar og miðbæinn, hér var tekin einhliða ákvörðun þessa meirihluta og hún skráð í sáttmála sem er svo heilagur að þótt himinn og jörð væru að farast má engu breyta í því heilaga plaggi. Þetta er eins og Biblía, breytum ekki sáttmála meirihlutans. Jafnvel þó að það sé ekki að virka sem þar stendur. En hvorki samvinna við minnihlutann eða óskir borgarbúa hafa verið teknar til greina. Það hefur ekki verið samvinna við minnihlutann og óskir borgarbúa oft hundsaðar. Það vantar helling upp á lýðræði. Gott samráð, samstarf á öllum stigum máls sem er mjög sérkennilegt þegar að litið er til þess að í þessu meirihluta eru flokkar sem hafa sérstaklega gefið svo út fyrir lýðræði og samráð. En aðeins aftur á skólanum, frávik eru skoðuð sem voru nú aldeilis að finna í þessum ársreikningi, þá má horfa til dæmis á sölu á máltíðum í grunnskólum, en þær voru 116 milljónir lægri en áætlað var. Hér þarf greinilega að gera breytingar og líklegt er að rennt sé blint í sjóinn með margt og einnig hefur komið fram að matarsóun er mikil í sumum skólum. Árið 2018 var flokkur fólksins með fyrirspurnir hvernig skráningum er háttað í mat í skólum og gáfu svörin til kynna að þær væru langt því frá að vera nákvæmar. Ekki fengust til dæmis upplýsingar skráningarreglur og hvort þær væru samræmdar. Í svari frá sviðsstjórn skólaráðs má jafnframt greina að það skorti upplýsingar fjölmargt tengist skólamötuneytum. Ekki er vita til þess að Reykjavíkurborg hafi stefnu í þessum málum, það er að segja mötuneytismálunum. Væri til stefna í mötuneytismálunum, þá væri örugglega ekki svona mikið frávik. Eða allavega væri þá kannski áætlunin meira í takt við raunveruleikann. Er það ekki? En mikið fé fer til skólana, það er enginn að tala neitt annað og halda mætti samt að fyrir allt það fé sem er sett í skólana að það væri hægt að reka góðan skóla þar sem þörfum allra barna væri mætt. En margir þættir fara fram úr áætlun og þá er aftur spurt, er það vegna vanáætlunar eða er það vegna hallareksturs? Er það vegna þess að skólarnir eru ekki reknir með skynsamlegum hætti? Hvernig eiga borgarfulltrúar, sérstaklega kannski minnihlutans, að finna út úr þessu? En mötuneytismálin eins og skólaþjónustan, en eftir henni bíða yfir 700 börn, er í rauninni einn stór frumskógur. Og ég veit ekki hvernig hægt er að byrja einhvern veginn að rata í þeim frumskógi, en það verður samt að fara að byrja á því að þetta getur ekki verið svona. Því á sama tíma og verið er að setja fé í skólana og jafnvel að auka vel núna, að þá berast upplýsingar að börnum líður ekki nógu vel í skólanum. Sem betur fer er það
þó ekki meiri hluti og langt því frá. En við höfum verið að fá skýrslur á síðasta ári aukna skólaforðin. Hópur barna á ekki heima í þeim skóla sem borgin býður upp á og hópur barna vill komast í sérskóla. Þar sem foreldrar og fagfólk telja að þeim líði betur. En þá erum við komin að biðlistunum og þeir eru allstaðar. Og það eins og í sumum tilfellum reynt að hafa kröfur strangar inn í þess að fáu sérskóla til þess að foreldrar reyni ekki einu sinni að sækjum. Brúarskóli sem dæmi átt að vera brú, en vegna mikil eftirspurnar hefur hann ekki náð að vera nein brú eða slíkt úrræði. Börnin bara koma þar inn og eru þar áfram. Þannig að hópur barna býður eftir úrræðum og fær ekki þá þjónustu sem þau eiga rétt á. Dæmi að skólinn mætir þörfum barna með mikinn vanda með því að bjóða þeim skerta viðveru. Þá fá þau bara verið í skóla hluta úr degi. Hver eiginlega heimild skólana til að skerða stundatöflu skólaskildra barna í grunnskólum? Hér ekki verið að brjóta grunnskólalög? Ég spyr. Ég ekki lögfræðingur, en ég spyr. Skóli eins og Arnarskóli að redda borginni. En engu að síður nú búið að loka fyrir að fleiri börn komist þar að. Nýlega voru umsóknir samþykktar fyrir 4 börn úr Reykjavík og sagt að ekki væri samþykktar fleiri umsóknir nema framfæri ytra mat. Ytra mat. Eitthvað sem ekkert í höndum borgarinnar. Flokki fólksins finnst þetta allt eins geta verið fyrirsláttur. Til þess að þurfi ekki að greiða fyrir fleiri börn inn í Arnarskóla. Þetta gert að atriði til að samþykja ekki umsóknir fleiri barna. Við vitum vel að Arnarskóli mun standast mat, innra og ytra mat. Og varla þarf að loka fyrir að samþykja umsóknir vegna þess. Það verður að setja stöðu barna sem glíma við skólaforðun eða aðra vanlíðan eða fá ekki viðunandi úrræði í skólanum í samhengi við brottfall úr framhaldsskólum landsins. Brottfall á sér aðdraganda og oft alveg niður í grunnskóla árin. Börn sem hætta í framhaldsskóla eru oft börnin sem fengu ekki fullnægjandi þjónustu í grunnskólanum. Þau fengu ekki þjónustuna sem þau þurftu. Grunnskóla ber að haga störfum sínum í samræmi við stöðu og þarfir nemenda og stuðla að alhliða þroska, velferð og menntun hvers og eins. Það eiga að vera jöfn tækifæri til náms og börn eiga rétt á að stunda nám við hæfi og eiga tækifærin að vera jöfn óháð atgerð og aðstæðum hvers og eins. Tækifærin eiga að vera sambærileg og óháð því hvernig heilsufari viðkomandi nemandi háttað eða hvort barn býr við fötlun eða hverjar aðstæður hans eru að öðru leyti. Eftir COVID og verkföllin vitum við bara ekki, við vitum ekki neitt hvernig börnin eru að koma undan þessum vetri. Margt á eftir að koma í ljós. En það ekki hægt að standa hér öðruvísi en að tala sorpu og mitt uppáhalds umræðuefni hérna í borgarstjórn sem metan. En árið 2019 var sérstaklega slæmt hjá sorpu. Vont ár hjá sorpu. Fram kemur í ársreikningi að Sorpa BS eigi 100% eignarhlut í fyrirtæki sem heitir Metan, EHF held ég frekar en HF. Færð hlutdeild í tekjum ársins en ekki eru gerð samstæðu reikningsskil þar sem það hefur óverulega þýðingu fyrir rekstur og efnahag samstæðunar vegna smæðar. Samanber 70. grein laga númer 3/2006. Vonandi þetta allt saman vel skiljanlegt. Metan EHF fyrirtæki. Þarna dúkkar upp stórfyrirtæki sem heitir Metan EHF sem gerir ekki neitt. Allan hefur ekkert gert. Merkilegt. Metan EHF var stofnað 20. ágúst 1999 á sorpeyðingu höfuðborgarsvæðisins BS og Abvaka HF en núverandi eigandi 100% Sorpa. Ég spyr af hverju þarf að búa til dótturfyrirtæki Sorpu Metan sem Sorpa á 100% í.
En metan hefur áraraðið verið sóað hér af fyrirtækinu. Það hefur kostað heilmikla yfirbyggingu, samkvæmt bókun fulltrúa Reykjavíkur í stjórnsorpu, að brenna metan á báli. Það hefur offramboðað því í mörg ár en lítið sem ekkert gert til að koma því í sölu. Flæði frá söfnunarstað á bálköstin í stað þess að koma því á bíla og vagna. Það hefur verið fyrsti kostur stjórnar Sorpu að koma því á bálköstin í stað þess að koma því á bíla. Þetta svo skynsamlegt eða þannig. Með tilkomu Gaia stækkar bara bálið ef ekkert gert. Hér að tala ofgnótt fyrir að metani til margra ára. En þegar bálið fyrir að líkjast áramótabrennu á að ráða starfsmann sem á að redda málum. Nú fyrst, allt í einu, ég held nefnilega að málið lægi sennilega steindautt ennþá og lítið væri þetta hugsað nema vegna þess að flokkur fólksins sem komin í borgarstjórn og hefur verið með ábendingar og fleiri minnihluta flokkar sem fóru að vekja máls á þessu. Ekki heyrðist þessi mál hérna á síðasta kjörtímabili. Það var bara að halda áfram að brenna metan á báli eins og enginn væri morgundagurinn. En í kjölfar bókunar stjórnarmanns Sorpu við tillögu Flokks fólksins að selja ætti metan og kostnaðarverði þar sem stjórnarmaðurinn segir að tillagan gæti þá brotið í bága við samkeppnislög, leitaði borgarfulltrúi Flokks fólksins til samkeppniseftirlitsins og spurði: Er það satt sem að stjórnarmaðurinn segir að hér gæti verið að brot á samkeppnislögum ef að selja ætti metan á kostnaðarverði? Já, það kom svar, en máli var að tillagan var ekki að selja metan undir kostnaðarverði, heldur á kostnaðarverði. Það dálítið annað, held ég. Þannig að í svari segir meðal annars, og það svar með leyfi forseta náttúrulega bara svar sem allir geta skoðað. Ég get sendað á, þetta var formlegt erindi og skráðinn hjá Samkeppniseftirlitinu og kom formlegt svar. Samkeppnislögin banna ekki að markaðsráðandi fyrirtæki taki virkan þátt í samkeppni heldur þvert á móti, en gæta verður að því að verðlagningin sé í samræmi við þær kröfur sem hvíla á markaðsráðandi fyrirtækjum svo sem að vara sé ekki seld undir kostnaðarverði eða viðskipta aðilum sé mismunað. Og svarið var nú talsvert lengra en þetta. Flokkur fólksins hefur margoft bent á þessa óstjórn Sorpu, aldrei við neinar jákvæðar undirtektir. Tillögur hafa verið felldar og fyrirspurnum ekki svarað. Ofgnótt af metan í mörg ár, ekkert gert, nú verður meira til með Gaiu og þá á ráða nýjan starfsmann til þess að reyna að koma afurðum Gaiu í notkun því stjórn Sorpu ræður ekki við verkefni. Hvað með allar afurðnar sem búið að sóa árum saman? Segir í bókun meirihlutas að nú skal setja kraft í markaðsmálin og taka þetta föstum tökum. Setja þau í betri farveg en þau hafa verið, einmitt. Setja þau í betri farveg. Og segir í bókun meirihlutans: varðandi verðlagningu Sorpu á metani þá hún nú í samræmi við þær kröfur sem gerðar eru til markaðsráðandi fyrirtækja. Í þessari bókun meirihlutans vanmátturinn alger og full viðurkenning á klúðrinu sem gott. Það alltaf gott að geta viðurkennt mistök. En hvernig komist að óangreindri niðurstöðu? Það ekki til markaðsráðandi fyrirtæki í metansölu. Sala, sama og engin markaður hefur verið unnin. Metan lofttegund sem ekki æskilega að hleypa út í andrúmsloftið. Þess vegna henni brennt á bál í Álfsnesi, en það ekkert markaðslögmál sem segir að það skuli gert. En það sóun að brenna því. Og ef metan nýtt í stað jarðefnaeldsneytis verið að auka nýtingu, minnka sóun og bæta umhverfið vegna þess að ekki þarf að brenna jarðefnaeldsneytis mikið og gert ef metan nýtt. Það lítt skiljanlegt að stjórnmálaflokkar sem kenna sig við umhverfis græn mál átti sig ekki á þessu umhverfismáli. Nú hefur
fyrirtæki Metan EHF dúkkað upp sem Sorpa á, dótturfyrirtæki sem maður hefur aldrei heyrt nefnt á nafn. Og það að dressa þetta fyrirtæki upp að sjá sölu Metans. Að byggðasamla BS-kerfi eigi dótturfyrirtæki ekki í lagi í lýðræðis samfélagi. Kerfi eftir kerfi, ráð eftir ráð, hefur verið reynt í veraldarsögunni með hörmulegum afleiðingum sums staðar. Til dæmis, hvernig á kjósandi sem velur einhvern stjórnmálaflokk að hafa yfirlit yfir hvernig sá flokkur stendur við kosningaloforð ef kerfið byggir á því að næsta ráð taki ákvörðun. Í þessu tilfelli á stjórn Sorpa vera ábyrg, en betra væri að raunverulegir eigendur, sveitarstjórnir, væru ábyrgi fyrir þeim ákvörðunum sem teknar eru. En með leyfi forseta, í svari Samkeppniseftirlitsins, og ég haldi nú aðeins áfram með það, sem Flokkur fólksins leitaði til 16.4. til að kanna hvort tillögur Flokks fólksins að selja Metan á kostnaðarverði væri vanhugsuð eins og stjórnarmaður borgarinnar í Sorpu fullyrti og stríddi gegn samkeppnislögum, segir: með ákvörðun númer 22/2019 felldi Samkeppniseftirlitið úr gildi þau efnisskilyrði sem sett voru með ákvörðun númer 33/2012 sem var gerð þegar Sorpa samdi við nokkra eldsneytisaðila sölu á metani og einnig vegna þess að eftirspurn eftir metani hefur ekki verið í samræmi við framboðið. Með afnámi skilyrðina ættu að hafa opnast fleiri leiðir fyrir Sorpu til þess að bæði markaðssetja og selja metangas. Svo segir áfram með leyfi forseta í svari frá Samkeppniseftirlitinu: það einnig mat Samkeppniseftirlitsins að hafa þarf í huga að Sorpa bundin af almennum reglum samkeppnislaga, þar á meðal 10. og 11. grein lagana. Í ákvörðun númer 22/2019 var sérstaklega tekið fram að líta beri til þess að Sorpa eins og sakir standa eini heildsali metans á höfuðborgarsvæðinu og stöður sinna vegna mun Sorpa áfram þurfa að gæta gagnsæi og jafnræði í verðlagningu og öðrum skilmálum viðskiptavina. Og áfram segir: við sölu Sorpa og metangasi verður því að líta til framangreindra sjónarmiða en að mati Samkeppniseftirlitsins þó mikilvægt að leita verði leiða til þess að koma í veg fyrir sóun á þeim umhverfisvæna orkugjafa sem metangas samanber 1. grein samkeppnislaga. Þannig metan í samkeppni við aðra orkugjafa svo sem bensín og raforku. Samkeppnislögin banna ekki að markaðsráðandi fyrirtæki taki virkan þátt í samkeppni heldur þvert á móti, en gæta verður að því að verðlagningi sé í samræmi við þær kröfur sem hvíla á markaðsráðandi fyrirtæki, svo sem að vara sé ekki seld undir kostnaðarverði eða viðskiptaðan sé mismunað með ómálefnalegum hætti. Nú, í framhald af þessari bókun meirihlutans hér í borgarstjórn við þessa tillögu, þá sendi Flokkur fólksins inn nokkrar fyrirspurnir sem að ég margbúin að ítreka eftir að fá svör við, en hefur bara engan veginn gengið. Þessi bókun meirihlutans var svo ótrúleg að það þurfti að vinna hana og rýna nánar, en fyrirspurnirnar eru: hver kostnaður við að framleiða metan og geyma og leiða það að brennslustað? Hver kostnaður við viðeigandi yfirbyggingu við að safna metani á urðunarstað, geyma og brenna síðan á báli? Hve mörgum kílóum af metani brennt árlega á báli? Og enn beðið eftir svörum við þessum fyrirspurnum, og það sem meira að ég orðin eins og borgarbúar hérna, ég sendi erindi og ég fæ engin svör. Ég sendi erindi stjórnarformannsins, fæ engin svör. Þetta afar sérstakt, verð ég að segja. Nú, jæja, þá fer nú kannski að líða að lokum þessar ræðu, en það ýmislegt sem að sá sem bent á, og við höfum rætt hérna á fundum við endurskoðendur sem hafa komið og fylgt þessu hlaði. Það eru ábendingar, og það sem svo sérstakt við það, ekki það að það séu ábendingar heldur frekar, að það alltaf sömu ábendingarnar, ár eftir ár eftir ár. Eiginlega síðustu svona 7 ár alltaf sömu ábendingarnar.
og það var það innra eftirlit og ferli við gerð reikningsskila og fjárhags upplýsinga. Þetta bara svona gömul grammófónplata og á sama tíma kemur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og segir við fylgjum hér öllum ábendingum og við erum búin að taka þar alla til greina. Ég spyr bara samkvæmt og ég spurði endurskoðendurnar það líka, þessar ábendingar bara ekkert að skila sér? Og hversu lengi þarf að minnast á sama hlutin áður en endurskoðandi segir bara hei, nei, nú lægið þið þetta, ella skrifum við ekki undir eða áritum ekki þessa reikninga. Hvenær kemur að því? En áritanir endurskoðanda einn mikilvægasti þáttur í fagi endurskoðanda, segja mér endurskoðendur. Það sá vitnisburður sem endurskoðandi gefur viðkomandi reikningsskilum og frá því engan afslátt að gefa. Stendur í siðareglum endurskoðanda. En það nú dálítið verið annað upp á teningnum á þessu kjörtímabili. Eitt og annað hefur komið upp sem fólk hefur ekki verið parsátt við og það kannski efst á baugi alltaf gamla góða verkefnið, bragginn, þó að hann hafi ekki talið í milljörðum, þá samt sem áður hann alltaf svona efstur í huga fólks þegar að hugsað hluti sem ekki fóru vel. En málið að endurskoðendur leyfði þessu máli í rauninni bara að slæta. Og það sagði sá endurskoðandi sem vék úr nefndinni góðu að hann sagði bara að það bara að skömma því að endurskoðandanefndin skildi stinga bragga málinu undir stól, eða held ég hafi orðrétt verið úr bréfi hans. Skýrslunni var stungið undir stól. Þannig að í stað að láta fullkanna það, þá var bara ákveðið að líta í hina áttina. Og það eru tveir flokkar úr minnihlutanum sem sjáum að reyna að koma því í einhverju frekara athugun, en ekki endurskoðunarnefnd borgarinnar. En samviska þessa eina endurskoðanda var orðin svo slæm, meðal annars út af þessu og reikningsskila aðferð félagsbústaða, hann var bara að pakka saman og kveðja. Alveg ótrúlega tíðindi. En endurskoðendur vilja nú samt meina, þeir sem eftir og ytri endurskoðendur gefa þessum ársreikningi góðan vitnisburð, byggðan á því sem þeir vita en eftir sitja samt margir með óbragð í munni. Vegna þess að við vitum kannski ekki allt. Ég meina braggamálið, það var ekkert vitað það fyrir löngu seinna. Það kom ekkert strax upp allur sá skítur sem þar var undir. Þannig þessir endurskoðendur auðvitað að kvitta upp hana reikning bara í ljósi þess sem þeir vita. En þetta auðvitað ábyrgðarhluti að skrifa undir og það verður eins með borgarfulltrúa hér sem skrifa upp hana reikning. Þeir skrifa eitthvað sem að þeir kannski vita bara ekkert svo mjög mikið Eða þeir bara með það sem upp á borði. En hvað undir borði og hvað ofan í skúffum? Undirskrift frá áritanir endurskoðanda ábyrgðarhluti og það margsinnis búið að tala það. Hvað varðar endurskoðanda þarf hann að vera svo, það sem kallað nægjanlega viss, sem ágætt vissa, skils mér, en tryggir ekki að endurskoðun hafi uppgötvað allar verulegar skekkjur séu þær til staðar eins og skekkjur vegna mistaka eða sviksemi sem hafa mögulega áhrif á fjárhagslega ákvörðun notenda ársreikningsins. Þannig að endurskoðendur búin að, svona, hvað segir maður gardera sig, þeir svona búin að koma, hafa náttúrulega ýmsar varnir, annars myndu þeir náttúrulega vera bara sífellt að lenda sennilega bak við lás og slá ef þeir hefði ekki einhverjar varnir. Og við borgarfulltrúar, við höfum kannski, ég veit ekki, höfum við einhverja varnir? Getum við sagt, við skrifum upp á hana reikning með nægjanlegri vissu, sem ágætt vissa. Getum við gert það? Þetta ekki, það má kannski hugsa málið. En ég held að ég hafi lokið máli mínu í bili. Kæra þakki fyrir gott hljóð og næði á meðan ég talaði.
Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur þá lokið máli sínu og eru ekki fleiri á mælendaskrá. Verður ársreikningum þá vísað til annarrar umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Bókan hefur boðið en ef ekki eru það er að kalla fólk í salinn. Nei. Þá skoðast það samþykkt, ársreikningum vísað til annarrar umræðu og bókarna hefur boðar, gjörðu svo vel Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Vill borgarfulltrúin koma? Já. Ekki líka hægt að lesa úr sætum. Það er líka í boði að lesa úr sætum fyrir þá sem það vilja. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilherendur. Ég les hér bókun mína í málinu og hún er svohljóðandi með leyfi forseta. Ekki er hægt að samþykkja ársreikninga Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 fyrir reikningsskila og upplýsinganefnd sveitarstjórnarráðuneytisins hefur úrskurðað uppgjörsaðferðir félagsbústaða. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri borgarfulltrúar sem hyggjast lesa bókuna þessu stíði máls? Er bókun klár? Hjá okkur? Hjá meirihlutanum heldur. Gjörðu svo vel, Þórdís Lóa Þórsdóttir borgarfulltrúi. Ársreikningur Reykjavíkurborgar ber vitni styrka fjármálastjórn og sterka rekstur Reykjavíkurborgar. Þannig er ekstra niðurstaða fyrir afskriftir 9,2 milljarðar. Á sama tíma hefur framkvæmdastig verið greiðarlega hátt og þjónustu bætt á öllum sviðum borgarinnar. Niðurstaðan er gott veganesti inn í þær efnahagslegu þrengingar sem allur heimurinn er að sigla inn í núna í kjölfar COVID-19. Borgin mun geta tekið á sig umtalsverðan kostnað vegna faraldursins en ef sveitarfélögin um allt land kring eiga ekki að fara í niðurskurð á þá þjónustu þá þarf að koma yfirlýsing frá ríkinu að það muni standa með sveitarfélögunum í gegnum þann storm. Bestu þakkir fyrir það, Þórdís Lóa Þórsdóttir borgarfulltrúi og þá er það Eyþór Lars Arnalds borgarfulltrúi. Já, ég ætla að lesa bókun. Bókun okkar er svona ekki tókst að greiða niður skuldir í mesta tekjugóðari sögunar og skuldasöfnun A-hluta og samstæðu halda áfram að vaxa. Uppsveiflan er búin. Skuldir og skuldbindingar samstæðu Reykjavíkurborgar jukust 21 milljarð á síðasta ári í góðari eða það bil 2 milljarð á mánuði. Launakostnaður A-hlutar hækkar 8% á síðasta ári. Í stað þess að greiða niður skuldir eins og ríkissjóður hefur gert hafa skuldir borgarinnar aukist meira en milljarð á mánuði. Atvinnuleysið er böl sem breiðir úr sér eins og veran. Aldrei í hagsögunni hafa jafnmargir mist vinnuna nú öðru orði, tekjufallið er gríðarlegt áhrif á margar starfsgreinar. Við verðum að sýna ábyrgð og bregðast við þessu með frekari lækkun og álögum á fyrirtæki og heimili í borginni. Nú þurfum við verulega viðsnúning og viðspurnu. Við höfum lagt til sölu eigna, eins og gagnaveitunar, malbyggunar stöðvarinnar og eignarhlutar borgarinnar í Landsneti til ríkisins, en með því gæti borgin mætt bæði fólki og fyrirtækjum og lækka skuldir leið. Stóttir borgarfulltrúi. Mikið vantaði upp á rekstrarni A-hluta sem þessi ákvæða áætlun gerði ráð fyrir sem skýrist af því að sala byggingarétta var mun minni eða 2 milljörðum undir áætlun. Ekki tókst að greiða skuldir þrátt fyrir góðæri. Skuldir A-hluta og samstæðu jukust 21 milljarð. Annað er markvert í þessum ársreikningi. Nú loks á að setja meira í viðhald meðal skóla og segja að það þurfti farald til að spýta í lógana. Mötuneyti skólanum komið sögu en það eru helstu frávik meðal annars vegna sölu á máltíðum í grunnskólum. Þær voru 116 milljón króna lægri en áætlað var. Sorpa kemur sannarlega við sögu en í stað þess að selja metan og kostnaður því sóað. Flokkur fólksins fékk mat samkeppniseftirlits á þessu atriði og bannað samkeppnislög ekki að varan sé seld á kostnaðarverði. Brotthvarfins endurskoðendur og endurskoðendur vakti upp spurningar og jafnvel tortryggni sem hætti vegna reikningsskila aðferða félagsbústaðum og segist ekki standist skoðun. Einnig leist honum illa á hvernig meðferð bragga máli fékk hjá nefndinni. Ef vikið er að áritun endurskoðenda þá er það mikil ábyrgð en eins og fram kemur í ársreikningi þarf endurskoðandi að vera nægjanlega viss sem er ágætt vissa en tryggir ekki endurskoðun að uppgötva allar verulega skekkjur síðan til staðar eins og skekkju vegna mistaka eða sviksemi sem hafa mögulega áhrif á fjárhagslega ákvörðun notendar ársreikningsins. Takk fyrir það, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Eru fleiri bókanir í þessum leið? Svo virðist ekki vera. Þá er haldið áfram með dagskrá tekið fyrir 3. dagskrármáli sem er umræðum uppgjör félagsbústaða HF í tengslum við samstæðureikning borgarinnar að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins.
Það er Eyþór Axlar Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilnefnendur. Við erum hér að ræða málefni félagsbústaða og það mál er svona ennþá í vinnslu. Það má segja að það sé atburðarás í gangi eins og við komið fram hérna fyrir á fundinum. Einn nefndarmanna sagði sig úr nefndinni, síðan var haldinn fundur og varamaður ekki boðaður og sá fundur verið talinn ólöglegur og síðan var haldinn fundur með varamanninum og þar var mjög skýr ágreiningur og þar með eru komnir 2 fulltrúar í endurskoðunarnefnd, þar að segja sá fyrir og svo seinni, sem báðir gera verulegar athugasemdir við framsetningu ársreikningsins, bæði hvað varðar félagsbústaðinn ekki síður, og það er nú kannski umræðefni hér, hvað varðar innsetningu hans í samstæðreikningi borgarinnar. Það er að segja að taka reikninga félagsbústaða beint inn í samstæðu með 57 milljarða endurmats hagnaði. Það er svo margt skrítið í þessu máli að því að við erum að tala uppgjörsaðferð sem miðar við markaðsverð. Og nú erum við sjálfstæðismenn í minnihluta. Ég hef nú haldið að einhverjar af meirihlutaflokkunum, kannski Vinstri græn eða Píratar eða einhverju aðrir, myndu nú að hafa horn í síðu mark to market eins og þau kallaði þetta í Ameríku. Það er að segja að merkja eignina á markaðsvirði eins og það verður að selja hana á morgun. Þegar er að ræða félagslegt úrræði. Félagslegt úrræði er ekki söluvara, allavega ekki miðað við stefnu meirihlutans. Þvert á móti er verið að bæta í og kaupa eignir fyrir háar fjárhæðir og juku skuldir félagsbústaða á síðasta árum 5 milljarða. Það er verið að bæta í, það er ekki verið að selja, en samt er alltaf verið að meta þetta markaðsvirði. Til hvers? Er einhver tilgangur með því? Af hverju ekki bara taka þetta inn á kostnaðarverði og hafa þá engan ágreining um málið? Við erum búin að sjá að þessi ágreiningur hann hættir ekki, málið heldur áfram, verður ábyggilega til umfjöllunar og kært og fleira. Þannig að ég tali bara heppilegur upp á friðin að klára ársreikninginn þannig að eignir félagsbústaða séu bara færðar á kostnaðarverði. Það kann að vera að það sé ekki ólöglegt að gera þetta með þessum hætti, en þetta er hins vegar eitthvað sem samt er skrítið og er mjög umdeilt. Og félagsbústaðir þeir færa borginni þarna 57 milljarða í aukið eigið fé og afgang. Og fyrst þegar ég fylgdist með borginni þá heyrði ég alltaf að það verið að tala um afgang og ég spurði mig alltaf hvar er þessi afgangur. Það kemur ljós að hann er náttúrulega hvergi. Í félagsbústaði skila ekki afgangi, þvert á móti. Skuldir félagsbústaða aukast á síðast ári 0,5 milljarða á mánuði. Þetta eru 5 milljarðar á síðast ári og síðan eru ábyrgðir borgarinnar vegna skulda félagsbústaða að þrefaldast á 2 árum, komnar upp í 16 milljarða. Þannig að það er ekki eins og félagsbústaðir séu sjálfbærir eins og þeir átt að vera samkvæmt samþykktum sínum og það er ekki eins og þeir geti óstuddir fengið lán og þetta er pínlítið komið út í einbjörn, tvíbjörn og þríbjörn þegar að félagsbústaðir fá lán með ábyrgð borgarinnar með í framtíðartekjum skatttekna borgarinnar og býður síðan ríkið lán á móti. Þannig að við erum að sjá svona keðjulána aðferð hjá borginni. En niðurstaðan bara þessi hjá okkur. Við teljum að þetta mál þurfa að ræða, skoða og leiða í jörð. Það sé miklu heppilegra fyrir borgina og trúverðugleika hennar að færa þetta þannig að það sé ekki umdeilanleg aðferð, heldur aðferð sem að endurspegla frekar félagslegt úrræði. Og mér þetta fróðilegt að heyra frá til dæmis
Vinstri grænum eða sósíalistum eða pírutum eða öðrum hérna sem að hafa lagt áherslu á að félagsbústaðir séu félagslegt úrræði en ekki fjárfestingafélag sem ætlar að selja eignir til að hagnast á því, hvort að þeir sé ekki bara sammála okkur að þetta eigi að vera á kostnaðarverði. Það er svona einfaldasta aðferðin. Þá þurfum við ekki að ræða það frekar. Þá þurfum við ekki að ræða bókhald. Við getum rætt eitthvað annað. Þannig að ég bara skora á fulltrúa þessara flokka að láta í sér heyra. Þeir hafa oft rætt á þessum nótum og hvort þeir sé ekki bara sammála okkur og óska bara til góðra umræðu. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, félagsbústaðir eru óhagnaðardrifið leigufélag. Af þeim sökum í hæsta máta óeðlilegt að félagið sé gert upp á gangvirði í samstæðureikningi borgarinnar, enda er það augljóslega gert í þeim tilgangi að fegra ársreikning samstæðu borgarinnar. Ef félagsbústaðir væri færðir inn á kostnaðarverði eins og alls staðar annars staðar í Evrópu, yrði eigið fé borgarinnar samkvæmt útreikningum fjármálaskrifstofu 57 milljörðum lægra í uppgjöri samstæðureikningsins. Þetta er sér íslensk aðferð í reikningsskilum óhagnaðardrifinna félaga og viðgengst hvergi í þeim löndum sem við viljum svo gjarnan bera okkur saman við. Forseti, það verður að líta það alvarlegum augum að fulltrúi í nefndinni sem hefur menntun og reynslu í endurskoðun, auk þess að vera virtur hæstaréttarlögmaður, telur ástæðu til að segja sig úr nefndinni vegna þessa og þeirra staðreyndar að ársreikningurinn gefur ekki glögga mynd af samstæðu borgarinnar. Undir þessi sjónarmið einast tekur prófessor Stefán Svavarsson, sem lengi vel var einn aðalendurskoðandi Seðlabanka Íslands. Enda segir í lögum ársreikninga með leyfi forseta: fjárfestingareign, fasteign, land, bygging eða hluti byggingar sem ætluð er til öflunar tekna, svo sem til útleigu eða í öðru ágóðaskyni en ekki til notkunar í rekstri félags, við framleiðslu, vörslu, vörubirgða, þjónustu í rekstri félagsins í stjórnunarlegum tilgangi eða til sölu í hefðbundnum rekstrartilgangi og samkvæmt 39. grein sömu laga er gert ráð fyrir að hagnaðardrifin félög, þar sem félög sem eru með starfsemi á sviði fjárfestinga í fjárfestingarfasteignum mega meta eignir og skuldbindingar sem þeim tengjast innan þessara starfsemi til gangvirðis. Þá segir í grein 11.3: við mat, með leyfi forseta, við mat á einstökum liðum skal gætt tilhlýðilegrar varkárni. Forseti, Einar S. Hálfdánason sendi borgarráði minnisblað í varnaðarskyni og bendir á að félagsbústaðir séu ekki reknir í hagnaðarskyni og slík félög í öðrum EES-löndum noti ekki IFR staðla. Jafnframt benti hann á að í minnisblaði KPGM frá árinu 2012 að endurskoðunarfyrirtækið hafi komist að þeirri niðurstöðu að IFRS ætti ekki við hjá félagsbústöðum. Að auki bendir Einar á að vafi leiki á hvort notkun félagsbústaða á IFRS sé heimil samkvæmt íslenskum lögum, en ekki síður hvort við hæfi sé að gera eignirnar upp á gangvirði. Við sjálfstæðismenn í borgarstjórn höfum óskað eftir því að Einar S. Hálfdánason, fráfarandi stjórnarmaður í endurskoðunarnefnd, komi í borgarráð og fylgi minnisblaði sinni eftir, en ekki hefur orðið við því, að minnsta kosti ekki ennþá, enda lokar meirihlutinn augunum fyrir staðreyndum í þessu máli. Meirihlutinn hefur ekki ennþá getað bent á hvar í staðlinum er kveðið á að heimilt sé að nota fasteignamatsverð. Hvergi er í minnisblaði KPMG fjallað hvort félagsbústaðir HF eigi að nota kostnaðarverð eða gangverð. Með afneitun meirihlutans fyrir því að fá úr þessu máli skorið mun það mjög líklega enda að lokum hjá eftirlitsnefnd EFTA. Ég spyr nú borgarstjóra, hvar í staðlinum er kveðið á að heimilt sé að nota fasteignamatsverð? Getur þú, borgarstjóri, bent mér á það og borgarbúum
kannski varpa því hér upp á glæru svo við getum öll séð. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla að byrja á því að þakka hérna fyrir að það sé komin klukka hérna í ræðustól og ég óskaði eftir því þegar tók sæti hér í ráðhúsinu að það kæmi þetta apparat hér og það er komið. Tók 2 ár, takk fyrir. En margt hefur verið sagt félagsbústað og ég þakka sjálfstæðismönnum fyrir að taka þetta hér upp sem sérstaka dagskrárlið, uppgjörsaðferðir félagsbústaða. Ég fór nú aðeins lítilega yfir þetta líka í ræðu minni ársreikning 2019 og óþarf að vera að tala það aftur og hér hafa 2 borgarfulltrúar talað á undan mér þannig að ég ætla að fara aðeins inn á aðra brautir í þessari umræðu því að nú var ég að bóka að ekki væri hægt að samþykkja ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir 2019 fyrir reikningsskil og upplýsinganefnd sveitarstjórnarráðuneytisins hafi úrskurðað þessar uppgjörsaðferðir því rökin eru mjög sterk og vel rökstudd fyrir því að þetta sé ekki rétt að gera þetta með þessum hætti. Ég hef vísað akkúrat þessu ágreiningsefni til reikningsskil og upplýsinganefndar og langar hér aðeins að kynna fyrir borgarfulltrúum og tilheyrendum hvert það hlutverk sem nefndin hefur með að gera. En megin hlutverk reikningsskil og upplýsinganefndar sem skipuð samkvæmt 74. grein sveitarstjórnarlaga að stuðla að samræmingu í reikningsskilum sveitarfélaga og öðrum fjárhagslegum ráðstöfum þeirra, þá sinnir hún öðrum verkefnum sem ráðherra felur henni á þessu sviði. Reikningsskil og upplýsinganefnd getur eftir því sem tilefni til getið gefið út nánari leiðbeiningar og álit bókhald, fjárhagsáætlanir og reikningsskil sveitarfélaga en gert í reglum bókhald og reikningsskil. Það þannig að ráðherra skipar 5 manna nefnd til 5 ára í senn og nefndarmenn skulu hafa þekkingu á reikningsskilum sveitarfélaga og svo það Samband íslenskra sveitarfélaga sem tilnefnir 2 og einn kemur frá tilnefningu frá Hagstofu Íslands og það eru 2 skipaðir án tilnefningar. Eins skulu varamenn vera skipaðir 5 talsins. Þegar nefndin skoðuð eins og henni skipuð í dag, þá hefur það komið í ljós að 2 aðalmenn í nefndinni eru vanhæfir. Sú sem fer fyrir nefndinni situr í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar og í reikningsskil og upplýsinganefndinni situr einnig Gísli H. Guðmundsson borgarbókari sem var tilnefndur af Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Ég hef komið þessum ábendingum til ráðuneytisins að passað verði upp á hæfi nefndarmanna þegar nefndin kemur saman og úrskurðar í þessu máli. Því að úrskurðurinn sem að kveðinn verður upp verður að vera hafinn yfir allan vafa. Hafinn yfir allan vafa. Og það verður að vera algjör kínamúr á milli þeirra sem að úrskurða í þessu máli annars vegar og Reykjavíkurborgar hins vegar. Ég varð að koma þessu hér að, forseti, vegna alvarleika málsins. Þetta snýst eins og hefur komið fram hér oft á þessum fundi í dag og oft áður tæplega 60 milljarða sem hafa verið færðir inn í ársreikninga Reykjavíkurborgar sem fróða síðan árið 2012. Við værum að bregðast hlutverki okkar sem kjörnir fulltrúar ef við myndum ekki fylgja þessu máli fast eftir, eins og í öðrum eftirlitsmálum sem við höfum tekið hér föstum tökum. Bragginn eins og lítill títuprjónn í sambandi við og í samanburði við þetta mál. Það voru þó ekki nema 500 milljónir sem að lágu þar í valnum. Þarna erum við að tala 57 milljarða. Og þau undanbrögð borgarstjóra og meiri hlutans að fara allt í einu núna að tala að félagsbústaðir sé fjárfestingafélag
Það er með slíkum ólíkindum að það bara klórar sér allir í hausnum. Bara hvað kom fyrir? Hvað kom fyrir? Félagsbústaðir eru félagslegt úrræði, óhagnaðardrifið fyrirtæki, óhagnaðardrifið. En það sem verra er, virðulegi forseti, ég hef oft minnst á það hér í ræðustól, hvort það myndi ekki vera hagstæðara fyrir Reykjavíkurborg að selja þetta eignasafn sitt og leigja af leigufélögum og framleigja svo til skjólstæðinga velferðarsviðs, því að ég tók það saman daginn að bara vextirnir af af lánunum sem að félagsbústaðir eru með eru 500.000 krónur á ári, bara vextirnir á hverja íbúð. Félagsbústaðir skulda hátt í 50 milljarða. Það er 10 milljörðum minna heldur en froðan er inn í bókhaldinu á þeirra vegum frá árinu 2012. Og það óhuggulega er að meirihlutinn hefur þráfaldlega neitað því að það væri betra að leigja heldur en að kaupa. Því að ef að sú leið yrði farin, þá verður meirihlutinn að stíga og borgarstjóri stíga sjálf tilbaka og leiðrétta uppgjörsreglur félagsbústaða til þess horfs eins og þau eiga að vera í ársreikningum. En þessum blekkingarleik er haldið áfram og það er sífellt verið að bæta í eignasafnið og láta félagsbústaði taka meiri lán á ábyrgð borgarinnar, á ábyrgð útsvarsgreiðenda til að halda spunanum áfram. Þetta er bara eins og lottókúla, vindur upp og svo verður stærri. Ég er löngu búin að biðja það að við fáum kynningu á því inn í borgarráði. Hvort er betra fyrir félagsbústað að eiga eða leigja? Ég hef ekki fengið svör við því ennþá og mér var lofað því að forstjóri félagsbústað myndi koma fyrir borgarráð og kynna þetta fyrir okkur. Þetta er tifandi tímasprengja inn í rekstri borgarinnar, en það er alveg ljóst á hvaða leið meirihlutinn og borgarstjóri er þegar það er gefið í og eignasafnið stækkað og skuldirnar látnar vaksa. Það er gert til þess að fegra bókhald Reykjavíkur, til þess að Reykjavíkurborg geti sögt sér enn frekar í skuldum. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúinn vakti athygli á því sem rétt er að nú er komin fínn og fallegur tímatökubúnaður hér í ræðustól sem getur gefið borgarfullum tilefni til þess að fylgjast með ræðutíma sínum og svo líka falleg umferðarljós sem fylgja með sem ég veit að gleðja borgarfulltrúann. En næst hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, heyrið til mín. Ég komin á skjáin, þið heyrið til mín. Takk fyrir. Já, gott að sjá að samfélagið lítur vel út og ástæða til þess að nefna það að auðvitað býð ég eins og margir aðrir sem sitja heima annars staðar eftir því að fá komast í salinn og nota þennan búnað og þær aðstæður sem þarna er boðið upp á. En ég ætla ekki að ræða það, ég ætla að frekar að ræða þessi uppgjörsmál félagsbústaða og þessar matsbreytingar. Ég ætla ekki að fara í það að ná mig lagalega forsendur fyrir þessari leið sem er. Borgarstjóri nefndi það í inngangi sínum í fyrir dag að það væri þarna heimilt. Ég get ekki heyrt betur en að þarna væri heimilt og það kann að vera það sé rétt á þess að ég ætla að fullera neitt það og væri gott að fá úr því skorið og hafið yfir allan vafa hvort að það sé í rauninni rétt að þarna sé heimilt. En það sem ég vildi nefna, það er spurningi hvort það sé virkilega gagnlegt eða skynsamlegt að nota þessa heimild. Hvort að þessi heimild að færa bókbæta með þessum hætti, meta virði fasteigna félagsbústaða með þeim hætti sem þarna er gert. Hvort að það geri okkur gott og gefa okkur tækifæri til þess að skoða stöðuna eins og hún er, eða hvort það getur hugsanlega raska þeirri mynd sem við viljum fá á stöðuna. Það er mjög mikilvægt að við getum glöggvað okkur á stöðun eins og borgarstjóri nefndi í sínum inngangi sömuleiðis.
Það væri ágætt að hafa það í huga að væntanlega væri það óskynsamlegt. Við gætum fengið betri mynd af stöðunni og ég vil líka velta upp hvort það sé í rauninni þessi heimild, hvort að hún hafi verið hugsuð til þess að hún verði nýtt vítt eða eins og hvort það væri ekki frekar ástæða til þess að skoða þessa heimild þröngt. Og þá myndum við þurfa að hafa góðan rökstuðning fyrir því að þessi heimild er nýtt. Hún væri þá til þess að við glöggum okkur betur á stöðunni. Ég vil halda því fram að svo sé ekki. Ég vil nota þessa heimild miklu frekar þröngt, frekar en vítt eins og mér hefst verið að gera þessu tilfelli og þó ekki væri manna heldur en varfærnis sjónarmið í huga. Og núna blasir það við að þessi aðferð sem að er að gefa okkur jákvæða niðurstöðu fyrir árið 2019 að hún kemur til með að hafa væntanlega mjög neikvæð áhrif á stöðu félagsbústaða og sýna allt annan rekstur á þeirri ágætu stofnun bara í ljósi þeirra aðstæða sem eru upp komnar. Og vitandi það að það stendur náttúrulega ekki til að selja þessar eignir þá er engin ástæða til þess að meta þetta með þessum hætti. Og ég reikna ekki með því að þessi heimild verði nýtt til framtíðar lengri framtíðar. Aðeins svona eitt að lokum, það var kvartað undan því að við sjálfstæðismenn kemum aldrei með neinar tillögur að viti. Þá langar mig að koma með eina tillögu, hún er uppbyggileg og hún er gagnleg og hún er þrautreind og hún snýr að rekstri sveitarfélaga og það er það að sýna varfærni og horfast í augu við ástandið og raunveruleikann. Það gagnast þeim sem reka sveitarfélög afar vel, sérstaklega við erfiða tíma og þeir sem hafa gengið í gegnum kreppur eða erfiða tíma í gegnum tíðina þekkja þessi ágætu ráð. Þannig að þetta er ráð mín til borgarfulltrúa Dóru Bjartar Guðjónsdóttur sem kvartaði undan því að við varum alltaf úrræðalaus og kemum aldrei með neina tillögur að viti. Þessi er ágætt, það er að sýna varfærni og horfast í augu við stærðina. Allur útúrsnúningur og skætingur, ég get alveg fullyrt að það gagnast ekkert við aðstæður af þessu tagi. Þetta er erfið tíma framöndan og við þurfum að vinna saman og sýna skynsemi. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er bagalegt til þess að vita að eftir að Einar S. Halldórsson, endurskoðandi og hæstaréttarlögmaður, sagði sig úr endurskoðandanefnd Reykjavíkur að eftir úrsögn hans lét formaður nefndarinnar það hjá líða að boða kjörinn varamann Einars til fundar en hún fékk ekki fundarboð, svo það sé sagt. Það var ekki fyrr en á það var bent að hún fékk loks fundarboð og haldinn var fundur sama efni í gær áður en ársreikningur yrði lagður fram hér í dag. Meðal annars var lagt fram að nýju minnisblað endurskoðunarnefndar til borgarráðs dagsett 28. apríl reikningsskil félagsbústaða HF og mat á leigu íbúðum félagsins. Fulltrúinn lagði fram tillögu undir þessum lið að endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar samþykkti að fela ytri endurskoðendum félagsbústaða að gera útreikning á virði fasteigna félagsins til að staðreyna virði þeirra. Virðingi fari fram í samræmi við ákvæði IAS staðals 4045 og taki mið af gildandi leigusamningum eigninar eins og áskilið í staðlinum. Þessu var hafnað af nefndinni, það er Lárusi Finnbogasyni, Sigrúnu Guðmundsdóttur og Sunnu Jóhannsdóttur, en þau lögðu fram svohljóðandi bókun með leyfi forseta. Reikningsskil félagsbústaða HF hafa hlotið ítarlega umfjöllun og þá sérstaklega svo reikningsskila aðferð félagsins að beita gangvirði á leigueigni þess. Ekki er tilefni til frekari umfjöllun reikningsskil félagsbústaða HF. Tilefni lýkur. Þá óskaði fulltrúinn eftir rökstuðningi fyrir afgreiðslu meirihluta nefndarinnar á tillögunni með tilliti til staðalsins IAS 40 en við því var ekki orðið. Endurskoðunarnefndin sem á að vera fagleg gengisfeldi sjálfa sig þarna enda þorði hún ekki að rökstyðja hvers vegna hún felldi tillöguna. Fulltrúinn kvaðst mótfallinn bréfinu og gerir alvarlegar athugasemdir við orðalag þess sem var rangt. Það er meðal annars vísað til þeirrar endurskoðunarnefndar sem nú situr sem er hugtak sem stenst enga skoðun.
enda var bréfið ritað og tekið fyrir af hluta nefndarinnar á ólögmætum fundi og til þess vísar orðalagið. Þannig ég held að það sé óhætt að segja að þetta er alvarlegt mál. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu. Næstur er óskafsréttargandi máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er nokkuð undarleg umræða verið bara að segja og sérstaklega furðulegt að vera að ræða hér undir einhverju sérstökum dagskrárlið einn anga þeirra endurskoðunar sem að fariðu fram á ársreikningi Reykjavíkurborgar. Mér finnst ennþá undarlegra að þeir sem að efna til umræðunar, háttvirtir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, sem hér raða sér á mælendaskrá hver eftir öðrum, hafa sumir ekki einu sinni nefnt að lesa gögnin sem þó hafa verið lögð fyrir á undanförnum vikum, þrátt fyrir að þeir hafi uppi það orð að eitthvað sé alvarlegt og eitthvað sé skoðunarvert og ég veit ekki hvað og hvað. Ég vísa til minnisblaðs endurskoðunarnefndar dagsett 28. apríl á þessu ári þar sem dregið er saman það mikla starf sem að unnið hefur verið af endurskoðunarnefnd faglega að þessum málum. Þar kemur skýrt fram að nefndin hefur fjallað margsinnis reikningsskil félagsbústaða og þá sérstaklega mat á leiguíbúðum félagsins sem skilgreindar eru sem fjárfestingareignir samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum. Þar er rakið að nefndin hafi alls ekki ýtt þessum spurningum frá sér heldur þvert á móti fundað þær reglulega og meðal annars með fjármála- og áhættustýringarsviði borgarinnar, hafi niðurstaða þess verið svo að leita álits utan nefndarinnar frá óháðum þriðja aðila KPMG og líka borgarbókara sem að tók saman minnisblað og bæði minnisblöð fylgja með samantekt endurskoðunarnefndar sem að ég bara brýni borgarráðsfulltrúa, ég tala nú ekki þá sem ætla sér að taka þátt í opinberri umræðu um málið, að kynna sér. Niðurstaðan er mjög skýr. Með leyfi forseta að það er mat nefndarinnar að óumdeilt sé að samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum sé félagsbústöðum heimilt að færa leiguíbúðir í ársreikningi hvort heldur er á gangverði eða afskrifuðu kostnaðarverði, tilvitnun lýkur. Hér var spurt af borgarfulltrúa Erni Þórðarsyni á að nýta heimild og þá má skilja borgarfulltrúa þannig að hvort að það sé spurningin hvort að félagsbústaðar eigi að nýta þessa heimild. Því er svara býsna skýrt fyrir mörgum árum vegna þess að félagsbústaðar ætluðu og höfðu verið að færa eignir sínar á leiðréttu kostnaðarverði sem svo er kallað. En í kjölfar heilmikilla vinnu að þá úrskurðaði atvinnu- og nýsköpunarráðuneytið 11. júlí 2013 að félagsbústöðum væri skylt að færa þetta á gangverði. Þá stendur eftir spurningin á að færa ársreikninga félagsbústaða eins og þeir eru færðir af félagsbústaðum í samræmi við úrskurð atvinnu- og nýsköpunarráðuneytisins inn í samstæðuna á sama hátt eða búa til einhverja sérstaka aðferð til að færa það hér í okkur. Og þá hljótum við að vera að svara því út frá því hvað er gegnsætt, hvað er skiljanlegt og hvað er skynsamlegt. Það er engum til gagns að vera með mismunandi reikningsskilaaðferð hjá félagsbústöðum og í samstæðu Reykjavíkurborgar. Hér hefur verið svona gefið til kynna að þeir að færa niður eignir félagsbústaðum 50 milljarða. Niður fyrir markaðsvirði. Þannig að það lægju inn í félagsbústöðum 50 milljarðar í duldum eignum. Til hvers? Til þess að ef að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi fengi vilja sínum framgengt að selja allar íbúðir félagsbústaða, þá myndi ekki koma fram ef að þær veru seldar á undirverði.
eða er það til þess að það virðist ekki skynsamlegt eða hægt að fjölga íbúðum? Það einhver fiskur hér undir steini og mér finnst þeir kjörni fulltrúar sem raða sig hér hver af öðrum á mælendaskránna skulda okkur skýringar á þessu upplaupi sem styðst ekki við fagleg rök, sem styðst ekki við niðurstöðu faglegrar endurskoðunarnefndar sem borgarráð og borgarstjórn styðst við í sínum störfum, heldur upplaupi fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í nefndinni sem sagði sig úr henni og kallaði inn varamann sinn sem dóttir viðkomandi til þess að reka þessi erindi áfram og sá sirkus hvorugum til sóma. Ég verð bara að segja það, hvorugum til sóma vegna þess að hvernig sem yfir þetta máli fari faglega, þá verður ekki annað séð en að endurskoðunarnefndin hafi unnið þetta faglega, hafi fengið óháð mat hlutlaus aðila, hafi stuðst við úrskurði viðkomandi ráðuneytis og dregið síðan málið saman þannig að það skiljanlegt og skýrt fyrir alla kjörna fulltrúa sem að hljóta verða að kynna sér þetta áður en þeir kveða sér hljóðs í sölum borgarstjórnar og ætla að reyna að slá einhverja pólitískar keilur. Það verða engar pólitískar keilur slegnar á einhverjum reik sem þyrlaður upp í tengslum við bókhald. Það bara augljóst og þegar málið skoða þá stendur bara eftir spurningamerki út á hvað þessi leiðangur eiginlega gengur. Í mínum huga þá fáránlegt, beinlínis fáránlegt að gera fagleg atriði endurskoðunar að einhverju pólitísku bitbeini. Mér finnst það bara óskiljanlegt og mér finnst óskiljanlegt að fara núna 7 árum eftir að það niðurstaða ráðuneytis hvernig félagsbústaðir færa sína bækur að gera það einhverju pólitísku álitamáli hér í sölum borgarstjórnar. Hvað þá að það sé eitthvað tortryggilegt? Hér bara verið að reyna að vinna vel og faglega. Hér erum við búin að koma upp sterku innra eftirliti með endurskoðunarnefnd sem vinnur faglega, með endurskoðunarnefnd sem leitar ytri ráðgjafar til þess að undirstrika traust. En ef að fólk nennir ekki að lesa gögnin, ef fólk bara í einhverjum leik að reyna að þyrla upp einhverjum móðsöðu bókhald, að þá þetta borgarstjórningi viðbjargandi. En ég vil bara ítreka áskoranir til borgarfulltrúa að fara yfir gögn endurskoðunarnefndar, minnisblaðið dagsett 28. apríl 2020. Þar rakin ekki í einum lið, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 liðum hvernig nefndin komst að niðurstöðu sinni. Þar mjög greinagott minnisblað borgarbókara sem dregur fram að það beinlínis mjög vafasamt að okkur sé heimilt að færa bækurnar þar sem við vanmetum eignir, eins og hér verið að leggja til. Þar líka ytra álit KPMG frá 3. mars síðastliðnum sem endurskoðunarnefndin hefur fjallað og kallað var eftir af fjármála- og áhættustýringarsviði. En þar líka úrskurður atvinnu- og nýsköpunarráðuneytisins frá 11. júlí 2013 sem borgarfulltrúar ættu að kynna sér og liggur reikningsskilum félagsbústaða til grundvallar. Og þar líka niðurstaða sem að lá fyrir í varðandi reikningsskil félagsbústaða frá ríkisskattstjóra og dagsett 13. nóvember 2013 sem allt hluti af forsögu þessa máls. Það að gera eitthvað upphlaupsmál út úr þessu núna óskiljanlegt og engu til gagns og það vantar bara eitthvað í þessa sögu. Hvers vegna ættu félagsbústaðir að láta eins og verðgildi eignasafns félagsbústaða sé 50 milljarða minna virði en það í raun og veru
Hvers vegna í ósköpunum? Hverjum er greiði gerður með því? Það stendur ekki til að selja, það er alveg rétt, en það er ekki nema einhver væri að fara að selja og einhvers konar undirverði sem að maður sér einhverja hagsmuni af því að færa þetta svona. Og ég trúi því ekki þó að hér hafi Miðflokkurinn lýst þeirri sýn sinni að bæri að selja íbúðir félagsbústað og leigja af leigufélögum að það taki nokkur undir það í sal borgarstjórnar. Borgarstjóri Dagur Bjeggesson hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar við ræðum hans. Fyrstu þeirra er Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, mér finnst mjög ósmekklegt hjá borgarstjóra að ráðast hérna að valinkunnu fólki sem er fjarstætt og hefur sinnt sínu störfum að sérstakri kostgæfni. Hér er að tala þá 2 aðila sem hafa verið í endurskoðunarnefnd og gagnrýnt þessi mál. Það er nefnilega hlutverk endurskoðunarnefndar að gagnrýna. Og ég er mjög ánægð með endurskoðunarnefnd og hún hefur gert margt mjög gott tikundi það, en við eigum líka að hlusta á það þegar að hún klofnar. Og hún klofnar í tvígang. Reykur, móðsuða, það er alveg rétt, ágætis orð. Eiga vel við þetta mál. Það er reykur og móðsuða á ferð. En horfum á hvað það snýst, því að borgarstjóra var tíðrætt það að við höfum ekki lesið gögnin. Þetta snýst ekki bókhald félagsbústaða, heldur er málið sett á dagskrá á okkur að ræða bókhald félagsbústaða í samstæðu Reykjavíkurborgar. Og þá vil ég nú bara vekja athygli á 2 tölum. Önnur talan er eigið fé félagsbústaða, hérna í greinargerð B-hlutafyrirtækja, blaðsíðu 9, það er 47 milljarðar í ársreikningum sem við erum að ræða. En undir sama skjali í ársreikningnum sjálfum þá er bókfært fyrir félagsbústað 3 milljarðar. Ok? Ef að við eiga að vera konsekvent borgarstjóri, hvor talan er þá rétt? Eigið féð í þessu félagi sem við eigum 100% borgin, 47 milljarðar, eða bókfæra verið 3 milljarðar? Það er ekki konsekvent. Þannig að ég held að þegar að borgin sjálf metur á kostnaðarverði félagi sjálft, þá er hún líka að meta eigninnar á kostnaðarverði, en ekki nota aðra aðferð ef það hentar betur. Og við erum að ræða þetta faglega. Við getum alveg rætt móðsöguna líka ef borgarstjóri vill það. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Þá er óskað eftir að veita andsvar Vigdís Hauksdóttur borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það er rosalega skrítið að borgarstjóri skuli ekki fara í andsvar þegar þessari spurningu er beint til hans. Og hveti borgarstjóra til þess að svara þeirri spurningu sem oddviti sjálfstæðismanna Eyþór Laxdal Arnalds lagði hér fyrir hann á undan mér. En ég er fyrst og fremst komið hér upp til þess að benda borgarstjóra það að ég er mjög vel lesin í þessu máli og að borgarstjóri skuli leyfa sér það að koma og segja að borgarfulltrúar sé ekki búin að kynna sér málin. Það er verið að ráðast á okkur. Þegar svona erfið mál hafa komið upp hér í borgarstjórn þá er alltaf ráðist á persónunar. Ráðist á kjörna fulltrúa og núna ráðist á 2 aðila í endurskoðunarnefndinni og þau eitthvað gerð tortryggileg og þeim blandað á einhvern hátt við Sjálfstæðisflokkinn. Eins og þetta sé bara einhver pólitík og ræða svo móðsuðu í sama tilefni að við séum að þyrla upp ríki. Þetta eru engin rök, borgarstjóri er á mjög hálum ís í málinu og alltaf þegar borgarstjóri notar útiröddina, eins og í ræðu sinni hér áðan, þá er alltaf eitthvað sem liggur undir. Það er alltaf eitthvað sem liggur undir. Hér er vísað í þessi álit sem er búið að kalla eftir frá borginni sjálfri, vísað í minnisblað frá KPMG. Í minnisblaði KPMG kemur ekki fram að þetta sé í lagi. Í loka málsgreininni þar og biðja borgarstjóra sjálfan að lesa sér til. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir er lokið að veita andsvar. Þá er óskað eftir að svara andsvari
borgarstjóri Davíð Bjarkisson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst halda þetta til haga hér að mér finnst borgarfulltrúinn leggja það svolítið þannig út að ef maður bendlar einhvern í Sjálfstæðisflokkinn að það sé eins og maður sé að bendla einhvern við glæpasamtök eða eitthvað slíkt. Ég var bara að vísa til þess að Sjálfstæðisflokkurinn tilnefndi viðkomandi einstakling í endurskoðunarnefndina en var ekki að nefna það honum til lasts. Ég sagði það hins vegar að mér finnst þetta upphlaup eftir alla þessa faglega vinnu og hálfgerður sirkus sem að mér finnst óskiljanlegur og ég stend við það. Borgarstjóri Davíð Bjarkisson hefur svarað andsvari og óskar eftir að veita andsvar öðru sinni þá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Það ekki búið. Virðulegur forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, alltaf batnar málflutningurinn eða hitt og heldur. Það getur vel verið að borgarstjóri hafi þannig álita Sjálfstæðisflokkurinn að líta á þau sem glæpasamtök. En þá það bara mjög alvarlegur hlutur og mjög alvarleg ásókun. Hugsið ykkur, þetta er borgarstjóri Reykjavíkur. Þetta er borgarstjóri Reykjavíkur sem er að skapa hjá kjörnum fulltrúum og tilheyrendum þessa fundar ykkur hugrenningatengsla á milli þessara tveggja hugtaka. Ótrúlegt. Ég kalla enn eftir því að borgarstjóri svari fyrirspurn oddvita Sjálfstæðisflokksins. Hvaða tala er rétt? Eru þessir 3 milljarðar eða eru þessi 47 milljarðar sem að borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds fór yfir í ræðu sinni? Borgarstjóri hlýtur að vita það, finnst hann svona heitur í málinu og notar hér út á röddina. Hann hlýtur að geta svarað okkur því. Orðið er laust. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni, svarað þá andsvar öðru sinni Davíð Bjarkisson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér oddviti Sjálfstæðisflokksins var að rétta mér það hvernig eignarhlutir í félögum eru bókfærðir og þar til dæmis Orkuveita Reykjavíkur bókfærð á núlli og þessi félög eru eins og að tekin inn í samstæðuskilin með ársreikningana í heild sinni þannig að eigið fé félagsbústaða og eigið fé Orkuveitunar kemur inn í eigið fé samstæðunnar að því við eigum yfir 50%. Þannig að bókfært virði félagana kemur ekki til skoðunar í þessu hvernig við tökum það inn í samstæðan. Þá hefur óskað eftir þetta mál Stórubjörg Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti. Eins og þetta sé bara einhver pólitík, spyr borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir og það er kannski ekki von að hún skuli spyrja. Þetta er dálítið fyrirsjáanleg umræða og hún gengur hönd í hönd við flokk álíka atvika og því hyggst ég fjalla aðeins það þegar staðreyndirnar henta ekki hér í borgarstjórn. Því að í umfjöllun ársreikning Reykjavíkur og dótturfélaga fyrir síðasta ár hafa fulltrúar minnihluta borgarstjórnar farið mikinn og reynt að ala á tortryggni í garð ársreiknings þrátt fyrir fleiri umsagnir frá fagaðilum og óháðum sérfræðingum sem staðfesta að rétt sé farið með upplýsingar. Ástæðan er sú að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins eins og hefur komið fram ákvað að segja sig úr endurskoðunarnefnd sem hann útskýrir með því að hann hafi ekki verið sáttur við ákveðið atriði í ársreikningi. Það er merkilegt og áhugavert að verða vitni af því hver flokkurinn er tilbúinn til að halda hans áliti á lofti umfram öll önnur. Velja fulltrúar minnihlutans að leggja meiri áherslu á þá ákvörðun hans en álit fjölmargra fagaðila, mat óháðra sérfræðinga, fyrirliggjandi minnisblöð álitaefnið, yfirferð og niðurstöðu alls eftirlitskerfis Reykjavíkurborgar og fyrri úrskurð viðeigandi ráðuneytis sem staðfestir að hér sé viðeigandi aðferð beitt, en þar segir í úrskurði atvinnu- og nýsköpunarráðuneytisins frá 2013
að félagsbústöðum sé skylt að beita alþjóðlegum reikningsskilastöðlum IFRS við gerð ársreiknings síns. Eins og kemur fram í gögnum samkvæmt þessum staðli fullkomlega heimilt að færa fjárfestingaeignir á gangvirði, en fulltrúar minnihlutans hafa haldið því fram að eignir félagsbústaða eigi að færa á kostnaðarverði fremur en gangvirði. Þrátt fyrir að sú aðferð sem notuð gefi gleggri mynd af rekstri félagsbústaða. Að gefa sem gleggsta mynd af rekstrinum einmitt aðalmarkmið markvissra reikningsskila aðferða. En þetta hentar minnihlutanum ekki. Því þau hræðast kannski að reksturinn líti og vel út, sem auðvitað á skjön við þeirra áróður að allt sé í mólum í rekstri borgarinnar, eins og sífellt haldið fram. KPMG staðfestir að þessi aðferð heimil og segir meðal annars að það sé viðeigandi hjá félagsbústöðum með leyfi forseta að skilgreina leiguíbúðir í þeirra eigu sem fjárfestingareignir og fara eftir ákvæðum EAS 40 varðandi reikningshaldslega meðferð þeirra. Samkvæmt þeim heimilt að færa fjárfestingareignir á gangvirði. Þó félagsbústaðir sé vissulega fyrirtæki sem rekið á félagslegum grundvelli, þá eru eignir félagsbústaða íbúðir. Vissulega stefnan að fjölga þeim og því ósennilegt að þær verði seldar í hraunum akkurat núna, en ef til dæmis kæmu á markað fjöldi íbúða sem hentuðu þeim betur, þá væri ekkert því til fyrirstöðu að fjármagna kaup á þeim nýju með því að selja eldri. Eða ef húsnæðisstaða tekjulágra einstaklinga batnaði það mikið, eða húsnæðismarkaðurinn breyttist það mikið að félagsbústaðir ættu fleiri íbúðir en þörf væri á, þá mætti alveg selja þeir. Og staðreyndin nú sú að stundum eru íbúðir félagsbústaða seldar og þá á markaðsvirði. Þess vegna eðlilegt að skrá þessar eignir á gangverði. Af því það alveg hægt að selja þær á markaði hvenær sem undir þess háttar kringumstæðum. Þessi skráningaraðferð eigna félagsbústaða gefur því glögga mynd af stöðu rekstursins, sem eins og ég hef áður sagt, það sem reikningsskila aðferðir eiga að gera. Ef það væri ætlunin að fara tilbaka þarf ástæðan og rökin fyrir þeirri breytingu að vera mjög góð og þau liggja ekki fyrir hér. Hvað verið að leggja hér til? Vilja fulltrúar Sjálfstæðisflokksins selja íbúðir félagsbústaða á markaði á kaupvirði? Til vina sinna þá, eða hvað? Hvert þessi umræða eiginlega komin? Áfram haldið, ekki skal una staðreyndunum sem henta ekki þessum fulltrúum minnihlutans í pólitískum leiðangri sínum. Staðreyndirnar henta þá borgarbúum því þær gera félagsbústöðum kleift að kaupa fleiri íbúðir fyrir fólk sem vantar húsnæði og það vel, enda metnaðarfullur meirihluti við völd þegar kemur að því að koma skjóli yfir höfuð borgarbúa. Hér vegferð ákveðinna fulltrúa haldið áfram með borgarfulltrúan Vigdísi Hauksdóttur fremsta í flokki, með Sjálfstæðisflokkin í taumi og eftir sér, þar sem allt gert til þess að grafa undan eftirlitsstofnunum samfélagsins, skapa ringulreið og ala á vantrausti og tortryggni í garð hins opinbera. Vandinn að hasarfrétta upprópanir borgarfulltrúans eiga oft greiðari leið í stöðufærslur á Facebook en staðreyndir. Ég hef því gríðarlegar áhyggjur af þróun lýðræðisins með slíka kjörna fulltrúa sem svífast einskis og bera svo takmarkaða virðingu fyrir kjósendum að þeir fóðra þá ítrekað með hreinum uppspuna. Ansvar. Nei, borgarfulltrúi Dagbjört Guðsdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Það Örn Þórðarson, borgarfulltrúi? Já, takk, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skal viðurkenna það. Ég bara verða að viðurkenna það. Ég alveg yfirgáttaður. Ég bara á ekki til orði yfir í hvaða farveg þessi umræða komin. Og ég ætla að vona það að bæði meirihluti þeirra sem að fylgjast með þessari umræðu og þeirra sem sitja inn í borgarstjórnarsalnum
séu ekki á þessari vegferð. Sjálfur hef ég ekki lagt upp í þennan leiðangur með einhvers konar pólitískum móðureik langt í frá. Ég hef ekki slegið mig í fjárbókarfærslum eða opinbera vettvangi. Hins vegar þá bárust mér aðvörunarorð ákveðið álitamál sem að mér fannst í ljósi þeirra aðstæðna sem við erum að takast á við í dag ástæða til þess að hlusta á og taka alvarlega. Það var mitt upplegg og ég vildi fá botn í þetta mál eða einhverja niðurstöðu. Ég skil ekki í hvaða farveg þessu umræðu komin. Er eitthvað athugavert við það að við höfum áhyggjur af stöðu borgarinnar, sérstaklega í því ljósi hvað framundan er? Það er hægt að gera mikið móðureik og mál og reiðikost, útúrsnúning og draga inn í umræðuna á svo dapurlegt plan eins og hefur komið fram núna með því að vera að bera á hjartstætta annarleg sjónarmiðanlag. Ég verð að viðurkenna það. Þetta kemur verulega óvart og ég hafði ekkert annað í huga en það að fá að heyra og fá að tjá mínar áhyggjur af þessum aðvörunarorðum sem að mér bárust þetta mál. Það kann að vera að það fáist niðurstaða í þetta mál mjög fljótt. En mér finnst niðurstaðan ekki hafa komið frá borgarstjóra eða borgarfulltrúa Dóru Björk Guðjónsdóttur. Ég er ekkert rólegri yfir stöðu borgarinnar og mér finnst engin ástæða til þess að vera bara í einhvern leik með það. Ég hef áhyggjur af þessu. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið að veita andsvar, svarar þá andsvari Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, mér finnst það dapurlegt með orðum borgarfulltrúans Arnar Þórðarssonar að það sé verið að gefa það hér í skyn að við séum að brjóta gegn viðurkenndum reikningsskila aðferðum. Mér finnst það dapurlegt og mér finnst það hreint og beint alvarlegt. Það finnst mér. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita andsvari sinni? Takk. Gjörðu svo vel, Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Já. Ég er bara búin að gleyma hvað ég ætla að segja. Ég er bara svo yfir mig gátt að þessari umræðu. Ég verið bara að saka það. Ég hef ekki verið í einhverjum pólitískum hráskinnavegg í þessu sambandi. Ég er ekkert að gera lítið úr þessum áliti og ég er bara að fá botn í málið. Ég veist ekkert atvart við það þó ég vilji fá það. Og engin ástæða til þess að gera mér upp einhverja skoðanir í þessu. Ég hef ekkert fullvirt það hvort að þessi heimild sé ég vil bara fá sérfræði álit annars staðar frá til þess að ég geti verið rólegur yfir þessum máli. Og það þarf ekkert að fara. Ég er ekkert að gera lítið úr sérfræðingum í þessum málum. Ég er ekkert að tala niður til þeirra sem að eftirsitja í endurskoðunarnefnd. Ég vil bara fá botn í þetta mál. Það er ekkert annað sem vakir fyrir mér. Engin pólitík, þetta er bara rekstrarlegs eðlis og ég kem ekki til með að snúa þessi upp í pólitík. En því miður, umræðan er með þeim hætti að setjum svolítið út af laginu og við því er ekkert að gera. Svona er því miður umræðan oft á tíðum inn í þessum sal og fyrir okkur sem að þökkum þátt í henni að þetta er allt mjög skringilegt. En ég hef áhyggjur af stöðu borgarinnar inn í þau verkefni sem framundan eru. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvari sinni, svara þá andsvari öðru sinni Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég tek undir mikilvægi þess að fá þessi mál á hreint. Í ljósi þess að það er mikilvægt var farið fram á ýmis minnisblöð frá bæði óháðum sérfræðingum, okkar eigin fagaðilum, okkar eigin eftirlitsstofnunum og það var ekkert sem að gaf það í skyn að hér væri að fara rangt með upplýsingar. Hversu mörg minnisblöð, hversu marga óháða sérfræðinga, hversu marga fagaðila þurfum við að heyra frá til að Sjálfstæðisflokkurinn og minnihlutin verði sáttur? Ég spyr mig. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Það þarf að biðja að fara í andsvar á meðan á ræðu stendur. Hvorki forseti né ritari verður þess varir að borgarfulltrúinn hafi gert slíkt, en borgarfulltrúinn getur komið í ræðu ef hann kýs að gera það. Já, þá er borgarfulltrúinn bætt við á mælendaskrá.
Næstur hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tilheyrendur. Það ekki rétt sem hefur komið fram hér að það sé ekki ágreiningur þetta mál. Það var einmitt ágreiningur í eftirlitsstofnun borgarinnar, endurskoðunarnefnd, og ekki bara einn fulltrúi heldur tveir, sem ástæða þess að málið hér á dagskrá. Hvað snýst málið? Það snýst ekki það hvort að félagsbústöðum sé heimilt. Það ekki það mál sem við setjum á dagskrá heldur hvort það eigi að taka þennan hagnað inn í bækur borgarinnar. Og félagslegt húsnæði bókað hjá sveitarfélögunum í ýmsum hætti, mjög oft bara á kostnaðarverði. Í sumu tilfellum á fasteignamati. En mér ekki kunnugt að önnur sveitarfélög gerir þetta með þessum hætti sem nákvæmlega gert hér. En vegna þess að borgarstjóri vildi endilega nefna orkuveituna í samhengi við félagsbústaði, það ágætt að kíkja á endurskoðunarskýrslu Grant Thornton á blaðsíðu 20. Þar kemur svo glögglega í ljós hvað þetta undarlegt að sjá allan þennan hagnað af félagsbústöðum. Á blaðsíðu 20 kemur fram að hagnaður orkuveitunar sem með 100 milljarða í umfangi 6,9 milljarðar. Á sömu blaðsíðu kemur fram að hagnaður félagsbústaða bara mjög svipaður og hjá orkuveitun allri 4,5 milljarðar. Þetta sem sagt hagnaður félagsbústaða og síðan skoðum við tekjurnar. Tekjur orkuveitunar, að því hún stór, 46 milljarðar. En rekstrartekjur félagsbústaða nákvæmlega sama tala og allur hagnaðurinn, það að segja 4,5 milljarðar. Og þessar tölur, þær sláandi ekki bara fyrir mig heldur, marga aðra. Við horfum á þessar tölur og hugsaum með okkur, það hlýtur að vera mikill afgangur á þessu. En samt sem áður það þannig að félagsbústaðir hafa ekki getað borgað niður lánin sín. Félagsbústaðir hafa ekki einu sinni getað borgað vextina. Félagsbústaðir hafa ekki einu sinni getað tekið lán, óstudd, heldur hafa þurft að fá 16 milljarða ábyrgð okkar hér, borgarinnar, A-hlutans, til þess að fá viðunandi kjör. Félagsbústaðir ekki í sjálfbærum rekstri og viðhaldi hefur verið sinnt að oflitlu leyti, eins og við þekkjum, úr Breiðholtinu, og við sjáum að það ekki nema 1% af eignunum sem síðan sett í viðhald. Þannig að það allt spurningar sem varða framtíðarvirði félagsbústaða. Og af hverju erum við að setja þetta á dagskrá? Jú, það tvær ástæður fyrir því. Í fyrsta lagi vegna þess að eftirlitsstofnun, endurskoðunarnefnd, eftirlitsstofnun borgarinnar, hefur verið í ágreiningi þetta mál í mörg ár. Og fleiri en einn fulltrúi í nefndinni og utan hennar hafa gagnrýnt þetta. En svo önnur ástæða. Það má kannski segja að hún sé pólitísk. En hún svo að ár eftir ár hefur þessi meirihluti sent frá sér fréttatilkynningar þar sem öll áherslan á hagnað borgarinnar. Hagnað sem að mestu leyti sprottin af þessum hagnaði félagsbústaða, það þessi 57 milljarðar á bak við þennan hagnað. Hagnað sem sendur út til fjölmiðla, til almennings, en skautað fram hjá því að skuldir hafa vaxið hér meira en milljarð á mánuði. Við erum hér í stjórnarandstöðu að gegna okkar hlutverki alveg burtséð frá öllu skítkasti fjarstadda og næstadda menn. Við erum einfaldlega að benda á tvær staðreyndir. Það ágreiningur þetta mál og þetta ekki sjálfbær rekstur þegar skuldir vaxa, þörfir á ábyrgðum frá borgarsjóði og fréttatilkynningarnar benda til einhvers allt annars. Við teljum að það sé bara hóflegra að gera eins og önnur sveitarfélög og bóka þetta á fasteignavirði eða bókfærðuvirði en ekki vera að blása upp hagnaðinn. Vegna þess, þetta veikir nú líka samningsstöðuna. Þegar að borgin núna að biðja ríkisaðstoð, þá ekki mjög trúverðugt að vera að segja í fréttatilkynningunum að afgangurinn sé mikill, hagnaðurinn sé mikill og fjárhagsstaðan sé sterk. Hvernig ætlast borgin til þess að vera tekin trúanleg þegar hún fer með betlistaf og biður lán eða styrki frá ríkinu en síðan með í hinni hendinni fréttatilkynningar hagnað, afgang og frábærlega sterka stöðu. Það líka spurning sem varðar okkur hér í þessum sal. Við þurfum að vera konsekvent og trúverðug. Við getum ekki sagt í einu orðinu við erum sterk, frábæran hagnað af félagsbústöðum og í hinu orðinu við þurfum neðalán.
Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Aldan sem hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Já, þarna fengum við kannski kjarnan í þessu. Það sem sagt hagnaðurinn sem situr í minnihlutanum. En hagnaðurinn, við vitum alveg, hann partur af eignin okkar. Og þess vegna finnst mér þetta ekkert viðkvæmt. Mér finnst þetta mjög áhugavert með félagsbústaði. Ég vil tala félagsbústaði upp. Ég var að vinna nákvæmlega við það að búa til félagsbústaði árið 1997 þegar þau voru færðir frá Húsnæðisstofnun Reykjavíkurborgar sem var undir Félagsmálastofnun og það var búið til nýtt fyrirtæki sem heitir Félagsbústaðir. Og ég tók þátt í þessari vinnu. Er ég með ykkur ónót í maganum eða hef áhyggjur eins og borgarfulltrúi Örn Þórðarson kom að? Ég get sagt við þig, kæri borgarfulltrúi, ég held að sé engin ástæða til þess að hafa ónót eða hafa áhyggjur. Og af hverju? Árið 2004 þá byrjar þessi vegferð. Þá byrjar þessi vegferð að vera með kostnaðarverðsreikningsskil. 3 endurskoðandafyrirtæki hafa endurskoðað ársreikninga síðan þá. Ekkert þeirra hefur gert neina fyrirvara. Ekkert þeirra. Á ég að trúa þeim eða á ég að trúa einum endurskoðanda, pólitískum í endurskoðananefnd og dóttir hans, á ég að trúa þeim? Er það ágreiningurinn sem við stöndum frammi fyrir? Á ég ekki að trúa þessum 3 endurskoðandafyrirtækjum? Á ég ekki að trúa borgarbókara? Á ég ekki að trúa endurskoðananefnd? Ég bara dvel mjög vel í því að alla þessa tímalínu á öllum þessum árum síðan 2004 hefur þetta verið gert svona og það hefur ekki verið ágreiningur það fyrir en akkurat núna og við erum búin að fá að vita af hverju. Það var gott að það kom fram. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu og 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Er það Vigdís Hauksdóttir? Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Þetta var nú pínu ruglingsleg ræða en það haldið áfram að ráðast á þann aðila sem sagði svo nefndinni vegna ágreinings. Hér trimmar meirihlutinn upp í ræðu eftir ræðu eftir ræðu og að mælast til þess að rannsaka sjálfa sig að venju. Kalla eftir minnisblöðum innan úr kerfinu, kalla eftir minnisblöðum, keyptu minnisblöðum utan úr bæ til að rökstyðja sína niðurstöðu. Hér talað að það hafi 3 stórar endurskoðunarskrifstofur komið að endurskoðun Reykjavíkurborgar, gott og vel. Ég minni enn og aftur á ábyrgð löggiltra endurskoðenda og þetta minnir óþægilega mikið kannski á það sem gerðist fyrir bankahrun. Það var meðal annars ein stétt sem klikkaði alveg þá, steyptu bönkunum fram að hömrunum og skrifuðu upp á alla ársreikninga bankanna sem dæmi. Hér erum við einfaldlega að bera fram þessa deilu en það svo skrítið, ég hef ekki heyrt neitt nú meirihlutanum fagna því að þetta sé komið fyrir úrskurðarnefnd sveitarstjórnarráðuneytisins. Þau vilja nefnilega rannsaka þetta innanhús, eins og braggan sem dæmi. Ég hef nú þegar, eins og ég sagði í ræðu minni, komið þeim skilaboðum áleiðis hjá ráðuneytinu að það verði passað upp á vanhæfi þegar úrskurðurinn kemur. Af hverju fagnar meirihlutin því ekki að þessi deila sé komin út úr ráðhúsinu? Það er mjög skrítið. Það er vegna þess að þau ætla að gera það enn einu sinni að rannsaka sjálfa sig. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar. Svarað á andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Já, það með ólíkindum eru sem sagt allir endurskoðendur bara til sölu. Sálfræðingar, lögfræðingar, allir sérfræðingar til sölu. Þannig að ef við biðjum óháð mat á einhverju, þá bara einhver til sölu. Ég bara fyrir hönd borgarstjórnar bið endurskoðendur þessa lands afsökunar. Og vægast sagt alla þá sérfræðinga sem við treystum á góða sérfræðivinnu, við óskum eftir henni og við treystum á þetta góða fólk, nýti sína sérfræðikunnáttu, endurskoðendur, lögfræðingar og allskyns sérfræðingar sem út alla borg að vinna fyrir okkur.
Við viljum að þeirra sérfræðiálit séu metin af verðleikum, þau séu ekki bara eitthvað fólk til sölu. Mér finnst þetta fáránlegt. Hér erum við að treysta á KPMG, fullt af endurskoðendaskrifstofum, borgarbókara sem hefur ekkert verið neitt annað en heill í sínu starfi, endurskoðunarnefnd sem hefur aldrei gert neitt annað en að vera mjög heil í sínu starfi. Nei, allir til sölu af því að við viljum að eitthvað sé sagt. Ég hef bara aldrei sagt neitt við þetta fólk það hvað ég vil. Ég vil bara fá að sjá hvað ég á að gera og treysta þeirra sérfræðikunnáttu. Það hef ég gert og það höfum við gert. Hér er enginn að kaupa neitt og ég biðst ennþá afsökunar til allra þeirra sérfræðinga út allt land sem fengu þennan óhróða yfir sig. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðardóttir hefur lokið að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, útiröddin notuð líka Viðreisn. Þetta er viðkvæmt mál. Ég sagði aldrei að neitt verið til sölu, bara alls ekki nei. En það bara gefur auga leið að þegar er verið að panta hér minnisblöðin Ráðhúsinu, þá er náttúrulega kerfið að sjálfsögðu að verja sína stöðu. Liggur í hlutar í seðli. Það er komið ágreiningur og ég hef nú ekki heyrt það að meirihlutin borgarstjóri eða oddviti Viðreisnar sé að tala eitthvað einstaklega vel þann aðila sem stendur með sannfæringu sinni og túlkar lögin með þeim hætti að hann sagði sig úr nefndinni. Og ég hef farið yfir það hér í ræðum að þetta er sérreikvíst ákvæði sem er verið að nota. Ekkert annað sveitarfélag á Íslandi notar þessa uppgjörsaðferð. Hússjóður Brynju, Öryrkjabandalagsins, notar ekki þessa uppgjörsaðferð. Þetta er sérreikvísk regla á Íslandi. Ekkert sveitarfélag á Norðurlöndunum notar þessa reglu. Ekkert. Og svo er bara útiröddin notuð og hjólað í kjörna fulltrúa út af því við leyfum okkur að bera fram þessa deilu hér til að sýna alvarleika málsins. Auðvitað verður þessi aðferð varin fram í rauðan dauðan af borgarstjóra og meirihlutanum því þetta snýst 57 milljarða. 57 milljarða. Þetta getur akkurat nákvæmlega fallið á því að borgin væri þá bara þar með komin í þrot. Og búin að missa allt traust hjá lánastofnunum því að upphæðirnar eru slíkar. Og það er hræðilegt að þessi byggt á þessari froðu. Hræðilegt. Rosalega ábyrgð sem þetta fólk hefur. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir er lokið að veita andsvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla að koma hér áðan upp í andsvörum við ræðu borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttur því mér var gjörsamlega ofboðið hvernig hún talaði. Þannig að ég ákvað að setja mig hér á mælendaskrá þar sem ég komst ekki að í andsvörum. Ég held að það færi borgarfulltrúanu betur, borgarfulltrúanu Dóru Björt Guðjónsdóttur, að líta í eigin barm áður en að hún sé með svona yfirlýsingar hér yfir okkur hérna kjörna fulltrúa sem situm hérna í þessum sal að við séum með skítkast. Ég held nefnilega að skítkasti hafi komið úr annar átt og hafi komið úr hennar átt. Það er mergurinn málsins. Ég held að borgarfulltrúan ætti að hafa þetta í huga. Hún hefur gríðarlega mikla trú á eigin stofnunum, eigin eftirlitsstofnunum. Það er ágætt í sjálfu sér. Hún hefur sem sagt ofurtrú á því að við rannsökum okkur sjálf, að við fáum ekki óháða eftirlitsaðila til þess að rannsaka mál á vegum Reykjavíkurborgar. Það sýndi sig í bragganum, það sýnir sig í þessu máli. Hún talar hér að það sé fagaðilar fengnir hér til þess að fara yfir þessi mál. En hún virðist telja suma vera fagaðila og aðra ekki fagaðila. Telur borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir að Einar S. Hálfdánarson, fráfarandi formaður í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar, sé ekki fagaðili. Hann er endurskoðandi og hann er hæstaréttarlögmaður. Og hann gefur okkur hér faglegt álit, hann sendir hér minnisblað til borgarráðs sem hann hefur genfengið að fylgja eftir
Og ég spyr, við hvað er borgarráð og borgarstjórn hrædd við að fá þennan mann inn til okkar til þess að fara yfir þessi mál og fylgja sínu máli eftir? Og af hverju ósköpunum er borgarstjórn og meirihluti borgarstjórnar hræddur við það að fá úrskurð í þessu máli frá reikningsskilaráði eða frá endurskoðendaráði eða senda máli til eftirlitsstofnunar EFTA? Við hvað er meirihlutin hræddur? Vill hann ekki fá úr þessu máli skorið? Vill hann ekki fá úr þessu máli skorið frá óháðum aðilum? Eða vill hann alltaf bara viðhafa sömu aðferðina að rannsaka sjálfan sig? Það er boðorð þessa meirihluta að gera að hafa eigin stofnanir en ekki óháða stofnanir. Þær geta verið stórhættulegar því að þær getur komist að annarri niðurstöðu. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Umræðu er þá lokið og verður tekið 30 mínútna hlé á fundi eða til klukkan 18:40.
Þá hefst aftur fundur í borgarstjórn og það eru eftir bókanir. Ekki eru fleiri á mælendaskrá í þessum dagskráði en bókanir. Eru þið tilbúnir? Já, já, gjörðu svo vel. Kolbrún Baldursdóttir. Mátt lesa, borgarfulltrúi má lesa úr sæti. Já, vil ekki einhver annar byrja? Já, gjörðu svo vel. Líf Magneuðardóttir, borgarfulltrúi. Já, heyrist í mér, já. Tillaga Sjálfstæðisflokksins gengur út á annars konar framsetning og uppgjöri félagsbústaða og skoðun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar. Skoðun fulltrúans hefur hlotið ítarlega og faglega umfjöllun í nefndinni sem hefur farið yfir máli með ytri endurskoðendum á nokkrum fundum. Funda hefur verið með fjármál- og áhættustýringasviði sem ákvað í janúar að óska álits óháðra sérfræðinga í reikningsskilum. Niðurstaðan var enn og aftur sú að núverandi reikningsskila aðferð væri heimil og í samræmi við reikningsskila staðla. Fram kom að félagsbústaðir hafi beitt gangvirðisaðferðinni frá árinu 2004. Það kemur fram að atvinnu- og nýsköpunarráðuneytið úrskurði þann 11. júlí 2013 eftirfarandi varðandi reikningsskil félagsbústaða HF. Gæsalappir opnast. Ráðuneytið staðfestir ákvörðun ársreikningaskrá frá 29. maí 2012 að félaginu sé skylt til að beita alþjóðlegu reikningsstöðlum IFRS við gerð ársreiknings síns fyrir árið 2011. Gæsalappi lokast. Þessi úrskurður er afdráttarlaus að félagsbústöðum er skylt að beita IFRS og hafa ekki val annað. Vandsi er hvernig hefði átt að bregðast við með öðrum hætti en að hlíta afdráttarlausum úrskurði ráðuneytisins. Þá er þess að geta að 3 hérlend endurskoðunarfyrirtæki sem eru hluti alþjóðlegra endurskoðunarfyrirtækja hafa endurskoðað ársreikninga félagsbústaða frá árinu 2004 og hafa ekki gert fyrirvara varðandi beitingu gangvirðis í reikningsskilum félagsins. Takk. Fleiri bókanir tilbúin, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, mikil áhersla hefur verið lögð á að sannfæra borgarfulltrúa að sú uppgjörsaðferð sem félagsbústaðir nota sé eðlileg að öllu leyti. Gangvirðisaðferðin er víst hvergi við þau í þeim löndum sem við viljum bera okkur saman við þegar er að ræða óhagnaðardrifið félag eins og félagsbústaða HF. Þetta vekur tortryggni og jók sú tortryggni til muna þegar einn af 4 endurskoðendum taldi sig knúinn að yfirgefa nefndina vegna málsins. Það segir kannski allt sem segja þarf þegar fagmaður endurskoðandi í endurskoðunarnefnd Reykjavíkur víkur úr nefndinni vegna þess að hann telur aðferðafræðin sem nefndin vill samþykkja stríða gegn sannfæringu sinni, að hún standist jafnvel ekki skoðun á íslensk lög. Það er vond staða þegar svo er komið og endurskoðunarnefnd borgarana hafi ekki trúverðugleika allra. En þessi aðferð að gefa gleggri mynd af fjárfestingaeignum félagsbústað eða er hún til þess fallin að eignir séu ofmetnar. Nefndin klofnaði í þessu máli. Rökin með gangvirðisaðferðinni sem sett eru fram eru að aðferðin gefi gleggri mynd og það skipti máli hvernig myndin lítur út þegar félagið leitar leiða með fjármögnun. Að framsetningin líti betur út gagnvart þeim aðilum sem félagið leita til með fjármögnun og svo framvegis. Þetta að láta líta vel út eru einfaldlega ekki beinlínis trúverðug rök fyrir að gera eitthvað. Takk fyrir þetta. Fleiri bókanir? Já. Já, gjörðu svo vel. Eyþór. Já, athygli vekur endurmat af félagslegu húsnæði félagsbústaða sem er óhagnaðardrifið félag, bókað sem hagnaður upp á 4,5 milljarða. Í þessu samhengi rétt að geta þess að heildartekjur félagsbústaða HF voru 4,5 milljarðar en nákvæmlega sama fjárhæð og bókaður hagnaður ársins. Nú er búið að bókfæra hagnað með endurmati félagslegs húsnæðis upp á 57 milljarða króna. Væri eignir félagsbústaða bókfærar á kostnaðarmati án endurmats eins og gert í löndunum í kringum okkur þegar er að ræða óhagnaðardrifin félög væri eigið fyrir samstæðu borgarinnar 57 milljónir lægra en það birtist okkur hér. Nú er komin upp sú staða að mikill ágreiningur er það hvort taka í inn ársreikning félagsbústaðinn í samstæðu uppgjör Reykjavíkurborgar. Þessi fjárhæð hefur því áhrif bæði á efnahags- og samstæðureikning borgarinnar enda gríðarlega fjármuni að ræða. Ágreiningur hefur verið árabil í endurskoðunarnefnd borgarinnar þetta mál og hefur einn nefndarmanna sem er löggiltur endurskoðandi hæstaréttarlögmaður sagt sig frá nefndinni enda tilhögun annars ársreikningu samstæðu borgarinnar gefi ekki glögga mynd. Það er svolítið. Takk. Fleiri bókanir? Ef svo er ekki, þá
telst þessu dagskrárliðar lokið og við göngum til 4. liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins að fallið verði frá lokunum á göngugötunum. Fyrst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúa. Virðulegi forseti, ágæti borgarstjórn og tilheyrendur. Ég hér að flytja tillögu að fallið verði frá lokunum á göngugötum. Borgarstjórn samþykkir að fallið verði frá lokunum á göngugötum, Laugaveg frá Klapparstíg að Ingólfsstræti, vegamótastíg frá Laugavegi að Grettisgötu, Skólavörðustíg frá Bergstaðastræti að Laugavegi sem samþykkt var á fundi skipulags- og samgöngunefndar þann 29. apríl síðastliðinn með 4 greiddum atkvæðum fulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar og Pírata. Greinargerð fylgir með tillögu þessari og hún svo. Í bókun fulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata á fundi skipulags- og samgönguráðs þann 29. apríl segir: Reynsla síðustu 9 ár af Laugavegi sem göngugötu á sumrin hefur verið góð, enda hefur það fyrirkomulag notið stuðnings mikils meirihluta borgarbúa ef marka má fjölda kannana sem gerðar hafa verið. Göngugötur eru mjög algengar víða heim. Það hefur nær alls staðar sýnt sig að þær efla mannlíf, minnka mengun og styrkja rekstraraðila. Tillagan í takti stefnu meirihlutas í borgarstjórn. Hún byggir á deiliskipulagi Laugaveg sem göngugötu fyrsti áfangi samþykkt 18. febrúar 2020. Götuna verða opnar aftur fyrir akstur vegna vöruafgreiðslu virkadaga frá klukkan 7 til 11 og laugadaga frá klukkan 8 til 11 í samræmi við 1. málsgrein 84. grein umferðarlaga númer 77 frá 2019 hefur tillagan þegar verið borin undir lögreglu höfuðborgarsvæðisins sem hefur samþykkt hana. Tilvitnun lýkur. Hér þetta atriði og þessi bókun sem meirihlutaflokkarnir settu fram í skipulagsráði uppfull af röngum staðreyndum. Þarna verið að taka ákvörðun það að gera þetta svæði sem að segir í tillögunni að göngugötu, en það ekki verið að taka tillit til þess að samkvæmt nýjum umferðarlögum þá þurfa bílar með P-merki að komast leiðar sinnar, þannig að þetta beinlínis fer gegn nýsamþykktum umferðarlögum. Þarna verið að vísa í samráð og þarna verið að vísa í skoðanakönnun sem að rekstraraðilar hafa mótmælt að það sé rétt, og það var verið að tala það að þetta hefði verið, það verið að vísa þetta í einhverja eldgamla skoðanakönnun en ekki tekið tillit til nútímans eða þessara mótmæla rekstraraðila. Þannig að þetta hreint ólíkindum hvernig meirihlutinn gengur fram í þessu máli og hundsar líka ákall rekstraraðila og íbúa þarna á þessu svæði að gera Laugaveg aftur að einstefnugötu. Ég hef stundum líkt þessu við að þetta sé orðin þráhyggja meirihlutans að skemma miðbæinn, líta á hann sem sinn eigin en ekki allra landsmanna. Nú síðast verið að þrengja mjög Geirsgötu og það á að fara í einstefnugerð á Tryggvagötu núna í sumar, þannig það alls staðar verið að þrengja á móti íbúum og rekstraraðilum á þessu svæði. En það eru bara margir búin að gefast upp. Margir búin að gefast upp og að þeir sem eru ennþá á staðnum að reyna að halda rekstri gangandi, þeir eru að huga sér til hreyfings jafnframt. Og þá kemur meirihlutinn og kynnir hér fyrir ykkur 2-3 vikum að það að fara í stórfellt markaðs uppbyggingar átak á þessu svæði. Það eins og hægri höndin veit ekki hvað svo vinstri að gera. En svo ég haldi hér áfram með greinargerðina, forseti, að hún hljóðar svo með þínu leyfi. Að þessu tilefni bókaði ég svohljóðandi: það öllum nóg boðið í lokunar áráttu borgarstjóra og meirihlutans. Alla tillögur að hafa miðbæinn opinn fyrir bílumferð hafnað. Til að bíta hausinn á skömminni var akstursstefnu breytt á Laugaveginum, mikið ákall frá rekstraraðilum og íbúa að falla frá þeirri ákvörðun. Ekkert hlustað, meira sé ákall vegna COVID-19 að aðgengi sé gott fyrir fjölskyldubílinn á þessu svæði var hafnað. Borgarstjóri var sér algjörlega til skammar þegar hann tók upp á því að fara að blanda sér í ákvarðanir sóttvarnalæknis og landlæknis sem sýnir firringuna sem svo maður að kljást við. Glerhúsið sem borgarstjóri og meirihluti býr í svo stórt,
er orðið mjög stórt og bergmálið þar inni er algjört. Meiri hlutin kýs að vera í stríði við allt og alla. Þessi ákvörðun er mikil ögrum við rekstraraðila og íbúa svæðisins. Hægt er að snúa þessari þróun við með því að falla frá þessari ákvörðun og því er þessi tillaga lögð fram. Tilvitnun lýkur. Ég fekk senda inn á fundin link af þætti sem var á Rás 2 í morgun. Ég hef ekki haft tíma til að hlusta á þáttinn, eða ekki. Ég sitt hér á borgarstjórnarfundi. Mér er sagt að þar hafi formaður skipulags- og samgönguráðs verið í viðtali, farið heldur frjálslega með staðreyndir. Ég hvet fólk til að hlusta á þennan þátt, í lýsingarnar eru ekki fagrar. Ég kem til með að gera það í kvöld og þakka sendundunum sem að sendu mér link á þennan þátt kærlega fyrir. En þar birtist, að því að mér skilst, mikil firring eins og hjá meiri hlutanum varðandi þetta svæði sem að umfjallar. Og ég vil minna okkur öll á það að við eigum Laugaveginn allir landsmenn. Það verður að tryggja aðgengi að ríkisstofnunum á þessu svæði, eins og þetta með að fækka bílastæðum við Tollhúsið 50 og setja í staðinn 3 p-merkt stæði. Þetta er svo ótrúleg aðför af fjölskyldubílnum og af lýðræðinu okkar þegar fólk utan að landi þarf að erindast hér í miðborginni, að það er búið að loka raunverulega á það að fólk geti komið og sinnt sínum erindum með þessari gríðarlegu þrengingarstefnu. Þetta er óásættanlegt. Við eigum þetta svæði öll, við eigum öll miðbæinn, ekki borgarstjóri og hans meirihluti. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sem við einn borgarfulltrúi óskar veita ansvar og það Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, nú ætla ég ekki að vera með neina þvermóðsku en smásmygli samt, vegna þess að öllu jafna þá myndi ég bara samþykkja þessa tillögu, vegna þess að ég er algjörlega á móti því að við séum að loka göngugötum. En við ætlum einmitt að vera meirihlutin sem að býr til göngugötur, þar sem að við erum að loka fyrir bílaumferð. Þannig að strangt til tekið þá ætti þessi tillaga að vera kannski með aðra yfirskrift eða orðuð öðruvísi, vegna þess að þarna stendur að falli verði frá lokunum og göngugötum. En við erum eðli málsins samkvæmt ekki að loka neinum göngugötum, við erum að búa til göngugötur. Þannig að kannski ætti að orða tillöguna einhvern veginn öðruvísi, eins og að falla frá því að loka fyrir akandi umferð niður Laugaveginn eða eitthvað slíkt, eða falla frá því að lokað verði fyrir bílaumferð á einhverjum tilteknum götum, og ég óska hér með eftir því að þetta verði þá leiðrétt ef að skilningum minn á ræðu borgarfulltrúans er réttur. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar, svara ansvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarstjórn og ágætu tilheyrendur, ég skildi ekki upp eða niður í þessu málflutningi hjá borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir og ég hvet hana bara sjálfa til þess að koma upp með einhverja tillögur sem að geta kannski leitt til þess að Laugavegurinn og miðbærinn sé opinn fyrir akandi umferð. Mér heyrðist hún svona vera að leggja það til að hún gæti stutt þannig tillögu og skal ég eftir hún komi bara með þá breytingartillögu að minni tillögu eða eitthvað slíkt til hún geti samþykkt þetta. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara ansvari og veiti ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Þetta eru auðvitað tæknilegs eðlis og við viljum væntanlega vanda okkur, ágæti forseti og borgarstjórn, við það þegar við leggjum fram tillögur. Við erum auðvitað ekki að loka neinum göngugötum og ég mælist þá til þess ef að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir vil sem sagt koma í veg fyrir það að það veri búin til göngugata á Laugaveginum og sem sagt að hún vilji óhindrað hleypa umferð einkabílsins þar í gegn, að þá orði hún tillöguna sína betur. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur, ég held ég bara afþakki hérna þetta uppeldisráð frá borgarfulltrúinu Líf Magnúsdóttir. Ég ræð hvaða tillögur ég kem með og hvernig ég orða þar. Það er svo einfalt að það.
En ef að þetta það sko sem að málið snýst að geta ekki rætt hér efnislega við okkur hér í minnihlutanum, þær tillögur sem við leggjum fram, þetta nákvæmlega sama atriði gerðist hér í umræðinu sem sjálfstæðismenn stóðu fyrir núna fyrir matarhlé að hjóla persónulega í aðra kjörna fulltrúa en taka ekki efnislega umræðu, þá þetta náttúrulega bara firringin sem að náttúrulega meiri hlutin stendur frammi fyrir. Vera að gera athugasemdir við ykkur orðalega ykkur tillögum og bara vera að snúa út úr í stað þess bara að ræða hér málið efnislega og viðurkenna þá staðreynd að það allt orðið kolvitlaust út í þetta fólk hérna á þessu svæði. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir við lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég byrja að þakka borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttir fyrir að koma með þetta mál hingað inn á dagskrá og ég var aðeins að hugsa að líta yfir sviðið og þannig að þetta mál, miðbærinn, Laugavegurinn, göngugötur, umferðin, eiginlega búið að fylgja okkur frá upphafi þessa kjörtímabils. Þetta eiginlega alltaf búið að vera í umræðinni. Það var hérna á tímabili bara mjög fínt að koma í miðbæinn. Kannski svona 1-2 árum áður en að þessi borgarstjórn tók við. Ég man ekki betur en bara Laugavegurinn hafi verið stútfullur af fólki og bílarnir óku þarna niður götuna í hægagangi og einstaka voru heppnir og náðu sér í stæði og miðbærinn og þetta svæði. Maður kom gjarnan þarna og fór í þær verslanir sem þarna voru og síðan var þetta Lækjartorg og Tjörnin og ég held að miðbærinn hafi bara tíma átt ágæt ár. Svo get ég farið aftur, ennþá lengra aftur og ég man eftir að hann var hræðilegur hérna fyrir mörgum árum, það var ekki kjaftur hérna og það var ekkert að ske, það var allt steindautt og síðan ennþá lengra aftur var skárra þegar ég var alast upp, en ég ætla nú ekki að fara alveg í þessa söguskoðun hérna, en allan að ég þekki miðbæinn þetta svæði mjög vel, ég alin upp inn í Vesturbænum og lék mér inn í kringum Tjörnina. Núna hins vegar, svona já, skömmu áður kannski en að þessi borgarstjórn tók við var farið að síga á verri veg, hallindan fæti og síðan þegar að kemur þessi ákvörðun ykkar í meirihlutanum sem náttúrulega algjörlega einhliða ákvörðun og kannski ekki tekin í samráði beinlínis við rekstraraðila hérna miðsvæðis, hvað þá kannski þá sem að nota mikið bílinn. Og þið setið þetta inn í ykkar sáttmála og einhvern veginn hafið þið lokast af með þessa ákvörðun í þessum sáttmála því að rökin þetta stendur í sáttmálanum og við sögðustum alltaf að gera þetta og þið svolítið svona einhvern veginn búin að mála ykkur út í horn og sérstaklega því að svo nokkur hérna, já, einn eða 2 flokkar voru búin að lofa svo góðu samráði og hlustun á borgarbúa að þegar síðan farið að keyra af stað með því að loka götum fyrir umferð og fyrst auðvitað hélt maður að þetta væri kannski bara tímabundi, það að segja að það opið á sumrin og svo myndi þetta opna aftur í október, að þá svona var þetta var allt í lagi en síðan bara kemur einhvern veginn að því að það búið að loka algjörlega fyrir umferð og það sem skeður og ég verð að segja eins og ég átti ekkert endilega von á að þetta myndi skeð, það að segja að verslun myndi hrynja með þessum hætti við það að loka fyrir umferðina. Þessa bíla sem drjóluðu þannig niður Laugaveginn. Ég var ekki alveg búin að hugsa það sjálf. Það kom mér á óvart að það sem síðan kemur í ljós að verslun og viðskipti og verslanir bara hætta að fá til sín kuna með þessari aðgerð sem núna búið að sýna sig heldur betur bæði í könnunum og öðru og það sem sagt bara, þetta engin smá hópur af rekstraraðilum og verslunum sem búnir að pakka saman og fara. Og núna kom aftur lokunarhrina í miðbænum og það bara allir sem geta séð þetta með því að ganga bæinn að sjá hvernig komið Þannig að það kannski einmitt bara á þessum 2 árum hefur það gerst að fólk sem býr lengra frá
eins og í útkvörum og líka fólk utan á landi að það kemur ekki inn á þetta svæði lengur. Það er kvíðafullt varðandi hvernig stefnumálin á götunum og það er aðgengi, það er bílastæði og það er svo margt. Og það hefur auðvitað alltaf möguleika að fara bara í Smáralindina og Kringluna og ná í þjónustuna annar staðar. En síðan koma 17. júní og Gay Pride og menninganótt og þá náttúrulega kemur fólki til þess að taka þátt í og hitta aðra þeim gleðskap. Og það eru kannski aðal dagar miðbæjarins, eins og þetta var áður en síðan veirumálin kom inn, áður en að veiran skellur á. Og þar með fóru túristarnir. Þannig að það er illa komið fyrir miðbænu núna að ég held að geta eiginlega ekki orðið verra. Það er bara, ég get ekki ímyndað mér að það geti orðið verra. Auðvitað munu ferðamenn koma aftur. En það er líka svo sorglegt að hugsa til þess að miðbærin okkar í Reykjavík verði bara með ferðamönnum í. Og síðan auðvitað er einhverju sem búa þarna og hjólandi, sjálfsögðu, koma þarna í gegn. Og þeir sem geta hjólað í vinnu og vinna hérna á svæðinu. En allir þeir sem voru vanir að koma og sem langar kannski að koma, þeir eru bara ekkert að koma lengur. Þannig að við erum að horfa á einhvern veginn allt annan veruleika. Og ég er svona á því og við í Flokki fólksins að það er vel hægt að segja bara ok, við fórum kannski bratt í þetta, við hefum kannski ekki átt að vera svo upptekin að þetta stóð í þessum sáttmála og það er alveg hægt að skipta skoðun. Og ég er svona svolítið að mælast til þess að meirihlutinn fari nú bara að skipta skoðun. Og bakki nokkur skref, 1 eða 2 eða 3 skref og byrji bara á að skoða þetta upp á nýtt. Og það má alveg bara viðurkenna það ef maður hefur gert mistök og líka reyna bara að ná samband aftur við rekstraraðilana sem eru náttúrulega bara mjög ósáttir eins og við vitum og setjast niður með þeim og spyrja hvernig getum við saman komið með aðgerðaplan til þess að liðka upp á miðbæinn. Hvernig getum við gert þetta saman? Og síðan er bara brainstorma með þessu fólki. Og ég tala nú að kalla kannski á íbúaráðin í útkverfunum og fá hjálp þeirra til þess að koma líka með hugmyndir. Og ef þetta þýðir að til dæmis opna aftur Laugaveginn, þannig að það sé aka hann niður eftir í vestur og hugsanlega að gera eitthvað með bílastæðamálin og jafnvel að hafa frítt í eitt bílastæðahús helgar og reyna að fá eldri borgarana til þess að upplifa traust í þessum bílastæðahúsum og hjálpa til með kolaportið. Það má veturnar leyfa fólki að koma og leggja þarna bak við kolaportið að hvort er ekkert að gerast á veturnar þegar allt er lokað þar á þessu nýja svæði, almenningssvæði. Og einhvern veginn bara að fara að viðurkenna bara vanmátt sinn, ok, nú ætlum við bara að byrja aftur. Þannig að þetta er vel hægt að gera og ég held meiri segja að margir rekstraraðilar myndu fyrirgefa meirihlutanum hversu mikið offors þegar farið í þessu sambandi ef að þið komið bara fulla hógværð og lítillæti og reyna að gera þetta bara í sameiningu með þessu fólki sem er búið að vera kallandi hástöfu hérna í bara eins og ég segi, 2 ár. Og svo bara vonast þetta til að ferðamennirnir komi fljótlega aftur þegar kemur leyfi fyrir því og kannski áður en að þessu tímabili lýkur, þessu kjörtímabili, þá verður bara miðbærinn aftur orðinn eins og bara við viljum hafa hann. Fullur af fólki, þeim sem búa hér, þeim sem koma hjólandi, gangandi og líka þeir sem koma akandi vegna þess að þeir finna sér pláss og þeir finna þeir velkomnir og leyfa bílum að aka í hagagangi niður Laugaveginn og Skólavörðustíg enda vitum við það að þessi P-merktu bílar hafa heimild til að gera það en þeir komast held ég ekki vegna hindrana sem sumir segja er hugsanlega bara lögbrot. Þetta er jú komið í lög. Þannig að það sá hópur ósáttur líka öryrkjar og fatlað fólk. Þannig að það er eiginlega hversen litið er. Eina fólki sem virðist vera bara ánægt, það er þessi meirihluti sem sagði við sögðum þetta, við skrifum þetta í sáttmálan og það er bara eins og ég sagði áðan, eins og einhver biblía, eins og það megi bara aldrei nokkuð tíman segja, heyrðu við ætlum bara hérna ákveða eitthvað annað núna, við bara sáum að þetta var ekki alveg vel hugsað. Það er bara allt í lagi. Þið munu bara verða maður að meiri með því að gera það. Þannig að
Það eru bæði almennar aðgerðir og sértækar aðgerðir. Það myndi þurfa að ræða við bílastæðasjóð og fá þá til þess að eitthvað að gera kannski í smá tíma að slaka þar á, strætisvagnana, vegna þess að allt kostar þetta. Og ef maður ætlar að laða fólk aftur á einhvern stað og þá þarf maður að hafa einhverja gulrót. Maður að segja, heyrðu, ykkur óhætt að koma hérna. Við erum hérna virkilega, okkur langar til að fá ykkur og þið geti komið í ókeypis strætóferð hérna á sunnudögum eða lagt hérna frítt í bílastæðahús á laugardögum eða eitthvað. Þannig að þetta kostar, en það nú annað eins verið að setja fé í núna. Það náttúrulega bara allt, það bara uppnám allstar hvað varðar peningamálin og það ekki tilkomið að því einhver hafi gert mistök, heldur að því að við erum hérna á kórónuveiru tíma. Þannig að það kortið allt undir og við eigum núna bara að taka þetta með. Hér fullt af möguleikum og það ennþá hægt að bjarga málum. Og ég legg bara til að og hef lagt fram þá tillögu að það verði farið í svona aðgerðaplan og það sé unnið allt öðruvísi og það sem stendur í þessu sáttmála, það á ekki að stýra ykkur þegar þið eru búin að sjá að þið fóruð á Geist og þið gleymduð bara borgarbúa. Gleymduð Öryrkjabandalaginu, þið gleymduð svo mörgu, en ykkur þótti þetta allt flott og fallegt og þetta leit vel út á blaði og þetta í sumum borgum, en við erum bara ekki aðra borgir, við erum Reykjavík. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, vinnubrögð meirihlutans í þessu máli eru með ólíkindum varðandi þessar götulokanir í miðbænum og þessa heilsárslokun á Laugaveginum. Í stað þess að fara í einhliða aðgerðir eins og til stendur að gera í Reykjavík með því að loka Laugaveginum og götum honum tengdum fyrir allri bílaumferð allan ársins hring, væri nær að meirihluti stæði við það samráð sem fram kemur í meirihlutasáttmálanum. Að haft verði samráð við íbúa og rekstraraðila í lykilákvörðunum. Því miður hefur allt tal samráð meirihlutans við borgarbúa verið eingöngu til að skreyta sig með á tyllidögum. Ekkert hefur verið hlustað á sjónarmið hagsmunaaðila og mótmæli þeirra við þessari einstrengingslegu ákvörðun borgaryfirvalda. Heldur var þeim boðið upp á eftirásamráð. Þeir máttu velja lit á bekkjum og staðsetningu blómakerja við götuna. Þetta samráðsleysi geta fjölmargir rekstraraðilar borið vitni og skemmst að minnast þess sem kom fram í greinaskrifum í Morgunblaðinu í síðustu viku hjá 2 aðilum sem hafa verið með rekstur í miðborginni, en þar segir með leyfi forseta í grein Matthildar Skúladóttur: samtal borgaryfirvalda við kaupmenn og húseigendur á Laugavegi og Skólavörðustíg nánast ekkert. Þar segir enn fremur: í dag samráð borgaryfirvalda við hagsmunasamtök Laugavegar í algjöru frostmarki. Þá segir með leyfi forseta Lárus Guðmundsson í grein sinni í sama blaði: núna í miðjum heimsfaraldri kórónuveiru þrengir að mörgum rekstri, sér í lagi hvers kyns þjónustustarfsemi. Hann segir enn fremur: við sem rekum starfsemi í miðbænum höfum þó þurft að eiga við annars konar faraldur undanfarin 8 ár. Faraldur sem birtist í lokunum gatna og sífellt meiri höftum á aðgengi að miðbænum. Forseti, þessi ummæli segja sína sögu og sýna fram á svart á hvítu að ekkert raunverulegt samráð hefur átt sér stað, heldur þykistu samráð eða svikasamráð. Rekstur verslana í miðborginni hefur verið þungur undanfarið og tugir rekstraraðila hafa hætt rekstri og nú bætast við neikvæðar efnahagslegar afleiðingar COVID-19 faraldursins. Í stað þess að styðja rekstraraðila í miðbænum við erfiðar aðstæður sem nú í samfélaginu vegna COVID-19 hefur borgarstjóri nýtt sér þessa skæðu farsótt með að koma í gegn fyrirætlunum sínum að fara í enn víðtækari lokanir í miðbænum. Slíkar fyrirætlanir geta gert útslagið að þeir rekstraraðilar sem enn þreyja þorrann sjáu sig nauðbeygða til að skella í lás og hætta rekstri.
Við þessar aðstæður hefði verið farið betur á því að meirihlutinn hefði endurmetið afstöðu sína og bætt rekstrarumhverfið í miðbænum með auknu aðgengi að verslunum og þjónustu til að efla miðbæinn á nýjan leik og fara í alvöru samráð við rekstraraðila. Þetta er spurning um að hugsa í lausnum. Þetta er spurning um samráð. Það hafa önnur sveitarfélög gert með góðum árangri og hugsað einmitt í lausnum. Í því sambandi vil ég nefna svokallaða Akureyrarleið, þar sem gerður var samstarfssamningur milli rekstraraðila og bæjaryfirvalda varðandi sumarlokanir. Þeim samstarfssamningi er ætlað að tryggja sátt milli íbúa, rekstraraðila og bæjaryfirvalda hvernig staðið er að sumarlokunum. Í samþykkt Akureyrarkaupstaðar verklagsreglur vegna lokana gatna er gert ráð fyrir sumarlokunum frá 11 til 5 á daginn, 4 daga vikunar í júní og ágústmánuði en alla daga í júlí. Þó er gert ráð fyrir að lokunin sé háð veðri og fari hitastigið undir 5 gráður er sviðsstjóra skipulagssviðs heimilt að hafa götuna opna fyrir bílaumferð. Þá gerir samþykktin einnig ráð fyrir undanþágum til að mynda er hreyfihömluðum með p-merki heimilt að keyra göturnar þrátt fyrir lokun sé þess þörf. Þá skal tilkynna þegar götur eru fyrir umferð með minnst 2 daga fyrirvara þannig að íbúar og hagsmunaaðilar viti af lokuninni. Sem sagt, það var viðhaft víðtækt samráð á Akureyri. Þar er ekki verið að fara í heilsárslokanir. Þar er samráð sumarlokanir á fögrum sumardögum þegar fólk vill ganga götuna og þá er lokað fyrir bílaumferð. En þegar að kólnar að þá er opið fyrir bílaumferð. Þetta samráð búa rekstraraðilar í miðbænum ekki við hjá borgaryfirvöldum í Reykjavík. Er ekki kominn tími til að meirihlutinn fari að leggja við hlustir? Standi við loforð sitt samráð og endurmeti afstöðu sína í þessu máli í stað þess að berja höfuðið við steininn og valta yfir borgarbúa í hverju málinu á fætur öðru. Í loki máli sinni forseti minni þá sem eru í fjarfundabúni að slökkva á ljónum meðan þeir eru ekki að tala og forseti minni einnig á alla á að senda beiðni að koma að mælendaskrá bæði á ritara og sitjandi forseta. En næst á mælendaskrá er þá Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, enn og aftur erum við að tala lokun Laugavegarins og þetta er nú orðið dálítið langleitt þessi umræða endalaus. Nú eins og við þekkjum rekstraraðilar hafa kvartað yfir samráðsleysi og og við þekkjum það mjög vel. Þetta er þungur og erfiður rekstur hjá þeim í dag og túristinn er farinn og Laugavegurinn er hálftómur nema á góðviðrisdögum þá koma Íslendingar og labbum sem er bara í besta mál. En þess vegna dettur mann nú í hug að þetta Akureyrarmódel sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir minntist á áðan, það myndi nú henta á þessum tíma þar sem að er lokað á góðviðrisdögum og ég er alveg handviss það að það er vel hægt að semja og ræða við kaupmenn þetta rekstraraðila við Laugaveginn og þeir myndu taka þessu mjög vel, en það þarf bara að vera meira samráð. Nú, ég hef nú áður í þessu sal eða í borgarstjórn nefnt það að svo með Vín í Austurríki, þar eru nú reyndar 2 göngugötur og önnur sú stærri, hún hleypir umferð í gegn en aðeins á 15 km hraða, en það er þá fyrst og fremst hugsað fyrir leigubíla og hreyfihamlaða að fara þar, því að það er nú bara eins og þeir segja sjálfur, almenningur keyrir ekki og nennir ekki að fara inn í göturnar á þessum litla hraða, en þar er mjög strangt eftirlit með að menn keyri ekki yfir 15 km hraða og myndavélar, þannig ég held að þetta er ein hugmynd sem getur líka komið þarna til.
Þannig að ég held að við verðum bara að vera í samráði við rekstraraðila og eins og ég sagði, reksturinn mjög erfiður hjá þeim og ég held að við verðum að taka til þeirra og átta okkur á því líka. Við erum ekki á sömu breiddargráðu og Vín eða París og veturnir oft erfiðir. Takk. Þá hefur Björn Gíslason, borgarfulltrúi, máli sínu og næst á mælendaskrá er þá Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, heyrðu að við í okkur. Já, ég ætlaði bara kannski að byrja því að fara yfir það að göngugötur yfir sumartíman og svona tilefnislokanir eins og í kringum jólin hafa heppnast ágætlega en þessi andstaða við lokanir allt árið eru ekki tilviljun og það hefur verið gríðarlega umdeilt og ég trúði varla að það sem markmið meirihlutans að standa í stríði við hagsmunaaðila á svæðinu en einhvern veginn hefur tekist að heyja stríð þetta mál. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir nefndi til dæmis Akureyrarmódelið þar sem að fyrirkomulagið virkar þannig að það er sátt og samráð um það hvenær lokanir eru og hvenær lokanir eru ekki og ég bara skil ekki af hverju ekki tekin upp þráður við kaupmenn og aðra á svæðinum að fara þá leið til að ná sátt um þetta svæði. Þetta snýst eins og það segir um samstarf og samráð og mér langar bara svolítið að vita af hverju er ekki vilji til þess að ná sátt um þetta svæði með samráði og samtali. Takk. Þá hefur Egill Þór Jónsson lokað máli sínu og næstur á mælendaskrá er það Pavel Bartosek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, alltaf gaman að ræða Laugaveginn hér í borgarstjórn. Alltaf gaman að takast á við stóra hugmyndir og ágreining okkar um þær. Og það er þetta þannig að við erum ekki öll sammála, hefur komið ítrekað fram á mörgum þeim fundum borgarstjórn og í fagráðinu og í borgarráði þar sem þetta hefur verið rætt að þetta eru ekki allir á eitt sáttir. Bæði hér í borgarstjórn, bæði meðal borgarbúa og bæði meðal rekstraraðila við götuna. Það er vitað. En oft er það þannig með stórar hugmyndir sem breyta samfélögum að þær eru umdeildar og þetta er ein af þeim. Víðast þar sem göngugötum hefur verið komið hefur það upprunalega mætt mótstöðu og þá við margar þær göngugötur sem Íslendingar þekkja vel til erlendis frá að oft þá voru efasemdir uppi það að koma því skrefi á að gera svæðið að göngugötu. Það sama gilti það þegar ákveðið var að gera hluta af Laugaveginum að göngugötu á sumri til eða gera Austurstræti að göngugötu á sumri til. Nú er látið eins og það sé einhver góð millilending sem við getum einhvern veginn flest sæst á, en þau skref voru líka umdeild á sínum tíma og mættu líka talsvertum efasemdum og andstöðu hjá öllum þeim aðilum sem nefndir eru hér og væntanlega hjá flestum þeim flokkum sem voru til eða forverum þeirra sem hér eru nú. Þannig það er ekkert nýtt í þessu og auðvitað er það þó má gera lítið úr okkar sáttmálum og pólitík almennt séð þá er það enga síður þannig að við sem erum í þessu sal sækjum okkar umboð til okkar kjósenda og við sækjum það til þeirra stefnu sem við setjum fram í kosningum og þeirri stefnu sem við vinnum fylgi í kosningabaráttu. Og þannig er það að þeir flokkar sem standa þessu meirihluta voru allir það sammála og sóttu til þess umboð í kosningum sem Reykjavíkur tóku þátt í að gera skyldi Laugaveg að göngugötu allt árið. Og það finnst mér ekki vera eitthvað sem er léttvæg og megi bara setja til hliðar, alls ekki. Vegna þess að við þurfum líka að hugsa og starfa fyrir þá fjölmörgu Reykvíkinga sem vilja sjá þetta svæði helgað fólki, helgað gangandi, óvörðu vegfarendum, börnum, fólki að hjóli, fólki í hjólastól, fólki með barnavagn og svo framvegis, ekki bara þeim sem aka þar að bílum. Þess vegna er það okkar stefna að halda þessu til streitu og vera gert. Að sjálfsögðu er eðlilegt að hafa samráð og það hefur verið gert í þessu máli. Við höfum líka
gert breytingar á ferlinu á meðan því stendur. Allir sem þekkja málið hafa rannsakað með einhverju og kynnt sér með einhverju móti vita það að við til dæmis ákveðum að taka þetta í minni skrefum. Það eru breytingar núna á því hvernig það verður kynnt að við ætlum að gera smærri breytingar, við ætlum ekki að fara í gaggerða endur hönnuna á allri götunni og allri götumyndinni vegna þess að margir teldu að það myndi hafa í sér viðbótar rask á starfsemi. Þess vegna var ákveðið að gera þetta í smærri skrefum og koma þannig til móts við. En auðvitað er ákveðið bil þarna á milli ekki brúanlegt. Það er ekki bæði hægt að hafa götu fyrir bíla og ekki. Það er ekki bæði hægt að hafa götu fyrir bíla og ekki. Þannig að á endanum þá þarf auðvitað að taka ákvörðunum á einn hátt eða annar hátt og okkar sýn, okkar stefna, svo græna stefna sem við í meirihluta sameinuðumst og erum stolt af, er svo að Laugavegur eigi að vera helgaður gangandi, hjólandi fólki en ekki að þar eigi ökumenn að vera í forgangi. Vegna þess að tilvist bíla og tilvist akandi vegfarenda, eins og mér þykir nú vænt fólki í einkabílnum, það auðvitað breytir mjög dýnamíkinni á svona stöðum. Það breytir því, það myndi breyta því mjög mikið ef að bílar gætu keyrt inn í Kringluna smárleið. Það myndi ekki gera þetta þessu fallega fjölskylduvæna svæði sem er kannski meðal annars ástæða fyrir því að fólk þetta fer með börnin sín í Kringluna smárleið. En leið og maður þarf að labba með 2 ára barn á vegi þar sem einhver getur keyrt og ekki passa sig, þá svona tekur maður öðruvísi ákvörðanir. Og þessum forsendum þá legg ég til að þessi tillaga verði felld og ætla að lesa bókun okkar í meirihlutanum með leyfi forseta. Ef að ég finn hana, afsakaðu forseti. Bókunin er þá svohljóðandi. Reynsla síðustu 9 ára á Laugavegi sem göngum á sumrin hefur verið góð, enda hefur það fyrirkomulag notið stuðnings mikils meirihluta borgarbúa ef marka má fjölda kannana sem gerðar hafa verið. Göngugötur eru mjög algengar víða heim, það hefur alls staðar sýnt sér að efla mannlíf, minnka mengun og styrkja rekstraraðila. Við höfnum þessari tillögu. Þá hefur borgarfulltrúinn Pavel Bartošek lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað við að veita andsvar við ræðu hans, borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir og borgarfulltrúinn Marta Gunns. Óskar borgarfulltrúinn Eyþór Laxness einnig á mælendaskrá, já takk. En þá er það fyrst Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi sem veiti ansvars. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég er einungis með eina fyrirspurn til borgarfulltrúans. Hvenær var meirihlutinn kosinn til þess að breyta íslensku samfélagi? Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, meirihlutinn var ekki kosinn til að breyta íslensku samfélagi, hins vegar hefur meirihlutinn umboð til að stjórna Reykjavík og Reykjavíkurborg með því umboði sem það fékk í kosningum sem fór fram í maí 2018. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veita þá ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, það er aðeins verið að draga úr þessu mikilmennsku brjálæði sem kom fram í ræðu borgarfulltrúans það að meirihlutinn hefur verið kosinn til þess að breyta samfélaginu. Þetta er svo mikið firring sem felst í þessum orðum og minni borgarfulltrúinn á það að þeir sem kalla sig meirihluta hér í borginni er faktist minnihluti með 1000 atkvæðum minna heldur en sá minnihluti sem er minnihluti en er samt meirihluti. Þannig að þetta er á þann hátt en þetta er bara ykkar val, það er 2 ár eftir að kjörtímabilinu og ég bara tel það að þið hafið, þó að þið farið með völdin stundarsakir, hafið ekki leyfi til þess að breyta miðbænum með þeim hætti sem verið að gera, sem þýðir það fyrir rest að þetta verður mjög kostnaðarsamt því þegar kemur nýr meirihluti til valda þá náttúrulega verður bara að ryðja þessum hindrunum öllum í burtu. En það gætur kostnaðarsamt og það er verið að flýta sér að gera breytingar hér og þar til þess að það sé verra að bakka út úr þeim. Ég meina, ég reikna nú ekki með að verði farið að rífa þessi hús sem er búið að byggja hérna á Hafnartorgi sem ekki nokkuð maður fyrir inn í og þessa steinsteypu klubba í stað þess að leyfa húsum þarna njóta sín. Búið að byggja Hörpu og Kaf sem dæmi
En þetta eru mikil skemmdarverk og það, eins og ég hef orðað áður, það nánast verið að vinna hryðjuverk á miðbænum. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Pavel Bartošek. Já, virðulegur forseti, ég verð þó að játa að þann dag sem ég ákvað að stíga inn í pólitík af fullum krafti, taldi ég mig að gera það til þess að breyta einhver leyti samfélaginu, já. Og ég held nú að svona mörg okkar hafi svona líklega sett það frekar ofarlega í að lista yfir ástæðu þess að við fórum í pólitík annað borð, sama hvaða flokki við endum, að það sé að vilja sjá einhverjar breytingar í samfélagi í átt til þess sem að tilur vera það betra. En vegna þessara ábendinga að meirihluti sé ekki með meirihluta atkvæða bak við sig, þá vil ég auðvitað að gefa kannski fulltrúunum og öðrum ímyndunum þar ráð að þetta stafar út þessari hondreglu, að atkvæðin aðeins þannig, og til þess einföld aðferð, það einfaldlega minnihluti allir bjóði fram saman í næstu kosningum og þar er ekki lengur hætt á því að þetta gerist. Þannig að þetta bara eitthvað svona vinsamlegt ráð til borgarfulltrúans, ef menn getur komið sér saman einn lista minnihlutans, þá komið í veg fyrir að þessi aðstæða komið upp aftur ef að kosningarnar myndi fara með svipum hætti. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartošek lokið að svara ansvar öðru sinni og forseti biður hljóð í salnum. Takk. Þá veitir ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar til að fá skýringar frá borgarfulltrúanum Pavel Bartošek það hvað hann átti við. Það ekki hægt að hafa götur fyrir bíla og ekki hægt að hafa götur fyrir gangandi. Ég áttaði mig nú ekki alveg að því hvað borgarfulltrúinn átti við, vegna þess að við erum með fjölmargar vistgötur hérna í borginni og ég hef nú alltaf litið á Laugaveginn frá því að borgarstjóri Ingibjörg Sólrún Gísladóttir breytti götunni á mjög skynsamlegan hátt fyrir götu fyrir alla, bæði gangandi, hjólandi og akandi, og leit á Laugaveginn sem eins konar vistgötu sem hefði verið skynsamlegt fyrir meirihlutann að halda í, vegna þess að þá væru rekstraraðilar ekki flúnir og þá væru ekki fleiri á leiðinni að flýja eða hætta sínum rekstri. Mér finnst einhvern veginn vera einkennandi fyrir þennan meirihluta að hann virðist ekki átta sig á því hvað fjölskipastjórnvald er. Hann virðist heldur ekki átta sig á því hvað íbúalýðræði þýðir eða samráð við borgarbúa og rekstraraðila í borginni. Þetta eru bara svona orð sem að meirihluti skreytir sig með á tyllidögum, sem sagt ekki samráð við íbúa, ekki samráð við rekstraraðila og alls ekki samráð eða hlustað á ábendingar þeirra sem að sitja hér í minnihluta borgarstjórnar. Ég velti því aðeins fyrir mér og vil fá svör frá borgarfulltrúanum Pavel Bartošek það hvort að hann líti á borgarstjórn Reykjavíkur sem fjölskipað stjórnvald eða hvort hann lítur á það sem einræðisvald meirihlutans þar sem hann telur að það þurfi ekki að hlusta á minnihlutann í borginni. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvarið Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, við erum kannski komnir í dýpri stjórnmála heimspekilegar umræður en ég átti von á, en það skiptir ekki máli hvort ég líti á Reykjavíkurborg sem borgarstjórn sem fjölskipastjórn, það það, en fjölskipastjórn tekur gjarnan ákvarðanir með meirihluta greidd atkvæða, og það þá bara jafn lögmæt niðurstaða og jafn lögmæt ákvörðun og hver önnur. Ég hef alltaf verið á því að sjálfsögja að hlusta á allar raddir og það nú það sem þessi salur gerir, við hlýðum hér á allar raddir, en það auðvitað ekki þannig að það þýði að það alltaf þær raddir sem vilja ganga styst í einhverju máli sem fá að ráða. Það var auðvitað haft nokkuð víðtækt samráð, svo ég nefni það líka, í þessu máli. Það var haldin nokkrir fundir, það var haft opið herbyggi hér sem menn gátu komið allir og komið sínum athugasemdum að, og ég átta mig vel á því að það eru ekki allir sem tóku þátt í þessu samráðsferli sem vildu sjá niðurstöðuna svona, en það auðvitað þannig umdeildum málum að það eru sumir sem hafa eina skoðun, aðrir hafa aðra skoðun og svo tekur fjölskipaða stjórnvaldið ákvörðun með lögmætum hætti með meirihluta greidd atkvæða.
Þá hefur borgarfulltrúinn Pavel Bartošek lokið við að svara ansvari og næstu á mælendaskrá Dag B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að bætast aðeins hér á mælendaskrá þó ég hafi ekki miklu við það að bæta sem að borgarfulltrúi Pavel Bartošek fór yfir varðandi göngugötur. Ég vildi samt aðeins koma inn í þessa lýðræðislegu umræðu vegna þess að mér finnst verið að tala að nokkrum hofmóði hérna, eins og það að hér sé verið að misbeita valdi í krafti meirihluta í borgarstjórn. Þá vil ég minna það að þetta var eitt af stóru málunum sem voru mikið rædd í aðdraganda kosninga og býsna skýra línu hvar flokkarnir stóðu. Á fyrsta haustfundi borgarstjórnar eftir kosningar 4. september 2018 var lagt upp í útfærslu á göngugötum allt árið með atkvæðum 21 af 23 borgarfulltrúum í þessum sal. 21 af 23 borgarfulltrúum í þessum sal greiddi því atkvæði að undirbúa göngugötur allt árið, Laugavegi, Bankastræti, Skólavörðustíg og kannar verði götur í Kvoss. Það kvarnaði síðan úr þessum hópi þegar að skipulagsráð samþykkti varanlega göngugötur í 5. febrúar síðastliðinn, það er nú ekki langt síðan. Þá voru það fulltrúar núverandi meirihluta auk 2 fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í skipulags- og samgönguráði sem greiddu atkvæði með varanlegum göngugötum allt árið á Laugavegi og Skólavörðustíg. 1 fulltrúi Sjálfstæðisflokksins var á móti. 2 af 3 fulltrúum Sjálfstæðisflokksins í skipulagsráði greiddu þessi atkvæði, 1 á móti. Það er ekki bara meirihluti borgarbúa fylgjandi þessu, það er líka mikill meirihluti í borgarstjórn. Sjálfstæðisflokkurinn er vissulega klofinn og borgarfulltrúa Marta Guðjónsdóttir hefur oft á tíðum, reyndar ekki 4. september 2018, en oft á tíðum talað eins og hún væri í miðflokknum í málinu. En það er mjög breiður meirihluti, í samfélaginu og í borgarstjórn fyrir málinu. Það ber auðvitað að virða. Allir sem hafa tekið þátt í þessari umræðu, þar á meðal borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, vita að þetta er umdeilt meðal rekstraraðila. En þó hygg ég að flestir rekstraraðilar séu orðnir langþreyttir á hitanum í þessari umræðu og þeirri neikvæðu umræðu miðborgina og aðgengið að miðborginni sem þessari umræðu fylgir. Það verður eitrað andrúmsloftið í tengslum við það. Núna erum við í mjög góðu samstarfi við gríðarstóran hóp rekstraraðila í aðdraganda sumarsins til að tryggja að þetta verði besta sumar allra tíma. Ég held að við þurfum öll á því að halda andlega í miðborginni og borginni yfir höfuð. Og sumarið 2020 sem við vorum að afgreiða hér í síðasta borgarráði fjármagnaði það og þetta eru mjög skemmtileg plön þar sem eru komnar fullt af hugmyndum frá rekstraraðilum sem hafa, eins og hér var kallað eftir, verið í rafrænum vinnustofum, í hugmyndaleit og hugmyndafundum og hafa ekki látið sitt eftir liggja og ætla að taka þátt í þessu af líf og sál. Það að leyfa verslun og viðskiptum að flæða út og götur og torg þar sem það á við er hlut af þessu og reyndar ein af þeim hugmyndum sem að kom úr þessum hópi, þó að það sé verið að gera sambærilega hluti víða heim. Bæði til þess að gefa mannlífinu meira pláss en líka til að koma til móts við rekstraraðila. Og það má ekki taka umræðu þetta og setja beint ofan í einhverja Laugavegs skotgrafir. Þetta eru áhugaverð, skemmtilega en líka mikilvæg verkefni til þess og ég held að þeir ótal rekstraraðila sem að vinna með borginni að því að útfæra frábært sumar eða bara skilið að við látum svolítið af rifrildinu og yfirgefum skotgrafirnar allavega sinn, en verum líka bara svolítið heiðarlega að muna það að þegar stutt var frá kosningum og við vorum kannski ekki komin í
svona hefðbundnar skotgrafir meirihluta og minnihluta hér í þessum sal, þá var 21 af 23 borgarfulltrúum sem veittu umboð til þess að undirbúa göngugötur allt árið. Þá hefur borgarstjórinn Dag B. Eggertsson lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég hélt að borgarstjóri Dag B. Eggertsson vissi það að Miðflokkurinn átti ekki fulltrúa í borgarstjórn Reykjavíkur hér á síðasta kjörtímabili. En þar fjallaði ég oft Laugaveginn og þar hafði ég nákvæmlega sömu skoðanir og ég hef í dag. Þannig að ég hef mínar eigin skoðanir og ég hef skoðanir minna flokksfélaga og sjálfstæðisfélaganna í Reykjavík. En borgarstjóri, hann kýs að breyta samfélaginu gegn vilja íbúanna. Hann hefur engan áhuga á samráði. Hann skautar algjörlega fram hjá þeirri umræðu í sinni ræðu. Algjörlega. Og ég kalla eftir því hjá borgarstjóra í hverju hann telur samráð við rekstraraðila hafi verið fólgið. Ekki hefur það átt sér stað, ekki hef ég séð það og ekki hef rekstraraðilarnir sjálfir séð það. Og síðan leyfir borgarstjóri sér að segja að þetta sé áhugavert verkefni. Telur borgarstjórinn í Reykjavík að það sé áhugavert verkefni að rekstraraðilar sé að flýja miðbæinn og þau sé nauðbeygðir til þess að loka sínum rekstri. Telur borgarstjórinn það áhugavert í ljósi þess ástand sem í samfélaginu núna og að ferðamennirnir eru flúnir að þyngja reksturinn enn meira en gert hefur verið og þrengja enn meira að miðbænum? Væri ekki nær að bretta upp ermar og standa með þessum rekstraraðilum í miðbænum en ekki að horfa upp á miðbæinn deyja drottni sínum? En það kannski það sem borgarstjórinn vill. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar og svara þá ansvarið borgarstjóri Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að frábyrða mér bara svona rugl að halda því fram að þeir sem tali fyrir göngugötum tali gegn verslun og viðskiptum. Það er einfaldlega niðurstaða rannsókna á áhrifum göngugatna að þær örva verslun og viðskipti. Núna þegar verslun og visslundur högg að sækja út af netverslun víðum heim, að þá er það einmitt miðborgir og svo fjölbreytni verslan og veitingastaðir sem þar eru upp á bjóða borgarupplifun sem kemur oft í staðinn og er í raun viðbragðið og er rétta viðbragð. Og sumar ágætustu greinarnar sem hafa verið skrifað þetta mál hér á undanförnum misserum sem hafa einmitt verið að minna þetta er eftir borgarfulltrúa í þessum sal úr Sjálfstæðisflokknum. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur meðal annars skrifað grein í Fréttablaðið, núna nýverið, og haldið þess á lofti vegna þess að þetta hefur verið athugað og þetta hefur verið skoðað. Og það er engin tilviljun raunar að verslunarmiðstöðvar, þó þær séu undir þaki, þær eru að reyna að líkja eftir miðborgum sem eru með göngugötur. Kringlan er göngugata með verslunum og veitingastöðum í kring. Smáralindin er það líka. Bílastæðin eru allsstaðar annars staðar og bílum er ekki hreyft inn í þessi rými. Ef það veri best fyrir verslun í Kringlunni, þá verður væntanlega bílaröðin þar í gegn. Þannig að fólk geti verslað í gegnum bílrúðuna. Það er bara ekki þannig. Og það er af ástæðu. Það er vegna þess að mannlíf þarf sitt svæði. Og það er frálegt að halda því fram að þeir sem tala fyrir göngugötum séu á móti verslun, þvert á móti að þá erum við að feta í fótspor þeirra borgar sem er að vinna með rekstraraðilum og veitingamönnum sem vilja gera lífleg svæði þar sem mannlíf þrífst og þar þrífst verslun og viðskipti best. Þá hefur borgarstjóri Dag B. Eggertsson lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá er Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, við erum að ræða göngugötur
og þá tillögu að hverfa frá heilsárslókun Laugavegar. Það er rétt að við byrjuðum þetta kjörtímabil þannig að samþykki hérna langt flest að skipulagssviði væri falinn undirbúningur að heilsársgötum í samráði við rekstraraðila. Skulum ekki gleyma því atriði. Og það samráð fór af stað og það var ekkert alslæmt, en það leiddi í ljós að rekstraraðilarnir voru flestir, langflestir andvígir heildarlókun. Nú við höfum lagt upp með það að vinna með fólkinu að lausnum og það er hægt að hafa göngugötur með ýmsu sniði, eins og til þess borgarfulltrúi Björn Gíslason kom inn á varðandi Vínarborg, eins og við þekkjum frá London, þar sem að bílar eru innan iðandi mannlífið, að minnsta kosti þegar koronavírus er ekki í gangi, þar sem að bílar sem að sinna til dæmis því að koma vörur, leigubílar og fatlaðir geta komist inn á göngugöturnar og í sumum tilfellum almennuferð. Þetta þarf ekki að vera svart og hvítt. Við sjáum það á Akureyri, þá er unnið með rekstraraðilum og þeir hafa komist að niðurstöðu sem allir eru ánægðir með þarna, meira og minna. Við heyrum ekki að deilum á Akureyri þessi mál. Og það er okkur til skammar hér að við skulum ekki geta unnið hér með rekstraraðilum að niðurstöðu, fyrirgangandi og rekstraraðila. Þetta er skammar að það sé komið í svona skotgrafir og við séum að upplifa hérna djúpa kreppu í þjóðfélaginu og verslun og við séum að grafa okkur dýpra í svona skotgrafir. Þetta er skammar. Og síðan að þessi tillaga var sett í samráð, við skulum ekki gera samráð að ágreiningsmáli. Það getur verið að það sé hafi verið slæmt samráð og lélegt, en við skulum bara gefa okkur að það hafi verið samráð. Að þá var útkoman úr því samráðsferli að það var mikil óánægja með það að skelli lás. Og síðan að það kom fram, þá fór vá í gjaldþrot. Þá kom COVID-19. Þá var landamærin lokað og ferðamennir eru horfnir og það er rosalegt og ég held við hljótum að vera öll sammála, ekki bara 22 eða 23 eða 21, öll 23 og öll sem erum hérna ekki með atkvæðisrétt. Að þetta er sorglegt að sjá það sem sumir kalla Draugaveginn í dag. Það er að segja Laugavegurinn, hann hefur held ég aldrei verið í verra ástandi. Það er hræðilegt að sjá tómar verslanir veitingastaðanna og við eigum að geta unnið saman í því að efla hann. Við stóðum með öll saman hérna, með meirihlutanum, í því að miðborgin okkar allra fengi góðan styrk til þess að efla sig hérna núna í borgarráði. Við styðjum góða tillögur, en ekki útúrsnúninga og einhverja umræðu sem gengur aðal út á það að tala illum Sjálfstæðisflokkinn. Það virðist vera aðalmantran, hvort sem það er verið að ræða ársreikninginn eða hvort sem er að ræða Laugaveginn, þá gengur allt út að það að tala illum Sjálfstæðisflokkinn. Við viljum tala vel rekstraraðilana og heimilin í borginni. Við viljum tala borgina upp, íbúana, en ekki vera að draga borgarstjórn á svo lágt plan með því að tala illa hvert annað. Það er skrítið að heyra meirihlutann koma inn alltaf upp og tala illa aðra flokka. Og það er kannski ekki furða að borgarstjórn nýtur minna trausts heldur en aðra stofnanir. Meira sem minna en Alþingi. Nú við höfum heyrt gagnrýni frá hreyfihömluðum, við höfum heyrt gagnrýni frá íbúum, við höfum heyrt mikla gagnrýni frá rekstraraðilum. Og ég segi við að hlusta á þetta, við að vinna lausnum. Og göngugötur, við erum ekki á móti göngugötum. Sjálfstæðisflokkurinn stóð að göngugötum, eins og Austurstrætinu og öðru, en við erum fyrst og fremst að gera það undir þeim merkjum að vinna með fólkinu. Og það var það sem var samþykkt hérna í þessum sal, að vinna þetta í samráði. Og við höfum heyrt af könnunum sem hafa verið gerðar og það virðist vera að fólk sé hrifið af göngugötum og sumri til, það er engin ágreiningur um það, en það eru deilur að loka götum að vetri til harkalega. Og þegar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir reynir að gera grín að tillögunni, þá er þetta þannig að Laugaveginum er lokað með járnslá. Það er lokun. Og útfærslan hefur verið gagnrýnd út af mörgu, frá íbúum, frá rekstraraðilum, líka frá fötluðum.
Við eigum bara að taka tillit til þessa. Verslun í mikilli kreppu og það vissulega rétt að það út af mörgu. Það út af netinu og það alþjóðleg samkeppni svo framvegis. En við verðum líka blása rekstraraðilum von og líf í brjósti. Ekki vera í deilum. Og mér hefur þótt borgin sýna dálitla lítilsvirðingu gagnvart rekstraraðilunum og auðvitað eru þeir orðnir reiðir og það ekki ástæðulausu, en það þýðir ekki að borgin eigi að bregðast þannig við að hætta að hlusta. Við eigum líka að hlusta á þá sem eru reiðir. Það eru líka ástæði fyrir því stundum þegar fólk reitt. Við ekki að reyna að leysa þetta. Ég allavega styð það að við hverfum frá þessari ákvörðun sem tekin á mikilli ögurstundu í verslun á Íslandi. Við erum að sjá ótrúlega fjölda fara í ekki bara lokanir heldur lás og þrot, mikil óvissa framöndan. Sumir eru með bætur frá ríkinu fram í júlí, síðan kemur ágúst. Tökum okkur aðeins umhugsunarfrest áður en við læsum á þá sem eru að læsast úti. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sinni, hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir óskað eftir andsvar. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Hér borgarfulltrúinn í pontu agalega föðurlegur að segja að við höfum ekki vera vond hvert við annað og svo leggur hann mér einfaldlega tilætlan til og segir að ég sé að gera grína einhverju tillögu. Ég var að benda á misræmi í tillögunni og bauð borgarfulltrúa Miðflokksins að laga það. En það er þversögn í þessari tillögu og strangt til tekið verður hún ekki tæk nema það að því að við skiljum hana með þeim hætti sem að borgarfulltrúinn leggur hana fram. Þannig að allt grín, ég vísa því bara til föðurhúsana og margur heldur mig sig, segir nú bara. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúinn svara ansvari, gjörðu svo vel. Já, ég held að tillagan sé alveg skýr. Hún fjallar lokanir á götum og þær eru framkvæmdar með járnhliðum. Tillagan er tæk, hún var tekin í gegnum forsætisnefnd og er á dagskrá. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúinn lokið við að svara ansvari og það næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Afsakið, forseti býðst afsakina, ætla borgarfulltrúinn að veita ansvar öðru sinni. Já, Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti borgarstjórn, hér stendur borgarstjórn samþykkir að falli verði frá lokunum á göngugötum. Við erum eðli málsins samkvæmt eins og ég fór yfir ekki að loka göngugötum, við erum að búa það til. Þetta bara mjög skýrt, en hér segir annað. Og allir þeir sem að skilja íslensku, þeir hljóta geta skiljið það. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá er næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Voru þið til að veita ansvar? Ég er ekki að skilja. Virðulegi forseti, geta borgarstjórn og tilheyrendur, það er erfitt stundum að fólk skilur ekki kannski jafnvel sjálft sig en það verður nú bara að liggja milli hluta. Nú hefur borgarstjóri tekið til máls hér í þessu máli og það er komið hér tillaga fram að fella tillögunni. Ég er nú ánægð með það að sé loksins komið tillaga að fella tillögur frá okkur í minnihlutanum í stað þeim að vísa þeim út niður í lægra sett stjórnvald. Úr því að borgarstjóri hefur svona sterkar skoðanir á þessu máli og telur sig hafa umboð Reykvíkinga til þess að loka miðbænum eins og stendur til með að gera. Þá kannski rétt að hann útskýri hér fyrir þeim sem eru að hlusta hér á þennan fund og borgarfulltrúum. Hvers vegna var farið í þá ögrunarvinnu að breyta akstursstefnunni líka? Hvað var það? Ég fæ þessa spurningu einu sinni, tvisvar, þrisvar í viku. Það sem ég grát beðin það er að hafa áhrif á okkur í meirihlutanum í þá veru að breyta því allavega tilbaka. Getur ykkur hér inni útskýrt það fyrir þeim sem eru að hlusta þennan fund hvers vegna var farið í það að breyta akstursstefnunni? Hvers vegna? Þetta er hrein og klár ögrun bæði við íbúa þessa svæðis og þá aðila sem stunda þarna rekstur. Til gamans fór ég í göngutúr á laugardaginn og sunnudaginn
til þess að kíkja á mannlífið vegna þess að þessi tillaga er á dagskrá borgarstjórnar í dag. Það var sláandi. Það var sláandi að labba þetta svæði og sjá að það var varla maður á ferli. Þeir sem voru á ferli, og haldið ykkur nú, það voru þeir sem voru komnir í miðbæinn og voru búin að leggja bílunum sínum í þau fáu bílastæði sem eftir á Laugaveginum. Þetta fólk var að koma í miðbæ Reykjavíkur ofan úr efri byggðum sem að meiri hluti vill nú helst ekki vita af og telur að sé jafnvel ekki hluti af Reykjavík, til þess að reyna að upplifa einhverja bæjarstemmingu. Þetta var sláandi að sjá þetta. Hrósið fær hins vegar, skal ég segja ykkur, Garðyrkjudeild borgarinnar fyrir framúrskarandi fallegar vorskreytingar sem voru settar upp þarna fyrir páska. Það er mjög mikill myndaskapur sem snýr að því hvað miðbærinn er með falleg blómakjör. Og það mætti vera svo í fleiri hverfum, eins og til dæmis að keyra hér í Vesturbæinn og vera þar með alveg gal tóm risastór ker sem voru sett þar bara út á miðja götu bara til þess að þrengja þar að og koma umferðin inn í íbúagötunar. Það mætti setja þessar fallegu skreytingar út alla borg, ekki bara niðri í miðbæ. Svo er það líka sláandi að borgarstjóri lýsir því hér yfir að það er breyttur rekstur og það er orðin mikið samkeppni erlendis fara á varðandi netverslun og annað. Það er sláandi líka að gangum á þessu svæði, í fyrsta lagi að sjá alla sem hafa rækist í burtu og svo í öðru lagi að lappum þessi nýbyggingahverfi og sjá hverja fyrstu hæðin á fætur annarri galtóma. Því það er einhver vinnuregla sem að Reykjavíkurborg mun taka upp að sá sem fer að úthluta byggingarreit og fer að byggja upp húsnæði að þá skuli fyrsta hæðin eða neðsta hæðin vera frátekin fyrir verslun og þjónustu. Hverjir eiga að koma inn með rekstur, borgarstjóri? Þeir eru búið að flæma alla í burtu. Laugavegurinn er að tæmast, eins og sjá má. Rekstraraðilar eru flúnir, annarkvort eru upp í Múla eða út á Granda eða bara hreinlega í önnur sveitafélög eins og við gerst. Hvað sér borgarstjóri fyrir sér með þessari stefnu? Verður þessu ekki að lokum breytt í íbúðir? Bara eins og við gerst hér með út í hverfunum eins og í Hlíðunum og Melunum og annars staðar, þar sem að kaupmaðurinn á hornunum var og svo þegar þeir duttu út að þá var bara þessum íbúðum breytt í íbúðarhúsnæði. Er það bara ekki það sem við erum að horfa fram á í dag? Er það bara ekki svoleiðis? Hver á að koma og leigja eða kaupa þetta verslunarhúsnæði sem er ákvæði í núna samkvæmt einhverju vinnuplaggi sem Reykjavíkurborg vinnur eftir? Hljóð og mynd fer ekki saman. Hljóð og mynd fer ekki saman. Raunveruleikinn er ekki eins og meiri hlutin sér hann fyrir sér. Veðrið er ekki þannig eins og meiri hlutin sér fyrir sér. Þessi hugmyndafræði ykkar, hún er gjaldþrota. Já, takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir málið að hafa við að veita ansvars, borgarstjórinn Dag B. Eggertsson og borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Ef það er rétt hjá mér, hjá forsetanum, já. En þá er það fyrstus Dag B. Eggertsson, borgarstjórinn. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það sló mig bara í ræðu borgarfulltrúa að það er engu líkara en að borgarfulltrúinn áttu sig ekki á því að það hafi ekki verið göngugötur undanfarna vikur, heldur hafa hliðin verið opin og ástæðan verið því að það hafi verið fáir á ferli er vegna kórónuveirufaraldurs. Já. Þannig að þessi furðulega samsetning sem að frá borgarfulltrúnum kom sem ég hef heyrt áður á undanfarnum vikum að það hafi enginn verið á ferli miðborginni undanfarna vikur vegna göngugatna stangast á við þá staðreynd að hafa einmitt ekki verið göngugötur undanfarna vikur, hins vegar hefur verið kórónuveirufaraldur, samkomubann og þess vegna hafa verið fáir á ferli og reyndar mjög margir með lokað. Varðandi jarðhæðir að já, þá er það góð skipulagssýn að hafa atvinnuhúsnæði á jarðhæð og borgir og Reykjavík ekki frekar en aðrar borgir velja inn í þau rými, það eru bara einkaaðilar sem eiga þau og leigja þau út
og það sveiflast með markaði. Það hefur verið alveg ótrúlega há leiguverð með þeim göllum sem því fylgir við Laugaveg núna undanfarin ár vegna mjög mikillar eftirspurnar og í raun allar hliðargötur hafa fyllst og miklu stærra svæði staðið í blóma, en það er erfitt í öllu atvinnulífinu, ekki bara við Laugaveg, öllu atvinnulífinu, og það ætti ekki að þurfa að segja að það er ekki út af göngugötum, það er út af kórónuveirufaraldri. Og það er gríðarlega stórt viðfangsefni að ráða fram úr því, en við eigum í góðu samtali við rekstraraðila í miðborginni og sem vita alveg hvað tengist kórónuveirufaraldri og hvað ekki. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar eða svara ansvari Vigdís Hauksdóttur. Forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta er nú orðið frekar neyðarlegt fyrir borgarstjóra að vera að tala sífellt kórónufaraldurinn í þessu máli hvað snýr að lokun miðbæjarins. Sóttvarnalæknir rak hann og gat með það í því efni og ég vil minna það að nú er búið að liðka fyrir því að fólk geti núna aðeins farið að hreyfa sig meira Það var ekkert út af kórónuveirun út að það voru fáir á Laugaveginum á sunnudaginn. Ég sagði það að þeir sem komu þangað þeir voru á bílum og það var fólki sem voru á ferli. Ekki þeir sem voru gangandi niður á Laugavegi á tveimur jafnfljótum. Því að ég tók myndir þarna af þessu svæði og það var hvert einasta bílastæði, lagt í hvert einasta bílastæði. Og þeir sem voru á ferðinni, það voru þeir sem voru að koma með börnin sín í bílunum. Og eins og allir vita með COVID-19, það var það náttúrulega bara þannig að þar sem eru almenningssamgöngur, þar hefur þau samfélag, þær borgir hafa farið verst út úr þessum faraldri, það er nú bara þannig. En ekki þar sem að fjölskyldubíllinn númer 1 eins og hér á Íslandi. Við höfum verið mjög heppin og sloppið blessunarlega vel við þennan faraldur. En því er ekki að heilsa eins og til dæmis í London og New York, þar sem almenningssamgöngur og mikil mannmergð er. En þetta að borgarstjóri skuli enn vera að blanda saman akkurat nákvæmlega því að það verði að gera enn fleiri götur að göngugötum vegna fjarlægða takmarkana á milli fólks. Þetta er svo mikið rugl og náttúrulega bara búin að verða sér til háðungar í því má segja. Og náttúrulega þess að segja, sóttvarnalæknir bara frábært sér það að vera að skipta sér að þannig pólitík en fjölskyldunar eru best varðar inn í sínum fjölskyldubíl. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veiti þá svara ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá er það gott að það komi á hreint allir áttu sig á því að það hefur verið fátt fólk út af kórónuveirufaraldri en ekki út af göngugötum sem hafa ekki verið. Mikilvægt að öllum sé það ljóst. En að því að hér var nefnt samtalið mitt við sóttvarnalækni að þá er það alveg rétt að við höfum verið að skipuleggja öll innirými núna á þessu vori til þess að virða 2 metra regluna og fleira. Og eins og aðra borgir núna þegar að hlýni veðri og mannlífi færist út á götur og torg þá þurfum við að huga að því hvernig við getum skipulagt svæði þannig að þær reglur megi virða þar og ég átti mjög góðan símafund með sóttvarnalækni þar sem við ræddum þessi mál og fann fyrir miklu trausti sem hefur auðvitað byggst upp í gegnum náið samstarf núna þessu vori í að þær lausnir sem eru skipulagðar að þær væru út frá sömu prinsipum og ég geri ráð fyrir að við verðum eftir því sem tilbúin til í sambandi við sóttvarnalækni og almannavarnir varðandi þær. En eftir það hef ég verið mjög áfram eftir það samtal það að gefa skýrt út þau skilaboð að rekstraraðilar, veitingahús, kaffihús, verslanir þess vegna eða önnur starfsemi geti komið tillögur að því að breiða meira úr starfsemi sinni þannig að þau geti verið í helst fullum rekstri og jafnvel bara umfram það leið og þau virða þessar leikreglur sóttvarna sem við þurfum að læra að lifa með áfram. Og þannig getum við fengið hvoru tveggja, gott og blómlegt mannlíf, virt sóttvarnirnar og haft góða borg og betri rekstur. Þá hefur borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, kæru þakki fyrir þetta. Síðastri vissi þá
borgarstjóri menntaður læknir, en það er nú bara hér ný frétt á vísi.is, þar sem hann náttúrulega bara sóttvarnalæknir að tala að það verði slakað á 2 metra reglunni eftir þess að stærri hópar með að koma saman. Þannig þetta er nú allt saman að leysast að sjálfu sér og það er nú ekki tilstilli borgarstjóra til. Að sjálfsögðu gerði ég mig nú fulla grein fyrir því að hliðin voru opin þarna sunnudaginn þegar ég labbaði þarna út, þannig að mér fannst óþarfi hjá borgarstjóra að vera að snúa út úr því að ég er nú ennþá með sjón og sé, þannig að ég sá það að sjálfsögðu. En það breyti því ekki að það var lítið af fólki þarna á Laugaveginum, alveg sláandi lítið og miðbærinn bara tómur og það er ekki vegna kórónufaraldursins, það er vegna skerts aðgengi að þessu svæði. En borgarstjóra láðist að svara fyrirspurn minni varðandi ögrunar ákvörðunina hversu var breytt akstursstefnu á Laugaveginum líka til að býta hausinn á skömminni til þess að það er náttúrulega meirihlutinni kallað hringavitleysan í mín eyru, þannig að veit ekki hvort það séu komið að fara, en það náttúrulega er merkið þarna rétt hjá sem að stendur á aftur og áfram og áfram aftur og aftur. Þetta er greift í sem sagt gangstéttina þarna og það bara hreinlega lýsir þessum meirihluta ansi vel. Því að því miður virðist þið ekki vita hvort þið eru að koma eða fara frekar en bílarnir sem eru að reyna að keyra í einstefnu niður Laugaveginn og lenda þar í ógöngum vegna þessara gerræðislegu ákvarðana sem búið að taka þetta svæði. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að ansvari öðru sinni og næsta mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi umræða hafa farið svona kannski aðeins víðan völl og tímabili var maður ekki alveg viss myndi hvaða lið verið var að tala, en að blanda saman sko eins og veirunni og þessum aðgerðum með göngugöturnar sem á sér langan aðdraganda passar náttúrulega bara ekki, því að það hvernig komið var fyrir þessu svæði var á ábyrgð þessa meirihluta og eins og við vorum að tala áðan, þetta er í sáttmálanum og þið hafið ekki viljað víkja neitt frá því eða skoða það upp á nýtt. Ef við hefðum ekki kórónuveiruna hér og í heiminum þá væri þetta ferðamenn í miðbænum og það var akkurat sá hópur sem var í miðbænum og stundum var heilmikið af ferðamennum á röltunni í miðbænum og væri ástandið bara eins og það var, þar að segja fyrir faraldurinn, þá væri miðbærinn fullur sennilega ferðamönnum, þegar fólki kemur hingað og gistir í miðbænum og nágrenni og labbar Skólavörðustíg og inn í Hallgrímskirkju og ég þarf ekki að segja ykkur þetta. Þannig að ástæðan fyrir því að miðbærinn er galtómur núna er fyrst að Íslendingarnir, fólkið okkar, landinn, er hættur að koma í bæinn og búin að gefast upp enda á ekki erindi og finnur sér ekki stað fyrir bílana sína því að sá sem kemur á Kjalarnesinu eða Akureyri, hann er ekki að koma hjólandi og hvað þá gangandi, en ábyrgð fyrir því að engin ferðamaður er í bænum er þetta ekki okkar mannanna verk heldur út af þessari veiru. Þannig að ég skil ekki alveg allt þetta komið í svona eitt hrærigraut í umræðinni og sko núna býðum við þetta eftir að komast yfir faraldinn þannig að hægt sé að fá bara ferðamennin aftur, það vilja það allir, það eru fyrirtæki á leiðin á hausinn út af því, en það er í ykkar höndum í meirihlutanum að gera eitthvað fyrir Íslendingana. Þetta er jú einu sinni höfuðborg landsins og Reykjavík miðbær. Þetta var bara staður sem að flestir Íslendingar þekktu, þau kom hingað í bæinn að ganga niður Laugaveginn, Lækjargötu, Lækjartorg og Tjörnin og allt þetta. Og það er bara vont þess að vita að hópurinn okkar, landin okkar, fólki sem býr í borginni, í úthverfunum, er að koma utan á landi, komi ekki lengur niður í bæ. Og þetta er það sem verið að tala um. Og það er alveg sama hversu fagur galinn er hægri vinstri, hvað allt er yndislegt og hvað er miklu samráði, þá er bara staðreyndin svo að verslanir hafa flúið, fólkið það var ekki lengur að lifa á verslun sinni. Það voru skartgripaverslanir,
það var undirföt, ég veit ekki hvað var ekki hérna í bænum. Þessar verslanir voru bara hættar að fá viðskiptavini og það gerðist algjörlega í beinlínu sambandi við að loka var fyrir umferð. Og hér er ekki umræðan hvort þið líkar göngugötur ekki. Mér finnst göngugötur æðislegar, en ég vil ekki göngugötur fyrir mig til að spásera á kostnað 100 verslan og fyrirtækja sem fara á hausinn. Þetta varðar ekki hvað okkur hér þykir gaman eða ekki gaman. Hvort að borgarstjóri finnst gaman að ganga göngugötu. Þetta bara kemur því ekkert við. Það gerðist það að með þessari aðgerð að þá hrundi þessi verslun. Og það sagt, það koma nýr í staðinn, en það hefur bara ekki gerst og núna er ég bara ekkert viss að það sé eins og að gerast. Það er einstaka verslun með einhver svona smá hluti sem hentaði líka fyrir ferðamenn sem lifðu þetta af og er að lifa og kannski netverslun eitthvað að hjálpa til þar. En fyrir margar þessar verslanir var bara netverslun ekkert að koma inn og ekki á leiðinni einu sinni. Það getur auðvitað að hafa breyst núna með kórónuveirunni af því að núna er náttúrulega bara að verða mikið meira allt í gegnum netið. En þannig var það ekki. Þannig að okkur er verið að berja haus hér við stein og segja eitthvað annað heldur en raunveruleikinn bara er búin að sýna okkur. Og það er talað um einhverja Facebook-grúppu, fullt af fólki þar, verslunareigendum sem eru svo æðislega ánægðir með meirihlutann og eru í góðu samráði við skipulagsyfirvöld. Ég hef bara ekki hitt einn einasta sem hefur verið að sýna mér neitt af þessu. Ég hef ekki séð neina svona Facebook-grúppur. Þvert á móti sé ég fullt af bæði blaðagreinum, viðtölum, núna nýlega viðtal hvort það var í morgun eða gær. Það er þar sem fólk er að lýsa bara hörmulegu ástandi. Og þarna eru verslanir sem þetta var lífsviðurværi fólks, þetta var svona gamal gróin fyrirtæki mörg af þessum fyrirtækjum og það er mikill missir af þessu. Þetta er margt að breytast og sumt kannski átti ekki lengur heima, ég veit ekkert um það, ég ætla ekki að vera dómbar á það. Það komið síðan hérna Maskína og Center og fleiri kannanir sem sýndu raunverulega þróun, en það var allt gert til að reyna að mistúlka og rangfæra þessa hluti. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu á næsta mælendaskrá er þá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Sú tillaga sem hér er til umfjöllunar var afgreidd í skipulags- og samgönguráði síðastliðna viku. Þar var samþykkt að 3 vegkaflar í miðborg Reykjavíkur yrðu skilgreindir sem göngugötur í samræmi við 10. grein umferðarlaga. Mér finnst umræðan hér gefa svolítið tilefni til að ætla að ekki allir fulltrúar þekki þessa 10. grein umferðarlaga og hvernig hún muni breyta útfærslu göngugatna. Ákvæðið kom inn með nýjum umferðarlögum og tryggir bílaumferð ákveðin aðgang að göngugötum. Greiður aðgangur verður nú til vörulosunar, íbúar við göturnar fá ákveðnar heimildir til aksturs og allir handhafar stæðiskorta fá ótakmarkaðan aðgang til aksturs göngugötur. Til glöggvunar má geta þess að handhafar stæðiskortana eru 8.000 talsins. Þetta nýja lagaákvæði og þessi fjöldi stæðiskorta mun auðvitað útiloka alla möguleika á því að gera þessar tilteknu götur af þeim göngugötum sem við stefndum að í upphafi. Við erum að horfa fram á nýja útfærslu. Útfærslu sem einhverjir hafa jafnvel kallað eftir. Útfærslu sem vonandi skapar öruggt umhverfi fyrir gangandi en þó með þeim hætti að tilteknir forgangshópar geti áfram ekið göturnar á bíl. Þetta er sannarlega ekki svo útfærsla sem við lögðum upp með en hugsanlega er þetta útfærsla sem skapar meiri sátt milli ólíkra hópa og útfærsla sem hægt verður að draga eitthvað lærdóm af. Eftir nokkurra mánaða reynslutíma verðum við væntanlega og vonandi margsvísari og betur í stakk búin til að taka upplýsta afstöðu til göngugatna framtíðar. Í þeirri tillögu sem hér er til umræðu er einnig fjallað breytta akstursstefnu milli Klapparstígs og Frakkastígs. Ég vil taka undir þau sjónarmið að útfærslan hefur ekki gefið góða raun og réttast verið að breyta henni aftur til fyrra horfs. En ég verð að segja eins og er. Það hefur valdið mér verulegum vonbrigðum að fylgjast með umræðu borgarfulltrúa í fjölmiðlum síðastliðnar vikur. Kannski ekki síst borgarstjóra, sem lítið hefur sést í umræðunni í kjölfar COVID-19, nema þá til að ræða göngugötur. Við horfum fram á djúpa efnahagslægð vegna áhrifa COVID-19, mun dýpri en nokkurn óraði fyrir í fyrstu. Fyrirtæki róa lífróður, ferðaþjónustan er í dauðatíunum
og afkomu heimilana er ógnað. Fólk hefur beðið heilsutjón, orðið fyrir atvinnumissi og þurft að þola mikla félagslega einangrun. Viðfangsefnin framundan eru flókin og brýn og fólkið í borginni treystir á okkur nú sem aldrei fyrr. En nei, það eina sem heyrist frá borgarfulltrúum í opinberri umræðu er argað þras það hvort bílar eða fólk eigi að njóta forgangs á 400 metra vegspotta í miðborg Reykjavíkur. Mál sem fékk afgreiðslu fyrir nær 2 árum síðan og hefur fengið afgreiðslu oft síðan. Orðin hlutur. Af nógu öðru er að taka. Við höfum hér nýlokið fyrstu umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar. Ársreikning sem sýnir glöggt að samhliða tekjuaukningu síðasta árs heldur borgin áfram að safna skuldum. Ekki finna borgarbúar fyrir þessu aukna fjárstreymi í sínum hversdegi, enda virðist allt hafa runnið í aukinn rekstrarkostnað og fjölgun stöðugilda. Skuldir aukast og báknið stækkar í góðæri, allt á vakt Viðreisnar sem áður lofaði styrkri fjármálastjórn og hagræðingu innan borgarkerfisins. Borgin er og hefur verið illa rekin og er þar með illa í stakk búin til að takast á við þá efnahagslægð sem framundan er. Staðan er alvarleg. En nei, við ætlum enn eina ferðina að ræða það hvort bílar eða fólk skuli eiga forgang 400 metra vegspotta í miðborginni. Ferðaþjónustan, atvinnugrein sem skilar meiri gjaldeyristekjum en sjávarútvegurinn og stóriðjan samanlagt, rær nú lífróður. Fólk hefur orðið fyrir alvarlegu heilsutjóni, jafnvel látið lífið, það hefur mist afkomu sína, mist störf og verið félagslega einangrað allt of langan tíma. Fátækt fólk hefur verið án matar. Mörgum líður verulega illa. Og hér á að taka tíma og nýta þá rödd sem við fáum sem pólitískt kjörnir fulltrúar og ræða það hvort bílar eða fólk eigi njóta forgangs 400 metra kafla í miðborginni. Samkomubann hefur haft alvarlegar afleiðingar fyrir fólk í ofbeldissamböndum og börn á ofbeldisheimilum. 2 konur hafa látið lífið af völdum heimilisofbeldis. Tilkynningar til barnaverndar börn í yfirvofandi hættu hafa margfaldast. Lítil börn sem búa við ofbeldi á sínum heimilum hafa ekki átt kost á sínum venjubundnum björgum, að mæta í skóla eða inn á önnur heimili. Því þjóðin hefur setið föst í samkomubanni. Fólk verður fyrir ofbeldi inn á eigin heimili og þið ætlið að ræða það. En aftur, hvort fólk eða bílar eigi njóta forgangs á 400 metra vegkafla í miðborg Reykjavíkur. Það þekkja allir afstöðu borgarfulltrúa til göngugatna. Þar er engan nýjan sannleik að finna. Látlausar umræður og atkvæðagreiðslur göngugötur munu engu breyta. Ég hyggst ekki verja tíma mínum í linnulausar umræður orðin hlut. Mitt pólitíska erindi er annað og ég hyggst ekki taka þátt í atkvæðagreiðslu þetta mál hér í dag. Væri ekki nær að ræða leiðir til að gera útfærslu göngugatna góða? Tala miðborgina upp og standa raunverulega við baki á þeim sem standa í rekstri, hvort sem í miðborg eða annar staðar í Reykjavík. Við erum borgarstjórn Reykjavíkur. Hver einasti þáttakandi á þessum fundi var kjörinn til að standa vörð hagsmuni borgarbúa, jafnt í kreppu sem góðæri. Og okkur ber að taka á málum af ábyrgð og festu. Traust til stjórnmála mælist lítið. Traust til borgarstjórnar mælist neyðarlega lítið. Spjótin beinast að okkur. Efnahagsástandið kallar á okkar viðbrögð. Við þurfum ekki að vera sammála og við munum draga fram margvísleg ólík sjónarmið, auðvitað, það er eðli stjórnmálanna, en það er okkar hlutverk að sýna ábyrgð, vandvirkni og yfirvegun í flóknum viðfangsefnum. Það er okkar hlutverk að sýna borgarbúum að við ráðum við verkefnið. Einungis þannig aukum við traust og tiltrú almennings á stjórnmálin í borginni. Ég boða bókun. Þá hafa ekki fleiri kvart sér ljós. Undir hérna borgarfulltrúinn er búinn með ansvörum sínum undir þessum ræðum, undir þessu dagskráli. Já. Þá er gengið til atkvæðagreiðsla. Má forseti biðja alla sem eru í gegnum fjarfundabúnað á fundinum að kveikja á helst bæði myndavél og ljóðnema. Líka í Tjarnabúð. Þar eru Björn Gíslason og Auður. Já,
þá eru allir. Egill Þór. Egill Þór. Þá eru allir í salnum eða tengd í gegnum fjarfundabúna og gengið til atkvæðagreiðslu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi merki. Við sem já eða ekki? Hér í salnum og hérna einnig í gegnum fjarfundabúna vinsamlegast einfaldlega gefi merki. Já. Fjórir í salnum og fjórir í gegnum fjarfundabúna. Já. Þeir sem á móti kunna vera. Það eru 13, já, þá eru 13 og þá eru það, og 2 borgarfulltrúar sitja hjá. Og þar með tillagan felld með 13 atkvæðum gegn 8, 2 sitja hjá. Þar eru bókanir tilbúnar, já, gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, hérna bókun mín í málinu. Það eru öllum nóg boðið í lokunaráritu borgarstjóra meirihlutans. Allar tillögur að hafa miðbæinn opið fyrir bíla þeirra hafnað. Til að ögra sem mest var akstursstefnu breytt á Laugaveginum, mikið ákallega frá rekstraraðilum og íbúa svæðisins að falla frá þeirra ákvörðun. Ekkert er hlustað, glerhús sem borgarstjóri og meirihluti býr í eins og stórt og bergmál þar inni algjört. Meirihluti kýs að vera í stríði við allt og alla. Það er grafalvarlegt mál hvernig borgarstjóri og meirihlutin loka miðbæ Reykjavíkur fyrir stórum hluta landsmanna sem verða að hafa greiðan aðgang að stjórnsýsluhúsum ríkisins. Það kom fram í máli borgarfulltrúa og viðræðsnar að meirihlutin hefði verið kosin til að breyta samfélaginu. Hver gaf leyfi fyrir því að meirihlutin sem minnihluti samkvæmt úrslitum kosninga breyti samfélaginu okkar? Firringin algjör. Takk. Má forseti byrja hérna það sem tengt í gegnum fjarfundi að slökkva aftur á hljóðnemum? Takk. Eru fleiri bókanir? Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, nú lokunarhrinni í miðbænum. Allt sem rekstraraðilar hafa sagt hefur ræst. Veiran sá ferðamennina og borgaryfjöld hafa séð til þess að Íslendingar eigi erfitt með að koma niður í bæ og að mestu margir hættir að láta sjá sig þar. Úthverfafólk nennir ekki lengur að koma í bæinum á tyllidögum. Hér hafa verið gerð mistök sem meirihlutin á einfaldlega mjög erfitt með að viðurkenna. Þau hlupu á sig, ákváðu eitthvað einhliða, settu í sáttmála sinn og hafa með því mála sig út í horn og geta varla snúið tilbaka. Sök sér með að hlusta ekki á minnihlutann en að hlusta ekki á borgarbúa alvarlegt. Lýðræði og samráðsvilji það sem skortir hjá þessu meirihluta en samt var það einmitt það sem þau lofuðu. Nú tímabært að hefja leiðangur með rekstraraðilum og fólkin í borginni til að endurlífga miðbæinn. Flokkur fólksins leggur til að skipulagsyfirvöld eigi alvöru viðræður og samstarf við hagsmunaaðila til að ræða björgunaraðgerðir svo sem hvernig markaðsátak hægt að fara í fyrir miðborgina. Fara þarf í almennar aðgerðir sem nýtast öllum. Almennar aðgerðir þurfa meðal annars að felast í samvinnu við bílastæðasjóð og Strætó BS sem gefa þurfa eftir í gjöldum til að laða að fólk. Takk. Eru fleiri bókanir tilbúnar? Það Já. Sjálfstæðisflokkurinn. Já, það ekki allir sjálfstæðisflokkurinn, það 6 fulltrúar. Þeir sem greiddu atkvæði. Rekstur verslan í miðborginni hefur verið þungur undanfarið og tugir rekstraraðila hafa hætt rekstri og nú bætast við neikvæðar efnahagslegar afleiðingar COVID-19 faraldursins. Sú einstrengislega ákvörðun að loka Laugaveginum fyrir allri bílaumferð allan ársins hring og breyta akstursstefnu hluta Laugavegarins hafa kallað á enn meiri flótta rekstraraðila. Í stað þess að styðja rekstraraðili miðbænum við erfiðar aðstæður sem nú í samfélaginu vegna COVID-19 hefur borgarstjóri nýtt sér koronaveiruna til að koma í gegn fyrirætlunum sínum að fara í enn víðtækari lokanir í miðbænum. Slíka fyrirætlanir geta gert útslæð að þeir rekstraraðilar sem enn þreyja torran sjái sig nauðbeygða til að skella í lás og hætta rekstri.
Án fjölbreytts framboðsverslan á Laugaveginum getur gatan orðið hráslagalegu minnisvarði enn ein skipulagsmistök þessa meirihluta. Því þarf að forða. Nú að borgarstjórn að einbeita sér að vinna með íbúum og rekstraraðilum að uppbyggingu á erfiðum tímum. Vinnubrögð borgaryfirvalda hafa verið ámælisverð þar sem ekkert hefur verið hlustað á sjónarmið hagsmunaaðila og mótmæli þeirra. Það er ekki það samráð sem meirihlutinn lofaði að haft yrði við þá í öllum lykilákvörðunum. Það kallast því svikasamráð en ekki raunverulegt samráð. Takk. Eru þá alla bókanir? Nei, já, gjörðu svo vel. Lesin upp bókun Hilda Björnsdóttur og Katrínar Atladóttur. Tillagan miðar að því að 3 vegkaflar í miðborg Reykjavíkur verði skilgreindir sem göngugötur í samræmi við 10. grein umferðarlaga. Útfærslan miðar að greiðum aðgangi til vörulósunar, skilgreindum aðgangi fyrir íbúa og ótakmarkuðum aðgangi fyrir handhafa stæðiskorta hreyfihamlaðra. Verulega verði dregið úr kostnaði við útfærslu göngugatna, rask verði minnkað og samráð aukið. Jafnframt hefur aðgangur akandi að miðborginni stórbatnað eftir að framkvæmdum við Hverfisgötu lauk. Er að ræða jákvæð skref til þess fallin að auka sátt meðal ólíkra hópa. Borgarfulltrúarnir taka undir þau sjónarmið að breytt akstursstefna milli Klapparstígs og Frakkastígs þjóni engum gagnlegum tilgangi og réttast verði að snúa henni til fyrra horfs. Nú þegar Íslands samfélag horfir fram á djúpa efnahagslægð, fyrirtæki róa lífróður, ferðaþjónustan í dauðatíjunum og afkomu heimilanna ógnað, telja borgarfulltrúarnir miður að svo margir fulltrúar í borgarstjórn hafi ekki annað innlegg í opinbera umræðu en það hvort fólk eða bílar skuli eiga forgang 400 metra vegspotta í miðborginni. Efnahagsástandið kallar á fumlaus viðbrögð borgarstjórnar. Sannarlega verðum við ekki sammála og margvísleg ólík sjónarmið munu líða dagsins ljós. En það er okkar hlutverk að sýna ábyrgð, vandvirkni og yfirvegun í flóknum viðfangsefnum. Það er okkar hlutverk að sýna borgarbúum að við ráðum við verkefnið. Einungis þannig aukum við traust og tiltrú almennings á stjórnmálinn í borginni. Takk. Búið var að lesa bókun frá meirihlutanum. Þá gengið til 5. liðar á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins Íslands að enginn verði án matar og fyrst á mælendaskrá þá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Afleiðingar kórónuveirunar draga skýrt fram viðkvæma stöðu þeirra sem treysta algjörlega á matarúthlutanir. Ef lokað fyrir þá aðstoð þá geta margir ekki leita neitt annað og treysta algjörlega á slíkt til þess að geta borðað út mánuðinn. Sem dæmi má nefna Mæðrastyrksnefnd lokaði núna nýlega tímabundið fyrir matarúthlutanir þar sem flest allir sjálfboðaliðar voru í áhættuhópi og það er mjög skiljanlegt í ljósi aðstæðna sem hafa verið upp í samfélaginu. Ábyrgðin fyrir því að mæta grunnþörfum þeirra sem hafa ekki efni á því að nærast út mánuðinn á ekki að vera höndum utanaðkomandi félaga. Ábyrgðin er stjórnvalda sem þurfa að bregðast við þeirri staðreynd að margir búa við verulegan skort. Líkt og sjá má í fjölda þeirra sem sækja mataraðstoð þá þörfin gríðarlega mikil. Því er lagt til að Reykjavíkurborg leiti til félagasamtaka fólks með reynslu af fátækt eftir ráðgjöf og eða samstarfi bestu leiðina til þess að koma upp matabanka þar sem einstaklingar geta sjálfir valið sér í matinn eftir því sem í boði. Í gegnum matabankan verður hægt að fá fjölbreytt, næringaríkt fæði sem þjóni mismunandi þörfum. Það er líka mikilvægt að matabankin mæti þörfum þeirra sem þurfa matarbirgðir til lengri tíma vegna sóttkvíar eða einangrunar og þeirra sem þurfa heimsendan mat vegna afleiðinga kórónuveirunar. Í matabankunum verða einnig boðið upp á nauðsynjavörur til heimilishalds líkt og klósettpappír, hreinlætisvörur til einkanota, bleiur og dósaopnara. Hér erum við að tala nauðsynjavörur sem nauðsynlegt að hafa sem fjárhagur margra býður ekki upp á. Tekjur allra ættu auðvitað að duga fyrir því að lifa mannsæmandi lífi út mánuðinn, alla mánuði ársins en staðan í samfélaginu okkar því miður ekki sú og sem afleiðing upplifa margir sig í þeirri stöðu að vera matalausir. Hjálparsamtök hafa aðstoðað marga í gegnum tíðina með matargjöfum og gjafakortum í matvöruverslanir
og matagjafir hafa einnig átt sér stað í gegnum samskiptamiðla þar sem einstaklingar hjálpa öðrum í neyð. Þrátt fyrir það þá dugar slíkt ekki til þar sem þörfin er mikil og nauðsynlegt er að bregðast við þeirri þörf. Því er lagt til að Reykjavíkurborg komi upp aðstöðu til þess. Við sósíalistar lögðum fram á fundi borgarráðs þann 12. mars tillögu viðbragðsáætlun vegna lokunar hjálparstofnana sem sjá matarúthlutanir. Henni var vísað til umsagnar skrifstofu borgarstjóra og borgarritara en hefur ekki fengið afgreiðslu. Í þeirri tillögu var lagt til að borgarráð inni með viðeigandi aðilum, til að mynda öðrum sveitarfélögum og ríkinu, að því að setja fram viðbragðsáætlun sem nær utan þá sem munu hljóta skaða af lokun hjálparstofnana sem sjá matarúthlutanir til þeirra sem búa við bág efnahagsleg kjör. Sú tillaga var lögð fram þar sem það er ekki hægt að ætlast til þess að sjálfboðaliðar beri ábyrgð á því að veita þá þjónustu sem margir treysta á til þess að geta borðað út mánuðinn. Ábyrgðin er stjórnvalda sem þurfa að tryggja fólki viðkvæmri stöðu þurfi ekki að líða skort. Þessi tillaga var lögð fram í ljósi stöðunar vegna kórónuveirufaraldursins en hún á ekki síður við þegar við hugsum til þess að hjálparstofnanir hafa líka lokað yfir sumartímann sem er mjög skiljanlegt en við vitum að fátækt fer ekki í sumarfrí og það er nauðsynlegt að bregðast hratt við. Öll þurfa að nærast til að komast í gegnum daginn og vikurnar í mánuðinum. Það er grundvelli þess til að geta tekist á við þætti hversdagsins. Staða margra er oft þannig að þeir eru efnalitlir vegna fátæktar, atvinnuleysis, tímabundna erfiðleika eða annarra stöðu sem gera það verkum að viðkomandi á ekki fyrir mat. Ofan á það bætast efnahagslegar afleiðingar kórónuveirunnar sem gera efnalitlu fólki enn erfiðara fyrir við að útvega sér mat. Frá því í febrúar hefur verð í matvöruverslunum í mörgum tilfellum hækkað umtalsvert og mikla verðhækkanir er að finna í flestum vöruflokkum. Líkt og fram kemur í verðlagseftirliti ASÍ eru mestar verðhækkanir á ávöxtum og grænmeti en þurrvara, brauð, keks og dósamatur hefur einnig í mörgum tilvikum hækkað mikið. Þegar einstaklingar búa við skort þá verður ódýrasti maturinn oft fyrir valinu sem er oftast ekki sá næringaríkasti. Þess vegna er mikilvægt að boðið verði upp á næringaríkar máltíðir í matarbankanum án takmarkana. Það er að segja að þeir sem eru í þörf geti valið vel samsetta máltíðir og millimáltíðir handa sér og fjölskyldu sinni eftir þörfum. Fátækt hefur gríðarlega neikvæð áhrif á heilsufar sem eykur álag á heilbrigðiskerfið, eykur kostnað og hefur til dæmis áhrif á hvort að fólk geti uppfyllt allt það sem það vill sinna í sínum hlutverkum. Ímyndið ykkur til dæmis stöðu foreldra sem get ekki framfleytt sér á lágum tekjum, búa við fátækt og þurfa að leita til hjálparstofnana til þess að fá mat. Ef þær matarstofnanir eru lokaðar þá þurfa foreldrarnir að verja tíma með börnin sínu svöng og uppfyll af áhyggjum. Við verðum að tryggja að enginn búi við þannig aðstæður. Til að huga þörfum allra er líka nauðsynlegt að huga að fæðuofnæmi og fæðuóþoli og tryggja matarúrval sem hentar öllum og tryggja að nægur barnamatur sé ávallt til staðar. Afleiðingar kórónuveirunnar hafa einnig leitt til þess að matarútgjöld efnalítilda foreldra hafa hækkað vegna samkomubannsins þar sem börn hafa dvalið meira heima en áður. Slíkt hefur í för með sér að foreldrar leitast eðlilega við að hafa meiri mat inn á heimilinu og það getur kostað meira að hafa ofanan fyrir börnum, til dæmis með því að gera eitthvað skemmtilegt saman líkt og að baka. Í þeirri stöðu sem ríkir í samfélaginu er nauðsynlegt að bregðast við. Margir eru í viðkvæmri stöðu vegna efnahagslegri stöðunar sem nú uppi og sjá fram á mikla óvissu. Það er því nauðsynlegt að byrja því að tryggja grunninn að enginn sé án matar. Ég ætla að leyfa mér að vísa í nýlegt viðtal við formann Öryrkjabandalagsins, Þuríði Hörpu Sigurðardóttur, þar sem hún segir með leyfi forseta: Stærsti hluti þeirra sem koma til hjálparsamtaka í dag, eða 70%, allt af því eru öryrkjar, fatlað fólk og langveikir. Það er ekki ásættanleg staða í íslensku samfélagi að stjórnvöld varpi ábyrgðinni á því að brauðfæða fatlað og langveikt fólk
yfir að hjálparsamtök. Tilvitnun lýkur. Þó að sé ríkisins að hækka lífeyrinn til að tryggja öryrkjum mannsæmandi líf, þá tel ég að Reykjavíkurborg verða að þrýsta á ríkið að hækka þessa upphæð og upphæðir sem eru allt of lágar til að hægt sé að lifa mannsæmandi lífi á þeim. Enginn á þurfa að búa við það slæmkjör að geta ekki borðað út mánuðinn, en staðan er þannig, þar sem margir hafa ekki efni á mat. Og matabankar eru viðbragð sem venda fólk frá hungri og leitast við að tryggja að allir geti orðið sér úti mat sem er í þörf fyrir slíkt vegna slæmrar efnahagslegrar stöðu. Og ég vona því innilega að þessari tillögu verði tekið vel, en það er lagt til að leita verði til þeirra sem hafa reynslu af fátækt til þess að útfæra bestu útfærsluna, að því að tryggja að þeir sem eru án matar geti fengið mat, og því það á enginn að þurfa að upplifa svengt og hungur vegna fátæktar. Hugmyndin að baki þessari tillögu er að þeir sem eru í þörf fyrir mat geti gengið inn í matabankann, nálgast það sem þau þurfa á að halda, sé fjölbreytt fæði, næringaríkar máltíðir, næringaríkur matur, hugað þörfum ólíkra einstaklinga, og að þarna sést einhvern veginn ekki með álagi sem að fylgir því að vera með inneignarkort í verslun, þó það geti verið að mörgu leyti oft jákvætt og valdeflandi, að þá er það líka, hef ég heyrt, streituvaldandi að vera með ákveðna upphæð, en þarna er bara hugsað að þú geti gengið inn og náði það sem þú þarft fyrir þig, fjölskylduina, og áherslan á fjölbreytt fæði, næringaríkt, og bara enginn sé án matar. Ég held að við getum öll verið sammála að það þurfa að tryggja það. Við hljótum öll að geta séð mikilvægi þess, og ég vona að verði tekið jákvætt í efni þessara tillögu. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ætla bara að byrja á því að þakka borgarfulltrúanum fyrir að setja málefni fátæks fólks á dagskrá borgarstjórnar. Það er sannarlega full ástæða til þess að ræða það hér, hvernig við sem samfélag er að fara í gegnum þessa kreppu og hvernig við ætlum að standa með fólkinu okkar í gegnum þennan öldugang, eða hvað maður á að segja, sem við erum að fara í gegnum. Þessa kreppu sem virðist fylgja COVID-19 faraldrinum. Og það er auðvitað algjörlega ólíðandi að hér í okkar samfélagi sé fólk sem býr við sárafátækt, og það er algjörlega óviðandi og ólíðandi að hér búi fólk jafnvel við sárafátækt árum og áratugum saman. Og það er eitthvað sem var ekki að breytast núna, en það er alveg jafn óþolandi fyrir það. Undanfarið hafa margir talað það að þeir finni fyrir samstöðu samfélagsins, að við séum öll á sama báti að berjast gegn veirunni, og það er fallegt, en ég hef hins vegar tekið eftir því að það er mjög stóri hluti hópsins sem finnst hann bara alls ekki vera í þessum báti, og ég get tekið undir hrós til Öryrkjabandalagsins sem að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir var með áðan, að þau hafa sannlega bent á það margoft að það eru hópar hér sem eru núna ennþá, og samfélagi virðist hafa sameinast að halda í fátækt. Samfylkingin hefur að sjálfsögðu ekki verið aðili að þeirri samþykkt og ekki þessi meirihluti heldur. Þannig að þó að við séum núna að bregðast í COVID, þá megum við heldur ekki gleyma því að við höfum verið að gera fjölmargt til þess að vinna gegn fátækt, og við ætlum að halda því áfram. Við í meirihluta borgarstjórnar höfum sýnt á þessu kjörtímabili að við tölum ekki bara að standa með Reykvíkingum, heldur framkvæmum, og í flestum tilfellum hefur reyndar velferðarráð staðið saman allar góðar ákvarðanir þar, og það er vel, því það skiptir miklu máli. Meirihlutin hefur tekið mörg stór skref í að gefa í hvað varðar velferðarþjónustu og forgangsraða þeim sem búa við fátækt, og sérstaklega börnum þeirra sem búa við fátækt. Við höfum verið að fjölga verulega íbúðum fyrir þá sem ekki geta séð sig fyrir húsnæði vegna lágra launa, þungra framfærslu og annarra félagslegra aðstæðna. Við höfum talað að fjölga í það minnsta 500 íbúður, og við erum að skoða hvort það sé ástæða til þess að fjölga því núna en meira.
Við höfum verið að stórauka þjónustu við heimilislaust fólk með miklar flóknar þjónustuþarfir. Í þeim hópi eru mjög margir sem búa við fátækt. Við höfum fjölgað mjög mikið heimilisúrræðum eða íbúðum sem að þau geta leigt, bæði stökum íbúðum og erum að reyna að koma fyrir þessum smáhýsum, líka komið upp neyðarskýlum, stóraukið þjónustuna við þennan hóp og samstarf við aðila eins og Rauða krossinn, Frú Ragnheiði, Landspítalann og fleiri aðila sem bara stórkostlegt og auðvitað í samræmi við þá stefnu sem við samþykktum hér í borgarstjórn. Við höfum líka verið með fjölda úrræði til að styðja við fólk sem á fjárhagsaðstoð til þess að komast í vinnu og virkni og það auðvitað það sem við ræddum líka hér ræðum hér alltaf, að það auðvitað það sem stóra máli, að það á enginn að vera á fjárhagsaðstoð lengi þar sem hún mjög lág. Og þar munum við á morgun skipa nýjan stýrihóp sem að fara yfir öll þessi, í velferðarráði sem sagt, fara yfir öll þessi úrræði sem eru að styðja við fólk sem á fjárhagsaðstoð og við þurfum að skoða hvort við þurfum að breyta einhverju þar. Það reyndar var ákveðið fyrir þetta COVID en það hefur samt eiginlega svona rekið á eftir því og þá ég að tala um verkefni eins og Grettistak, Kalla á Kvennasmiðjuna, Tinnu, IPS og fleiri verkefni sem hafa verið og þið þekkið hér, verkefni sem eru fyrir fátækt fólk til þess að hjálpa þeim að komast út úr þeim aðstæðum, auk þess sem við erum auðvitað sem Reykjavíkurborg með ýmis verkefni sem að stuðla því að öll börn geti stundað frístundir. Velferðarráð skipaði stýrihóp til þess að koma með aðgerðir gegn sárafátækt á síðasta ári, því það eitt af því sem að meirihlutinn hafði í samstarfssáttmálum sínum að við ætluðum að gera. Sá hópur skilaði góðum tillögum í desember um hvernig við gætum breytt fjárhagsaðstoðinni til þess að mæta þörfum þessar fólk sem að býr við fátækt og fær fjárhagsaðstoð til framfærslu sérstaklega. Og við höfum lagt áherslu á börnin þar og munum núna í ljósi þessa COVID ástands fara yfir þær tillögur aftur og ég búin að semja við formann þess stýrihóps að hann starfi áfram og skili lokatillögum þegar við sjáum aðeins betur hvaða áhrif þessi kreppa hefur á framfærslu þessa fólks. Nú þegar höfum við þetta breytt mjög mörgum reglum, þannig það ekki þannig að við ætlum að bíða og bíða. Við erum búin að breyta mjög mörgu, það hægt að gera umsókn til 3 mánaða í staðinn fyrir 1, það hægt að framlengja gildistíma læknisvottorða, það hægt að fá undanþágu frá undirskriftum og ýmislegt slíkt, kvittanir fyrir útliðnum kostnaði, við getum skilað því með öðrum hætti heldur en hingað til hefur verið og auðveldara áfrýja ákvörðunum og slíku. Nú á morgun erum við að samþykkja fleiri slíkar aðgerðir. En ég tek undir, þetta allt sem við erum að gera núna, ég tek undir með borgarfulltrúanum að það full ástæða til þess að huga að fjárhagslegum og félagslegum áhrifum COVID-veirunar og við vitum auðvitað skráð atvinnuleysi mældist 5% í febrúar en nú búið að spá því að það geti farið upp í 17% í apríl og við vitum að afleiðingar af því munu koma fram hjá mjög mörgum hópum, viðkvæmum hópum sem að við erum að þjónusta í gegnum velferðarsvið eins og börnum og fjölskyldum sem að búa við þannig aðstæður nú þegar, eldri borgurum, fötluðu fólki, jaðarsettum hópum, útlendingum, fólki sem hefur nýflutt til Íslands, flóttafólki og þeim sem eru með lægstu tekjurnar. Og þetta þurfum við bara að vera meðvituð og tillögurnar sem við samþykkjum á morgun eru að mörgu leyti, ég geri ráð fyrir að við samþykkjum á morgun, eru að mörgu leyti samhljóma því sem var gert eftir bankahrunið 2008 en þó erum við enn og aftur með þá pólitísku áherslu á forgangsraða barnafjölskyldum og að við séum að veita börnum stuðning og styrk til þess að komast í gegnum þennan tíma. Og við vonum til þess að fá það samþykkt. Nú, við erum líka að leggja það til að þeir sem eiga maka sem fastir erlendis fái aðstoð og slíkt, alls konar. Við höfum áhyggjur af hóp fólk sem á maka sem staddir erlendis og hafa verið að fá mjög skertar bætur og búa við erfiðar aðstæður. Og ég veit að það einn af þeim hópum sem hefur verið að mæta til hjálparstofnana. Þetta að sjálfsögðu ekki síðustu tillögurnar og það eiginlega alveg öruggt að við þurfum að koma fram með velferðarpakka, hvernig borgarstjórn ætlar að bregðast við COVID, áhrifum, félagslegum og fjárhagslegum áhrifum COVID á fjölskyldunar í borginni. En var það í rauninni hluti af þeim aðgerðum sem við samþykktum í borgarráði við ætluðum að gera. Við samþykktum þar auðvitað fjölmargar tilhliðranir með breytingar á innheimtureglum Reykjavíkurborgar, frestun leigu og aukinn sveigjanleika og fleira slíkt.
En við samþykktum líka að setja af stað borgarvakt í velferðar- og atvinnumálum þar sem við ætlum að safna tölulegum gögnum og staðreyndum þróun aðstæðna hjá einstaklingum og fjölskyldum og atvinnulífi og leggja grunn að frekari tillögugerð. Og við samþykktum líka að við ætlum að gera þetta í samráði við hagsmunaaðila þar sem þeir þekkja auðvitað sínar aðstæður best og geta sagt okkur hvaða tillögur og hvaða aðgerðir væri þá mikilvægastar. Og við erum að vinna að því að koma þessu á koppinn sem allra fyrst og vonandi verða þessi samráðsfundir núna haldnir í maí. Við þurfum auðvitað að fylgjast með öllum þessum lykilþáttum og við munum áfram hafa sérstakan áherslu á börn og barnafjölskyldur en auðvitað líka alla hina viðkvæmu hópana sem ég nefndi áðan. Ég vek athygli á því hér í borgarstjórn að ef að fjöldi atvinnulausra verður svona mikill eins og spár Vinnumálastofnunar benda til, þá verður veruleg fjölgun fólks á fjárhagsaðstoð. Þannig að ég held að við eigum að vera opin fyrir því að skoða alla leiðir sem við getum gert til þess að hjálpa fólki, helst og fyrst og alltaf að reyna að koma fólki úr þeim aðstæðum og ég er sjálf ekki hrifin af því að það verði settur upp matarbanki en ég vil að við skoðum allar tillögur sem að koma fram þannig að við séum sem samfélag að mæta fólki sem að þarf að fá stuðning til þess að verðast út þær bjargir sem það þarf að fá. Og ég held reyndar að kostnaður við að koma upp slíkum matarbanka væri betur komin hjá fólkinu sjálfu sem að þá getur valið sjálft hvaða mat það vill kaupa. Komi það í ljós í borgarvaktinni að þar séu öryrkjar sem alls ekki nú endum saman, þá eigum við að sameinast með Öryrkjabandalaginu í þeirri kröfu að þeirra lífeyrir sé það hár að framfærsla þeirra sé tryggð. Og þar ábyrgð stjórnvalda og fyrir því hefur Samfylkingin talað á þingi. Við höfum líka talað það að atvinnuleysisbætur eiga hækka í samræmi við lágmarkslaun og samræmi við launaþróun og við höfum líka talað það að fái stúdentar ekki vinnu í sumar þá eigi þau að geta fengið atvinnuleysisbætur. Við þurfum að huga að öllum þessum hópum og ég held að við ættum að gera þetta í sameiningu og eins og stóð í tillögunni sem við samþykktum í borgarráði þá munum við beina okkar tillögum til þeirra sem þarf, hvort sem að það sambandslíkar sveitarfélaga, ríkið, ráð, borgarinnar, borgarstjórn eða aðrir. Við þurfum bara að reyna að skoðum þetta með hagsmunaaðilum og vinnum úr þessu. En ég legg til að þessari ágætu tillögu verði vísa inn í stýrihóp á vettvangi velferðarsviðs sem að skoða aðgerðir gegn sárri fátækt. Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sinni og þá tekur næstur til máls andsvar. Þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, ég tek undir allar áskoranir og tek undir allt að atvinnuleysisbætur hækki og stúdentar fái atvinnuleysisbætur ef þeir geta ekki fengið störf og bara í rauninni undir allt sem að snýra því að hækka tekjur sem duga ekki til framfærslu og tryggja þeim sem að eiga ekki rétt á framfærslu og eru í viðkvæmri stöðu fái þá framfærslu tryggða. Nú, ég er opin fyrir öllum breytingatillögum sem að snúa að því að koma mat til þeirra sem þurfa á mat að halda sem allra fyrst núna. Það eru margir sem að geta ekki beðið og auðvitað er mikilvægt að skoða heildarsamhengið og hvað veldur fátækt og skoða hlutina í stóru samhenginu. Það skiptir alltaf máli en núna þurfum við að tryggja það að enginn verði án matar og útvega fólki mat og tryggja að sá þáttur sé í lagi og það er eitthvað sem að getur ekki beðið. Við þurfum öll að borða alla daga. Það er hægt að komast hjá því í einhvern ákveðin tíma, það verður alltaf erfiðara því lengur sem þú býður með að nærast. Og þannig að þó það sé verið að tala að fylgjast með þróun mála og að skoða hlutin í stærra samhengi, ef ég skildi hér hlutina rétt, að þá þurfum við að sama tíma að tryggja að enginn hér í borginni sé að upplifa svengt. Þannig ég hefði vilja sjá að við höfum unnið að því að koma því til framkvæmdar að tryggja að þeir sem að upplifa matarskort þurfi ekki að hafa áhyggjur af því og fái skilaboð úr svölum borgarstjórnar að þeir mun ekki þurfa að hafa áhyggjur af því. Og ég vildi spyrja vísað inn í stýrihóp sem að skoða sárafátækt, er það þá stýrihópurinn sem að ég er með sæti í eða er það annar stýrihópur? Og
nú besta leiðin til að komast úr slæmum aðstæðum. Það er náttúrulega fyrsta stigið í því hlýtur að vera allavega að tryggja að þú sért saddur þegar þú ert að koma úr þeim aðstæðum. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir. Mér finnst auðvitað alveg ófært að fólk þurfi að leita til hjálparstofnana til þess að fá mat og ég held að við ættum að reyna að komast hjá því sem samfélag að þannig sé það og ég er hjartanlega sammála Sönnu Magdalenu Mörtudóttur það. Hins vegar eru starfandi fjölmargar hjálparstofnanir og samtök sem eru að útvega fólki sem ekki getur séð sér fyrir mat nú þegar og við sem velferðarráð ákváðum fyrir skömmu síðan að styrkja þær. Það getur vel verið að við þurfum að skoða það að styrkja þær eitthvað frekar til þess að brúa það bil sem við erum að horfa fram á núna. En það er bara mín persónulega skoðun. Ég er ekki hrifin af því að við séum að fara að setja upp matabanka en ég styð það að þessi tillaga fari þá bara inn í hópinn og þú, borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir á sæti í hópnum en hún getur þá fylgt tillögunni eftir þar. Það er borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir sem er formaður og Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi líka, sem að sitja í þeim hóp og ég treysti ykkur mjög vel til þess að fara með þessa tillögu. Síðan erum við á vettvangi velferðarráðs og velferðarsviðs að skoða fjölmargar aðra tillögur og þessi þarf ekkert að læsast þar inni. Og bara allar hugmyndir það hvernig maður styrkja og styðja má fólki í borginni í gegnum erfiða tíma eru velkomnar. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá er andsvörum lokið og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Ég byrja því að þakka borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur fyrir þessa fínu tillögu. En ég vil líka þakka henni fyrir það tækifæri sem við fáum núna í þessar umræðu til þess að veita ágæta innsýn inn í raunveruleg verkefni inn í borgarstjórn. Við erum búin að eyða nokkuð löngum tíma í ágreiningum, kannski ekkert rosa stór mál og flókin. Nú erum við komin að ræða raunverulegt vandamál og þá var ágætt að borgarbúar og þið í borgarstjórn og þeir sem á Hlíða fá að vita það að vinna inn í velferðarráði með allt öðrum hætti heldur en inn í borgarstjórnarsalnum. Og ég velti fyrir mig hvort það væri ekki bara betra að vera með beinar útsendingar úr velferðarráði og loka borgarstjórnarfundi því að samstæðan og vinnusemin og skilvirknin í okkar vinnu er með allt öðrum hætti. Auðvitað styðjum við öll í velferðarráði og það allir flokkar sem að taka undir þessa tillögu og undir þessa kröfu. Það ger ég líka sem fulltrúi Sjálfstæðisflokks í velferðarráði og ég hlakka til að fá að taka þessa umræðu aftur á morgun í velferðarráði. Ég er sammála því sem að kemur fram í tillögun að auðvitað á það ekki að vera ábyrgð félagasamtaka, frjálsra félagasamtaka og sjálfboðaliða að sjá til þess að enginn svelti í borginni. Við höfum hins vegar að nýta þekkingu þeirra því að það eru fáir sem að hafa jafngóða þekkingu á aðstöðu mála og hvernig hægt er að mæta þessari brýnu þörf, þannig að ég vil miklu frekar horfa á þetta sem útvíkkað samstarf. Ég tek aðeins undir með formanni velferðarráðs, Heiðu Björk Hilmarsdóttir, sem að segja sagði að henni hugnaði ekki alveg fullkomlega þessi hugmynd matarbanka. Ég vil fá að útfæra, ég vil að þessi hugmynd verði aðeins betur útfærð og mér sýnist að hafa verið að búa tilkynna það að þessi hugmynd fari í ágætis stýrihóp sem að borgarfulltrúi og tillöguflytjandi Sanna Magdalena Mörtudóttir situr í, þannig að ég hef fullt traust til hennar og sömuleiðis þeirra sem eru með henni í þeim stýrihóp og til að það verði góð vinna sem kom út úr því. En hitt annað að það þarf að bregðast mjög hratt í þessu máli. Þetta þolir enga bið, við höfum fengið upplýsingar það frá þessum félagasamtökum að það sé fara að kalla á meiri þörf heldur en við verið og við erum að stefna inn í bæði erfiðara efnahagsástand, erfiðara ástandin í samfélaginu og sömuleiðis
sumarfrí og ekkert víst hvort að þessi starfsemi ná inn í sumarið. Við höfum líka verið að styðja við þessi frjálsu samtök með fjárstuðningi til þess að það geti veitt þessa þjónustu. Ég er tilbúin til að skoða það að sá fjárstuðningur verði að einhverju leyti útvíkkaður eða aukinn. Það má bregðast mjög hratt við með því að veita styrki inn í þessa farveg. Þannig að ég segi að við erum mjög samstiga í því að skoða þetta mál ofan í kjölinn, finna bestu útfærsluna og ég finn það og heyri það bæði frá tillöguflytjanda og öðrum í velferðarráði að það er fullkomin samstaða það að svo verði. Ég þekki það að verkum velferðarsviðs, starfsfólks þar að sú vinna sem þar er í gangi hefur miðað að því að einfalda öll ferli og gera allt skilvirkara fyrir þá sem að þurfa að leita til velferðarsviðs eftir þeirri þjónustu sem þar er við. Og ég held að við getum átt mjög góðri og farsælli lausn í þetta mál. Og gott að geta fengið að fá að tala eitthvað svona eins og ég segi alvöru mál sem að snýra fólki í neyð. Og það er ágætt að hafa komið fram að það er pólitísku vilji bæði inn í velferðarráði og það væri vel til fundið að borgarstjórn sýndi það að þessi vilji næði inn þangað líka. Þetta sé málefni sem að allir flokkar láta sig snerta og ágætt að fleiri kæma málið í þessu lið og lýsti yfir áhugaði að finna lausn á þessu máli. Því að það vill enginn að neitt sé án matar í Reykjavík. Takk. Örn Þórðarson lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil bara byrja að þakka fyrir þessa tillögu. Mér finnst samt eins og hún hafi verið borin fram áður og ég er að reyna að rifja upp hvað varð hana þá, hvort hún var felld eða henni vísað frá. En ef svo var þá var hún sannarlega að fá betri viðtökur núna og ég held að við höfum bara öll haft orðið mildari og mýkri, meiri hlutin hefur orðið mildari og mýkri á þessum erfiðu tímum og er fann að taka málum okkar aðeins betur held ég sveimi þá. En þetta er alveg tillaga í anda hugsjónaflokks fólksins, enda flokkurinn er búinn til í kringum meðal annars fátækt fólk og það á þetta enginn að þurfa að vera án matar á Íslandi en það er bara staðreynd að svo er og hér í Reykjavík og sennilega fleiri núna en áður fólk sem á ekki til hnífs eða skeiðar. Og það er skylda velferðarráðs og sviðs að sjá þennan hóp og við erum fulltrúar í ráðinu og viljum gera það. Ég vil samt taka undir með borgarfulltrúa Heiðu Björk Hilmisdóttur og formanni velferðarráðs varðandi svona matarbanka og ég held ég hafi einmitt áður tjáð mig það líka hér að ég vil þótt að hugsunin sé góð og þetta sé bara sennilega það sem víða að þá er ég svona þeirra skoðunar að það sé betra að hafa bara svona kort, svona matarkort, eða ég veit ekki hvað að kalla það, viðskiptakort í verslanir sem að fólk getur bara fengið að fara sjálft í og velja sér sitt. Ég held að hljóta að vera mjög erfitt fyrir marga að koma inn á svona hjálparstofnun og standa í röð kannski og ég meina við viljum alltaf og eigum að hlúa að því að fólk geti haldið sinni sjálfsvirðingu. Fyrir suma það kannski ekkert mál, ég veit það ekki, fólk bara mjög misjamt og með mismunandi aðstæður og bakgrunn en langa auðveldast bara að geta verið eins og allir aðrir sem farið bara með sitt kreditkort eða kort inn í matvörubúð og keypt það sem mann langar í. En með leyfi forseta, ef ég fæ bara að lesa bókun víst ég komin, þá það frá og hún svona, enginn á nokkuð tíman að þurfa að vera án matar á Íslandi, því miður fólk á Íslandi sem á ekki til hnífs og skeiðar, velferðaryfirvöldum ber skylda til að sjá til þess að allir eigi að borða í Reykjavík. Borgarfulltrúa flokks fólksins finnst alltaf eðlilegast að fólk sem þarfnast aðstoð til að kaupa mat fá einfaldlega viðskiptakort með þeirri upphæð sem það fer til ráðstöfunar og getur kortið gilt í helstu matvöruverslunum. Þá þarf viðkomandi ekki að koma á einhvern stað til að fá mat, hvort sem það er hjálparsamtök eða matabanki ef því að skipta til að fá mat heldur geta viðkomandi sér haft sjálfdæmi hvar hann vil versla og hvað. Tíð verðkönnun gerð af vandvirkni myndi og styðja það að viðskiptakort nýttist vel sem stuðningu þá sem þess þarfnast. Matarbanki þarfnast auk þess yfirbygging og utanumhald.
Afhending matarkorts einfaldara fyrirkomulag og tíðkast í mörgum löndum sem við berum okkur saman við. Flokkur fólksins vil styðja þessa tillögu því hún lögð fram að hug sem samræmist hugsun og stefnun flokks fólksins sem stofnaður í kringum fátækt fólk meðal annars. Ef framhaldi verður að fólk fái kort til að kaupa sér sjálft mat, þá væri það allra besta. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn, það einmitt mikilvægt að útfæra þetta þannig að þetta sé sem best fyrir þá sem munu koma til með að nýta þessa þjónustu sem í boði og þess vegna leggja áherslu að þetta sé útfært með samtökum fólk sem hafa reynslu af fátækt, þeim sem hafa reynslu af því að þurfa að sækja í matarúthlutanir af því það einmitt alls konar reynslusögur þar bara hvað alls ekki að virka og hvað við þurfum að forðast. En svona ástæðan fyrir því að ég talaði matabanka og ekki inneignarkort, kannski endar þetta bara þar, kannski ekki, en að hugsunin með þessu að inn í matabanka, þar getur gengið inn og náði það sem þarft án þess að vera með stressið í því að þú eigir bara 10.000 eftir á kortinu, eða 20.000, eða hvað sem það að þú getur aldrei valið það sem þarft, að það sé þá kannski kjöt og kartöflur og grammeti og ávextir og drykkir, en þú sért einhvern veginn ekki að hugsa einhvern veginn ég er með 10.000 á kortinu og ég þarf að láta þetta duga, af því að þá kannski líka tilhneigingi til að þá velja ódýrari mat þannig að inneignin á kortinu dugi til lengri tíma, en við séum einhvern veginn að segja bara herði, þú kemur bara hingað inn og nærði í þann mat sem þú þarft ekki einhvern veginn að takmarka þig. Þannig að þessi sjónarmið ég vildi leggja áherslu að þau kæmist í skila, að þú getur svona valið það sem þarft og þetta sé þá næringaríkt fæði, en það líka greiðlega mikilvægt einmitt að leggja áherslu á samt að fólk upplifi ekki einhverju svona neyð eða óþægindi að þurfa að leita í aðstóð þar sem þetta svona óþægilegt og alls ekki þess að það bíða í röð eða eitthvað svoleiðis, en á sama tíma að þú getur valið það sem þú þarft en ekki bara að þú ert búin með inneignina og getur ekki keypt líka jarðarber eða banana. Þannig já, það það sem ég vildi koma til skila með þessu. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri óskað eftir að fara á mælendaskrá þannig að við tökum tillöguna til afgreiðslu. Forseti biður borgarfulltrúum að ganga í salinn og biður þá borgarfulltrúa sem á fjarfundi að vera tilbúnir og setja hljóðið á. Ég bið borgarfulltrúa jafnframt að setja mynd á þeir sem á fjarfundi. Mér sýnist að allir séu komnir og allir séu mynd og allir með hljóðið á. Allir nema Hjálmar Sveinsson. Getur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sett hljóð og mynd á. Takk fyrir. Forseta sýnist að allir séu viðstaddir atkvæðagreiðsluna og þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Hér hefur komið fram tillaga frá meirihlutanum að vísa þessari tillögu til meðferðar velferðarráðs sem mun vísa áfram til vinnslu í stýrihóp sem vinnur gegn sárafátækt. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja tillöguna sem í salnum, ég taka salinn fyrst, vinsamlega skifið merki. Ekki það? Ekki? Já, málsmeðferðartillaga, já. Já. Þeir borgarfulltrúar sem eru á fjarfundi og ég byrja þá á Örn Þórðarson. Ég stið það, segi já. Okay. Valgerður Sigurðardóttir. Segi já. Hjálmar Sveinsson. Ég segi já. Egill Jónsson. Björn Gíslason. Já. Alexandra Brím. Já. Skúli Helgason. Já. Aron Leví Beck.
Þá er tillagan samþykkt samhljóða með 23 atkvæðum og þá telst þessum lið lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að hægt verði að nota frístundakort í öll sumarnámskeið á vegum Reykjavíkurborgar. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef áður rætt þessi mál oftar en einu sinni og tvisvar og kom aðeins inn á nákvæmlega þessa tillögu á síðasta fundi þegar við vorum að ræða samvinnu skólaþjónustu við Þroska- og hegðunarstöð og þá talaði ég að ég myndi flytja þessa tillögu á næsta fundi borgarstjórnar og það er þessi fundur hér. Og hún er svona mjög einföld að lagt er til að hægt verði að nota frístundakortið á öll námskeið á vegum Reykjavíkurborgar sem og önnur viðurkennd námskeið án tillits til lengd námskeiðanna. Sumarið er komið og standa börnum til boða ýmiss konar sumarnámskeið sem haldin verða meðal annars í fjölskyldu- og húsdýragarðinum og á vegum skóla- og frístundaráðs. Eftir strangan og afar óvenjulegan vetur sem einkenndi seinnipartinn af faraldri bíða mörg börn þess með óþreyju að taka þátt í tómstundum, íþróttum og leikjum. Núgildandi reglur frístundakort kveða á að frístundastyrkurinn sem er 50.000 krónur sé aðeins hægt að nýta í námskeið sem eru að lágmarki 10 vikna löng. Nú býður fjölskyldu- og húsdýragarðurinn börnum upp á 5 daga námskeið sem kosta 18.500 og 4 daga námskeið sem kosta 15.000, skóla- og frístundaráð býður börnum upp á námskeið sem kosta 10.000 á viku. Í borgarráði 2. maí 2019 lagði ég til rýmkun á reglum frístundakort, meðal annars til að heimila notkun kortsins í stutt tómstundaverkefni. Tillagan var þá felld. Nú er gerð önnur atrenna að regluverkinu því það er öllum börnum afar mikilvægt að komast á námskeið í sumar eftir þennan óvenjulega vetur. Í greinargerð segir að skilyrða notkun frístundakortsins við 10 vikur, 10 vikna löng námskeið lokar fyrir alla nýtingu þess í sumar- og vetrarnámskeið sem vara skemur en 10 vikur. Sumarnámskeiðin eru flest stutt, allt niður í 4 daga, en málið er það að það er ekki lengd námskeið sem skiptir máli heldur gæði þess og hvernig námskeiði hentar barninu. Fjárhagur foreldra er misjafn. Sumir hafa mist vinnu nú eða laun þeirra verið skert vegna COVID-19. Ekki allir foreldrar hafa auk þess ráð á að leyfa börnum sínum að taka þátt í sumar- og vetrarnámskeiðum. Það lítur sérkennilega út að sjá öll þau fjölbreyttu sumarnámskeið auglýst á vefsíðu ITR og skóla- og frístundaráðs og sjá á sama stað vísað í upplýsingar frístundakort, sem þó er ekki hægt að nota vegna þess að ekkert námskeiðana nær 10 vikum. Ég hef oft rætt hvernig komið er fyrir frístundakortinu sem var hér upphaflega búið til hugmyndin til þess að auka jöfnuð, til þess að gefa börnum fátækara og efnaminni tækifæri til þess að stunda tómstundir og íþróttir. Þannig að auk þess að leggja fram tillögur rýmkun á reglum frístundakortsins hef ég sem borgarfulltrúi Flokks fólksins einnig lagt fram tillögur sem lúta að því að frístundakortið verði eins og það var upphaflega hugsað og hafi sinn upphaflega tilgang. Til upprifjunar. Þá var frístundakortið hugsað sem tæki til jöfnuðar, til að gefa börnum tækifæri til að stunda íþróttir og tómstundastarf án tillits til efnahags foreldra. Svo gerðist það árið 2009, kannski af góðum hug og vegna aðstæðina, þá var byrjað að breyta þessum reglum og fyrsta skrefið var að þá mátti nota kortið til að greiða frístundaheimili sem að börn þurfa að vera á til þess að foreldrar geti unnið úti. Og þar með var það ekki beinlínis þetta jöfnunartæki sem það átti að vera.
Nú síðan hélt gengisfelling frístundakortsins áfram þegar hófst ákveði var að hægt að nýta rétt frístundakortsins til að greiða tungumálaskóla og nota líka kortið til þess að, sé kortið nota til að greiða til dæmis frístundaheimili eða tungumálaskóla, þá getur barnið ekki nota það til að fara á íþrótta- og tómstundanámskeið á meðan. Hér hefði átt að finna aðra leiðir til að styrkja foreldra sem ekki gátu greitt frístundaheimili fyrir barn sitt eða tungumálaskóla heldur en að taka frístundakortið af barninu. Næst var tekið upp á að blanda rétti til nýtinga frístundakortins saman við umsókn fjárhagsaðstoð vegna aðstoðar við barn. Sú ákvörðun dró enn frekar úr líkum þess að barn gæti nota það til að velja sér tómstund eða íþrótt. Barátta Flokks fólksins fyrir rétti barnsins til að nýta frístundakortið í samræmi við tilgang þess hvergi nærri lokið, en hefur þó skilað nokkrum árangri í vinnu velferðarráðs á breytingum á fjárhagsaðstoð vegna aðstoðar við barn. Til stendur að gera þær breytingar á reglum fjárhagsaðstoð vegna barna að fellt verður úr gildi að skilyrða umsækjanda að nýta sér rétt sinn samkvæmt frístundakorti til að geta sótt aðstoð vegna barns. Þetta sannarlega fagnaðarefni. Þau drög sem liggja fyrir núna af þessum breytingum eru sem stendur í umsagnaferli. En að lokum rýmka þarf reglu frístundakortis enn frekar, enda það almennt allt of stífar. En að afnema skilyrði námskeið þurfi vera 10 vikur til að nota frístundakortið réttlætismál. Löng námskeið eru almennt dýrar en stutt og þar sem styrkurinn aðeins 50.000 geta efnaminni og fátækir foreldrar ofta ekki greitt það sem upp á vantar. Í mörgum tilfellum liggur því frístundastyrkurinn ónotaður. Í hverfi 111 þar sem flestir innflytjendur búa og fátækt mest í Reykjavík nær nýting ekki 70%. Með því að afnema skilyrðin tímalengd námskeiða þannig að hægt verði að nota frístundakortið á öll námskeið á vegum Reykjavíkurborgar aukast líkurnar á að fleiri börn geti og muni nýta sér frístundakortið. Í gangi stefnumóta vinna frístundakort. Vonandi mun sá hópur vinna með þessa tillögu og aðrar tillögur sem Flokkur fólksins hefur lagt fram til að lagfæra hnökra frístundakortsins. Flokkur fólksins mun halda á lofti áfram tillögum breytingar sem miða því að koma frístundakortinu aftur til uppruna síns. Kortin ætlað til jöfnunar og fjarlæga þarf annmarka við reglur kortsins til að öll börn í öllum hverfum geti nýtt kortið eða styrkin eins og tilgangur þess segir til Ég vil aðeins segja að lokum, mér hefur þótt í þessu máli þegar ég verið að skoða það, svo ótrúlega svona forræðishyggja hafa verið í gangi hérna í meirihluta borgarinnar kannski síðustu árin. Það ekki okkar að ákveða hvort að sé betra fyrir barn að nota frístundakortið á svona námskeið eða hinsegin námskeið. Og eigum við að ráða því hvort að hendi fjölskyldum, foreldrum, börnum að taka þetta kort og nota það á 5 vikna námskeið, 5 daga námskeið eða 9 vikna námskeið. Þetta bara ekkert í okkar höndum. Það gæti mjög vel hendað einhverjum foreldrum að nákvæmlega núna í sumar að barnið noti til dæmis frístundakortið á 3 stutt sumarnámskeið. Síðan kannski önnur plön næsta vetur eða það sem af árs. En það ekki borgarfulltrúa eða stjórnmálamanna að stýra því hvernig foreldrar bara hugsi tómstundi fyrir börnin sín. Þannig að við eigum ekki að hugsa, já það nú kannski skynsamlegra að foreldrar noti kortið frekar í löngnámskeið frekar en stuttnámskeið. Við getum alveg vel verið foreldrar allara barna svona sem borgarfulltrúar, en foreldrarnir ráða þessu og stýra þessu og eiga samvinnu við börnin sín þetta. Þannig ég skora á þessa nefnd eða hóp eða hvað þetta sem að vinna að þessu eða skoða þessi mál sem ég reyndar ekkert veit hvort það ennþá lifandi hópur eða að störfum eða að fara að skila eða guð má vita hvar staddur. Ég vona að sá hópur sé virkilega að skoða þessa tillögur svo ég þurfi ekki næstu 2 árin að koma með þær ítrekað sem ég mun gera ef að þessi meirihluti ætlar ekki að kveikja á þessari peru. Dóttir eru lokið máli sinni og þá hefur borgarfulltrúi Páll Bartósek óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel.
Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur hennar ræðu og ég get fullyrt það að þessi hópur sem hún ræðir er enn að störfum og skuldar viðvörun og ég mun leggja til að þessu máli verði vísað inn í þann hóp, það segja stýrihóp endurskoðun reglna frístundakort. Þannig að það verður mín tillaga. Hópurinn svo sannarlega á fullu. Starfi í hópnum gengur vel, með mér í hópnum eru Dóra Magnúsdóttir borgarfulltrúi og Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Hópurinn hefur haft víðtækt opið samráðsferli hugmyndir til þess að opna eða breyta hugsanlega reglum frístundakort sem voru sendar til allra aðila að frístundakortinu og fleiri aðila til. Höfum hitt nokkra aðila á sérstökum fundum og erum með í gangi könnun sem við vonandi náum að senda til foreldra í Reykjavík þeirra sýn á málið. Þannig að ég get fullyrt það að hópurinn er á fullu en áformum jafnframt að skila af sér tillögum von bráðar. Og í því ljósi finnst mér alltaf eðlilegt að tillaga sem þessi sem fellur akkurat inn á verksvið hópsins, það er að segja að endurskoða reglur frístundakort með það markmið að tryggja ennþá fjölbreyttara starf frístundar í Reykjavík rati inn í hann hóp. Mér langar kannski örlítið að ávarpa einn þátt í ræðu borgarfulltrúans, bara svo að hann sé ekki skilinn eftir hangandi. Það mætti svolítið halda af ræðu borgarfulltrúans að einu sinni hefði frístundakort verið gríðarlegum blóma en síðan hafi smám saman einhvern veginn öllu hrakað. Á meðan staðreyndin þetta sú að það hafa aldrei fleiri aðilar boðið upp á þjónustu á vegum frístundakortsins. Það hefur aldrei verið meiri peningar settir í frístundakortið og notkunin á því hefur heldur aldrei verið meiri heldur en nú. Þannig að bara svo það sé ekki skilið eftir að staða sé einhvern veginn öðruvísi. Og jafnvel í hverfum, þar sem notkunin er minni en í öðrum hverfum, það verður alltaf þannig að hún verður minnst einhvers staðar. Jafnvel í hverfum eins og í 111 eða á 101 svæðinu, þar sem notkunin er kannski í milli 60–70%, þá er það enga síður þannig að mörg lönd og margar borgir sem við berum okkur saman við myndu glaðar taka slíku hlutfalli og fá það yfir í því sér í meðaltalið, en þetta eru þau svæði sem við einböttum sérstaklega á. En það er að sjálfsögðu fullur hugur okkar að gera ennþá betur og tryggja ennþá meiri nýtingu og það er svo það sem þessi hópur stefnir að og ég legg því til að tillögu borgarfulltrúa Flokksins verði vísað inn í stýrihóp endurskoðun á reglum frístundakort. Borgarfulltrúi Pavel Bartošek hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn. Já, ég byrja að þakka borgarfulltrúa Pavel Bartošek fyrir sín andmæli eða hvað segir maður, viðbrögð eða ræði, já, og þá tillögu að þessi tillaga fari inn í þennan hóp sem að mér finnst gott að heyra er ennþá að störfum og er sem sagt að vinna í þessum málum og eins og ég sagði að vonandi að taka tillögur mínar frístundakort inn í þá vinnu. Ég vil bara rétt rifja upp fyrst þegar frístundakortið kom þá var ég sjálf með ung börn og ég man eftir því að það kannski svona langar í mér leiðslurnar sem foreldri en það tók mér smá tíma svona átta mig á hvað þetta var og það ég held meira sér að það hafi liðið einhver ára áður en ég uppgötaði að þetta var eitthvað sem var hægt að nota en oft þegar kemur eitthvað svona nýtt að þó svo hafi sennilega verið auglýst heilmikið á þess að ég viti það þá tekur bara hreinlega tíma fyrir fólk að meðtaka og átta sig á notkun og grípa þetta tækifæri. Það er ekki eins og það bara renni allt beint í fulla nýtingu og umferð og allir vita út á hvað það gengur. Þannig að ég held að það hafi eiginlega þurft svona nokkur ár líka bara til þess að fólk skynji út á hvað það gekk og hvernig var hægt að nota þetta. Og svo er þetta alltaf spurningum hvernig gekk að koma upplýsingum til fólksins. Og síðan tóku við ýmsar breytingar sem við erum búin að fara oft í gegnum. En ég vil svona bara aðeins, auðvitað fór þetta ekki í einhverja frábæra nýtingu, þetta er allt búin að taka sinn tíma og ég held að það sé bara rosalega eðlilegt og algengt með hluti sem eru að koma fyrst inn í svona samfélag sem þjónusta við fólkið. Þá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og þá hafa ekki fleiri óskað eftir að veita andsvar að þessu sinni, þannig að næsta dagskrá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Næsta mál, já.
Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég styð þessa tillögu. Ég styð allar tillögur sem snúa að frístundakortinu. Ég hef flutt nokkra tillögur sjálf. Það eru frístundakortstillögur hér inn í COVID-pakkanum sem til meðhöndlunar hjá meirihlutanum frá mér. Ég reyndi fyrst að koma hækkun á frístundakorti inn í fjárhagsáætlun 2019. Mitt fyrsta starfsár hér í borgarstjórn að það myndi hækka úr 50.000 krónum upp í 100.000 krónur per barn á ári og hún var felld sú tillaga þá. Þannig að ég lagði næst fram vísitöluhækkun á frístundakortinu sem mjög eðlilegt, bara að frístundakortið hækki í takt við bara til dæmis gjaldskrár borgarinnar og náttúrulega frístundakortið ívilnandi fyrir þá sem að nota það, börnin og okkar, á meðan kannski gjöldin eins og þið vitið eru íþyngjandi. En það hefur ekki verið orð við því heldur en ég ætla nú að sjá til hvaða feril þetta mál fær hjá þeim aðilum sem eru að vinna í þessum tillögum sem eru kallar COVID-tillögur. Því miður virðist ég ekki geta fengið að greiða atkvæði um tillöguna hér í þessu sal eins og ég svo sannarlega á að gera sem kjörinn fulltrúi, því það komið vísunartillaga að vísa þessu máli inn í vinnuhóp sem að endurskoða frístundakortið. Það mjög mikilvægt fyrir okkur í minnihlutanum að okkar rödd heyrist inn í þessum vinnuhópum sem sífellt verið að vísa okkar tillögum í, því það hefur gerst oftar en einu sinni, oftar en tvisvar að hreinleinis tillögum sem að við höfum komið með hér vísið inn í hópan og svo eru tillögunar allt í orðnar pakki og tillögur frá meirihlutanum. Þetta mjög ósanngjarnt, við eigum alveg að sem kjörnir fulltrúar að njóta góðs af því að vera með góðar tillögur sem að ef að meirihluti trissir ekki til þess að samþykkja þær hér í þessum sal þar sem að almenningur sér hvernig við greiðum atkvæði að þær séu þá merktar viðkomandi borgarfulltrúa alla leið í gegnum vinnuna. En mér heyrist það að þetta sé nú verið að taka þokkalega vel í þessa tillögu og formaður hópsins talaði hér að það væri á fullu vinnan við frístundakortið. Það mjög mikilvægt og ég tek undir með borgarfulltrúum Kolbrúnu Baldursdóttur í þá veru að við verðum að leysa úr þessum málum fljótt og vel hvað varðar sumarið, bara til þess að við missum bara ekki geðheilsu barna niður í eitthvað svarthol núna þegar skólan hætta. Það náttúrulega búin að vera óskaplega skrítið ástand í náttúrulega eins og við vitum kennslu eftir að þessi þetta samkomubann var sett á og náttúrulega lítill skóli þó að krakkar hafi verið í skóla eitthvað 1 og 2 klukkutíma á dag. Það verður borgin verður að gera allt sem hún getur til þess að koma svo krökkum út í lífið á eitthvað nátt og koma þeim með námskeið og annað því við viljum ekki missa krakkan okkar inn í heim tölvunar og inn í tölvuleiki og vera á bakvið skrifborð og draga ekki frá allt sumarið því að það náttúrulega hættan þegar foreldrarnir eru í vinnu og börnin kannski meira og minna ein heima þá gerist þetta og þá stundum erfitt að snúa því skipi tilbaka. Þó að mér sé það þvert geð, virðulegi forseti, að vera að taka þátt í þessum vísunartillögum út af því að það verið að vísa hér tillögu til lægra sett stjórnvalds, þá ætla ég að gera það í þessu tilfelli og gerði það jafnframt áðan við aðra tillögu en það vita allir hugminn í því með það hvernig verið að raunverulega að framselja vald borgarstjórna niður til lægra sett stjórnvalds og mér það þvert geð. En ég ætla að gera það í þetta sinna því málið gott. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það má segja eins og með nú aðeins hugsað þess að frístundakort og ég nú orðin leiður á þessu stakluðu með ágæta frístundakort og persónulega finnst mér bara óþarfa að ræða þetta mikið hér í borgarstjórn og enda eru ágæti fulltrúar í stýrihóp og við höfum nýtt í þessu dæmi og mér finnst bara réttast að vísa þessu lóðbent í þann hóp og styð málsmeðferðartillögu Pawels Bartoszek að vísa þessu í þann hóp. Þannig að takk fyrir.
Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að taka til máls, þannig að við tökum tillöguna til afgreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Forseta sýnist að allir séu við skjáinn sem eru á fjarfundi og ég bið þá sem eru á fjarfundi að hafa bæði hljóð og mynd á við atkvæðagreiðslu. Og allt í takt. Við tökum þá tillöguna til afgreiðslu og það hefur borist málsmeðferðartillaga frá borgarfulltrúa Pavel Bartósek að tillögunni verði vísað í stýrihóp endurskoðun reglna frístundakostsins. Þeir borgarfulltrúar sem eru í salnum, ég ætla að biðja þá að gefa fyrst merki þeir sem að samþykkja tillöguna. Og þeir borgarfulltrúar sem eru á fjarfundi, ég bið ykkur að gefa merki þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja tillöguna. Tillagan er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum, 23 atkvæðum og þá telst þessum lið lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem eru kosningar sem forseti Pavel Bartósek mun stýra. Nú þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem liður 7 en það eru kosningar. Fyrst ræða kosningu varaforseta borgarstjórnar en þar lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir taki sæti sem 3. varaforseti borgarstjórnar í stað Dóru Magnúsdóttir. Það skoða samþykkt ef engir hreyfing fyrir andmælum. Það telst þá samþykkt. Já. Þá aftur lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir taki sæti sem 3. varaforseti borgarstjórnar í stað Dóru Magnúsdóttir. Það skoða samþykkt ef engir hreyfir andmælum. Það þá samþykkt. Næst kosning mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráð en þar lagt til að Dóra Magnúsdóttir taki sæti í mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráð í stað Sigríðar Arndísar Jóhannsdóttur. Jafnframt lagt til að Sigríður Arndís taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Ásmundar Jóhannssonar. Það skoða samþykkt ef engir hreyfir andmælum. Það þá samþykkt. Næst kosning í skóla- og frístundaráð en þar lagt til að Elín Oddný Sigurðardóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Sigríðar Arndísar Jóhannsdóttur og jafnframt lagt til að Sigríður Arndís taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Lífar Magnúsdóttur. Nei, það ekki þá í stað Elínar Oddnýjar. Þetta rétt. Þetta rétt. Ok, þá forseti endurtekur lagt til að Elín Oddný Sigurðardóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Sigríðar Arndísar Jóhannsdóttur og jafnframt lagt til að Sigríður Arndís taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Lífar Magnúsdóttur. Já, þetta rétt. Það skoða samþykkt ef engir hreyfir andmælum. Það þá samþykkt. Næst kosning í skipulags- og samgönguráð lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir taki sæti í skipulags- og samgönguráði í stað Arons Levís Becks. Jafnframt lagt til að Aron Leví taki sæti sem varamaður í stað Ásmundar Jóhannssonar. Það skoða samþykkt ef engir hreyfir andmælum. Það samþykkt. Næst kosning í stjórn Faxaflóa Hafna en þar lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir taki sæti í stjórn Faxaflóa Hafna í stað Sigurborgar Óskar Hallsdóttur og jafnframt lagt til að Kristín Soffía verði formaður stjórnarinnar. Það skoða samþykkt ef engir hreyfir andmælum. Það Það skoða samþykkt ef engir hreyfir andmælum. Næst kosning í stjórn Strætó BS og þar lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir taki sæti sem varamaður í stjórn Strætó BS í stað Heiðu Bjargar Hilmisdóttur. Það skoða samþykkt ef engir hreyfir andmælum.
Er það samþykkt. Er þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem breyting á áheyrnarfulltrúa í skipulags- og samgönguráði, en þar tilkynnt að Kolbrún Baldursdóttir taki sæti sem áheyrnarfulltrúi í skipulags- og samgönguráði í stað Þórs Elísar Pálssonar. Síðan það Næst það þá fundargerð borgarráðs frá 30. apríl og borgarfundur biður orðið. Já, ég myndi að vilja óska eftir að liðurinn viðauki. Augnablik, það er fyrst Vigdís Hauksdóttir. Okay. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég sé mig knúna til að koma hér upp undir þessum lið vegna máls sem er mjög stórt, sem snýr að forsendubresti borgarinnar varðandi það samkomulag sem búið var undirritað við ríkið að vernda allt svæðið í kringum flugvöllinn í Vatnsmýrinni á meðan verið er að ljúka vinnu í nefnd, þar sem Reykjavíkurborg lagði til 100 milljónir og ríkið 100 milljónir og reyna að fá úr því skorið einu sinni enn hvort það sé eitthvað möguleiki á því að koma einhverjum flugvelli niður í Hvassahraun. Það átti að frysta alla framkvæmdir borgarinnar í kringum þetta svæði og að slá skjaldborg flugvöllinn í Vatnsmýrinni á meðan á þessari vinnu stóð. Stjórn samgöngunefndar Alþingis var búin að senda erindi til borgarstjóra þar sem að farið var fram á sameiginlegan skilning ríkisins og borgarinnar í þessa veru, hvort að borgin myndi ekki standa við sitt samkomulag, eitthvað höfðu nú vont bragð í munni yfir þessari undirritun borgarstjóra, sem að því miður hefur ræst að þeir höfðu rétt fyrir sér með, út af því að svarið sem kom frá borgarstjóra til stjórnar samgöngunefndar Alþingis reyndist byggt á sandi og vísað var í samkomulag frá 2013. Og borgarstjóri túlkar það þannig að samkomulagið frá 2013 trompi samkomulagið sem hann var að undirrita núna við ríkið á seinasta ári hvað snýr að þessu máli. Það er hreint með ólíkindum. Í framhaldinu þá sá ég mig knúna til þess að senda stjórn samgöngunefndar Alþingis erindi, bréf þess efnis þar sem ég lýsti fyrir stjórninni þessum forsendubresti sem að borgarstjóri og meirihlutin stendur að, því að það er allt komið á fulla ferð að skipuleggja nýja byggð í Skerjafirði og fyrsti áfangi er að verða að komast á kortið. Það var verið að taka hér í gegnum borgarráð í síðustu viku einhverja forhönnun á einhverjum bílastæðishúsi á þessu sama svæði og svo er liður 2 í þessum aðgerðum, það er að fara í stórkostlega landfyllingu í Skerjafirði, þannig að það stendur ekki steinn yfir steini í undirritun borgarstjóra. Það er alveg klárt mál. Þessu manni er ekki treystandi. Undirskrift þessa manns er ekki pappírsins virði. Og það er eins gott að við borgarfulltrúar stöndum hér vörð flugvöllinn í Vatnsmýrinni, finnst að málin hjá borginni eru svona vaxin. En ég lagði fram bókun sem ég ætla að fá að lesa hér upp með leyfi forseta. Hún hljóðar svo: Stjórn umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis hefur lagt fram fyrirspurn til borgarstjóra samkomulag ríkisins við Reykjavíkurborg rannsóknir og möguleikum á byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni. Er vísað í samkomulag sem borgarstjóri samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra undirrituðu 28. nóvember síðastliðinn. Samkvæmt samkomulaginu á að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar meðan unnið verði að undirbúningi og byggingu nýs flugvallar þannig að geta áfram þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt þar til nýr flugvöllur er tilbúinn. Í samkomulaginu lýsir Reykjavík yfir vilja sínu til að tryggja nauðsynlegar breytingar á aðalskipulagi, lýsir stjórnin yfir miklum áhyggjum að samkomulagið haldi ekki því í greinargerð með frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkur til 2024 er gert ráð fyrir nýju íbúðahverfi í Skerjafirði sem hefur áhrif á athafnasvæði flugvallarins og vísað í breytingu á deiliskipulagi Nauthólsvíkur.
Óskað er eftir að borgarstjóri staðfesti sameiginlegan skilning hans og ráðherrum að flugvöllurinn verði tryggður í Vatnsmýrinni. Í loðnu svari borgarstjóra er vísað í samkomulag um skipulag og uppbyggingu á landi ríkisins við Skerjafjörð sem var gert 1. mars 2013 þar sem borgin skuldbatt sig til að hraða skipulagi og uppbyggingu umrædds svæðis. Miklar áhyggjur nefndarinnar eru fullkomlega réttmætar og ljóst að ekkert traust ríkir í garð borgarstjóra að samkomulagið við ríkið haldi. Tilvitnun lýkur. Ég sendi stjórninni, eins og ég segi, bréf þess efnis og það verður fróðlegt að heyra hvernig það verður meðhöndlað. En þetta er nú orðið af formlegu plaggi, forseti, og þetta mál er komið á borð nefndarinnar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Davíð Eggertsson hefur óskað eftir því að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að elta ólar við munnsöfnuð borgarfulltrúans varðandi undirritanir mínar en ég auðvitað starfa í umboði borgarráðs og borgarstjórnar og samningurinn sem þarna var vísað til hefur verið staðfestur af hvoru tveggja, er frá 28. nóvember 2019 og ekkert í því að skipuleggja íbúabyggð í Skerjafirði eða halda áfram uppbyggingu í Hlíðarenda svo dæmi sé nefnt stangast á við það samkomulag, að sjálfsögðu ekki og heldur segir þar aðilar eru sammála að tryggt verði rekstraröryggi á Reykjavíkurflugvelli á meðan á undirbúningi og gerð nýs flugvallar stendur. Það er með talið eðlilegt viðhald og endurnýjun mannvirkja í samræmi við ákvæði gildandi samgönguáætlunar Alþingis. Miða verði við að Reykjavíkurflugvelli geti áfram þjónað innanlandsflugi á fullnáðandi hátt þar til nýr flugvöllur er tilbúinn til notkunar. Tilvitnun lýkur. Það er sérstaklega reyndar tekið fram í 6. grein samkomulagsins að samkomulagið víki ekki til hliðar samkomulagi innanríkisráðherra og borgarstjóra frá 25. október 2013 að ráðuneytið og Isavia hafi forgangum að kennslu og einkaflugi verði fundið nýr staður í nágrenni borgarinnar. Þannig að það er alveg rétt að það var ekki verið að víkja neinum öðrum samningu til hliðar frekar að dýpka og skilgreina hvernig þetta haldi utan hvassahraunrannsóknirnar. Þannig að hér er einhvers konar pólitískur leikur í gangi. Það var sjálfsagt að svara umhverfisnefnd þegar þaðan komu spurningar og það var gert. Ég hef reyndar ekki fengið nein viðbrögð við því en er alltaf tilbúin til samtals við umhverfisnefndina eða aðra varðandi þessi mál. Það væri frábært að koma upp æfingakennslu á einkavelli núna þegar vantar góð verkefni og það eru hagstæð verð á verktakamarkaði. En þessar rannsóknir munu taka einhvern tíma og síðan bíða okkar stóra ákvarðanir. Borgarstjóri Davíð Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar, svara það ansvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég ætla nú ekki að fara lengja þennan fund en það stendur í 5. grein samkomulagsins að það skuli tryggja flugvöllinn í Vatnsmýrinni á meðan þessi nefnd er að störfum sem á að kanna það einu sinni enn og kjaftum það í hringi hvort það komi ykkur til flugvöllur í Hvassahraun. Þannig að annað eru undanskot. Þegar borgarfulltrúar koma hérna upp og rökstyðja mál sitt og eru með mál sem að eru að einhverju leyti gagnrýnin á borgarstjóra og meirihlutann að þá er alltaf farið að tala einhverja pólitíska hráskinnaleiki og annað. Ég er bara að standa vörð um flugvöllinn í Vatnsmýrinni. Það er bara svo einfalt mál. Og það hefur sannað sig nákvæmlega akkurat núna í þessum COVID-faraldri hvað það skiptir miklu máli að hafa hérna flugvöllinn nálægt til dæmis Landspítalanum og bara Bretar ákveða að hafa flugvöllinn þarna. Það eru allir sammála það að þetta sé heppilegasti staðurinn fyrir innanlandsflugið. Þannig ég er bara að sinna skyldu minni sem kjörinn fulltrúi að sjá til þess að flugvöllurinn á Vatnsmýrinni fari ekki. Þrátt fyrir eindreginn vilja meirihlutans að losna við hann og gjarnan vísa til einhverjar óbindandi skoðanakönnunar sem var gerð í kringu síðustu aldamóta það með einhverju 51 eða 2% að það vildu allir flugvöllinn úr Vatnsmýrinni. Þetta er ekki rök. Flugvöllurinn í Vatnsmýrinni er öryggismál og ekki síður í ljósi þess að það eru jarðhræringar á Reykjanesi
að Hvassahraun úti að mínu mati, þannig að meirihlutin verður núna að fara að viðurkenna þá staðreynd að flugvöllurinn í Vatnsmýrinni, hann verður að vera þarna og allt sem að meirihluti kemur til með að gera til þess að tefja það eða hindra það kem ég til með að standa á móti. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá og borgarstjóri Davíð Bergson óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég held að þetta andsvar dragi fram að það ekkert í þessum samningi sem hægt að benda á sem stangast að það sem við erum að gera og það þessu máli vindur fram í fullu trausti. Hafi borgarfulltrúinn ætlað að vera kaldhæðinn og senda einhvers konar pillur á flugið og flugvöllin vegna þess að það hefur auðvitað nánast legið niðri núna síðustu vikur í þessum COVID-faraldri að þá kemur það nú úr óvæntri átt, en ég veit ekki til þess að flugvöllurinn hafi í raun haft neitt með COVID að gera. COVID hefur dregið fram hvað flugið almennt í heiminum í raun viðkvæmt og viðkvæmara en maður bjóst við og það alls ekki íslenskt mál, það alþjóðlegt, en ég held að það sé utan við þetta efni. Borgarstjóri Davíð Bergson hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Núna hlýtur borgarstjóri að vera að djóka. Hlýtur að fara hér með gamanmál þegar farið að líða hér vel á kvöldið. Borgarstjóri hlýtur að vita það að það búið að vera sjúkraflug í gangi á meðan COVID stendur. Hann hlýtur að vita það. Og vera að blanda þessu saman að hér sé landið lokað, það sé ekki nema 2 ferðir úr Keflavík út með ferskfisk og annað og vera að blanda því inn í þessa umræðu. Þetta bara sýnir akkurat viðhorfið sem þessi meirihluti og þessi borgarstjóri hefur til flugvallarins í Vatnsmýrinni. Það er verið að blanda COVID saman við þetta. Við stöndum vörð að ég standi hérna vörð flugvöllin í Vatnsmýrinni. Þetta bara ekki orðið, fyndið lengur. Hvernig svarað hér fyrir þjóðþrifamál hér á Íslandi? Það bara ekki fyndið lengur. Kæruleysið uppmálað og annað. Og svo það akkurat, einu sinni var fall notað í öllum málum hér á Reykjavíkurborg, núna það COVID. Núna bara öllu saman svarað, það allt COVID að kenna. Já. Og það bara látið líta þannig út að eins og þetta bara gangi aldrei yfir. Að bara Reykjavíkurflugvöllur verður bara lokaður núna bara aldur og ævi. Hugsið ykkur. Þetta ótrúlegt að kljást við svona pólitíska andstæðinga sem að geta snúið öllu á hvolf og snúið út úr öllu. Vel gert, borgarstjóri. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið að svara andsvar öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir. Nei, fyrirgefðu, það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, ég geti gert þess að ég ætla bara að biðja að viðaukarnir eru bornir upp í sitt hverju lagi. Já, það hægt að verða við því að þessi góðsum hvernig í sínu lagi. Það eina sem ég að biðja núna. Það verður hægt að verða við því. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð mér hljóðsundi fundargerð skipulagsráðs frá til... Nei, fyrirgefðu borgarfulltrúi, það til næsta lið. Fyrirgefðu. Mér fannst þú hafa lesið það upp á. Nei, nú til umræðu fundargerð borgarráðs frá 30. apríl. Þá býð ég bara að koma. Ég þarf að biðja borgarfulltrúa að koma síðar. Nú, þá hafa ekki fleiri kvartséljós undir... Undir 30. apríl, ég var búin í... Hvað segirðu? Undir borgarráðsfundargerðinni. Já, gjörðu svo vel. Er borgarfulltrúa að biðja orðið? Já, fyrirgefðu, forseti var ekki þess var, en gjörðu svo vel, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, ég líka með bókun undir þessu lið, Já. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilnefnendur, ég kveð mér ljós undir 27. lið fundargerðar borgarráðs frá 30. apríl. Þar var erindi KSÍ tvíþætt, við tókum það fyrir í tvennu lagi og samþykktum samhljóða að það yrði tekinn upp samningur borgarna við KSÍ en borgin sá sér ekki fært að verða við hinu erindinu að þessu stöddu, þannig að við erum hérna með bókun sem svohljóðandi, með leyfi forseta. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins líta svo á að beiðni KSÍ þátttöku Reykjavíkurborgar í kostnað vegna umspilsleiks við Rúmeníu verði tekin til skoðunar í tengslum við viðræður við knattspyrnusamband endurskoðun samnings rekstur Laugardalsvallar. Ég er búinn að senda hana.
Bestu þakkir fyrir það. Eyþór Laxdal Árnadals borgarfulltrúi. Forseti hyggst nú leggja til að tillögurnar sem eru til afgreiðslu verði afgreiddar áður en kemur að því að lesa upp bókanir, nema aðrir séu með innlegg inn í umræðan undir þessi mál. Þannig að forseti hyggst á ganga til þess að afgreiða þær tillögur sem eru í 36. lið fundargerðar borgarráðs frá 30. apríl. Nú, fyrst og forseti biður alla borgarfulltrúa að ganga í salinn og taka sér sæti og biður þá borgarfulltrúa sem eru taka það til fundargerð fjarfundabúnað að kveikja á myndavél sinni og hljóði. Nú, fyrst þá tekin fyrir liður 1 sem hækkun félagsgjalda samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu SSH. Þau ykkar sem það styðja vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það þá skoðað samþykkt með 12 atkvæðum gegn 2 og 9 greiða ekki atkvæði. Næst það liður 2 norrænu grunnskólaleikurunum frestað. Þau ykkar sem það styðja vinsamlegast gefið merki. Svo og þau sem á móti kunna vera. Það skoðast samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Næst það liður 3, frestun og breytingum á gjaldskrá Veitna OHF. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Það skoðast samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Næst það liður 4, eingreiðsla til sjálfstætt starfandi tónlistarskóla. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Óskað eftir? Það þá borin upp til að eingreiðsla til sjálfstætt starfandi tónlistarskóla. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með óskað eftir að endurtaka atkvæðisluna. Þá atkvæðislega endurtekin, það eingreiðsla til sjálfstætt starfandi tónlistarskóla. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Já, þau sem á móti kunna vera. Það eins og talningin núna samþykkt með 20 atkvæði, 10 greiða ekki atkvæði. Við verðum bara, þá verður hægt að óska eftir að endurtaka það atkvæðislu. En þá næst atkvæðisla númer 5 sem nemendur í Arnarskóla. Fyrirgefðu, Páll, viltu endurtaka þetta? Ég heyrði ekki hvaða lið þú varst. Ég var í lið 4, eingreiðsla til sjálfstætt starfandi tónlistarskóla. Undir viðauka. Já, við erum í viðauka við fjárhagsár 2020. Óskað hefur eftir að greiða atkvæði hvert lið fyrir sig og nú til umræðu eingreiðsla til sjálfstætt starfandi tónlistarskóla sem liður 4. Óskað eftir að atkvæðisins endurtekin? Ekki fyrir mig. Já, það hver... Við allavega greiddum atkvæði með þessu. Já. Endurtaka atkvæðisluna, það eingreiðsla til sjálfstætt starfandi tónlistarskóla. Þau ykkar sem það samþykkja fyrst að gefið merki. Já, við gerum það. Já, hvað Já, það þá samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Næst það liður 5 sem nemendur Arnarskóla. Þetta í viðauka við fjárhagsáætlun. Þau ykkar sem samþykkja þannig lið vinsamlegast gefið merki.
Það engin annar skóli Þau sem- greiðir krakka. Þau sem að móti kunna vera, varstu mótað hvað? Var hjá sig? Nei. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er liðum 9. lið lokið að öðru leyti að uppresti bókana er eftir. Hvaða borgarfulltrúar vilja lesa bókana? Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Á ég að gera það hérna eða koma? Það er næsti liður, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti borgarstjórn, við erum hérna í 8. lið, bókun Flokks fólksins og það er liður 56 í fundargerð borgarráðs. Fulltrúi Flokks fólksins er ekki ósáttur við þær aðgerðir sem gerðar hafa verið, segir maður það, já. Fulltrúi Flokks fólksins lagði fram strax í upphafi faraldursins nokkrar tillögur sem voru að styrkja stöðu og gæta hagsmuna minnihlutahópa. Var þeim öllum frestað og var það miður. Sumar voru reyndar teknar upp að hálfu meirihlutans, gerðara þeirra og settar í framkvæmd. Það varðaði til dæmis lækkun gjalda í frístundastarf og leikskóli í samræmi við fækkun daga og símaþjónustu til eldri borgara. Tillaga Flokks fólksins aðstoð við dagforeldra þeirra sem hafa orðið fyrir tekjutapi vegna COVID-19 fór hins vegar í pott og er nú á borði Sambands íslenskra sveitarfélaga. Fulltrúi Flokks fólksins hefur áður sagt að meirihlutin í Reykjavík er of háður mati Samband íslenskra sveitarfélaga og verið skort að sjálfstæði til að vera einmitt það leiðandi afl sem borgin ætti að vera sem langstæðsta sveitarfélag landsins. Flokkur fólksins hefur einnig bókað við liðinu viðaukar við fjárhagsáætlun tillögu að fjárheimildir borgarstjórnar verði hækkaðar 4,6 milljónir vegna hækkunar á félagsgjöldum SSH. Furðu vekur að félagsgjald til SSH hækki 50% eða ríflega 4,6 milljónir á nokkurs rökstuðnings, sem vekur upp þá spurningu hvernig þetta fé nýtist í borginni. Þarf ekki að meta reglulega hvaða gagn borgin hefur af þessum félagsskap. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Eru fleiri borgarfulltrúar sem vilja lesa upp bókun undir 9. lið dagskrár? Já. Gjörðu svo vel, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Við erum með gagnbókun við bókum Miðflokks. Samkomulag rannsóknir og möguleikum á byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni sem undirritað var 11. nóvember 2019 stendur. Ekkert í núgildandi áformum Reykjavíkurborgar uppbyggingu Skerjafirði eða Hlíðarenda skarast á við umrætt samkomulag. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að lesa upp bókun. Já. Og gagnbókun hefur verið boðið. Þá eru fleiri sem vilja lesa upp bókun undir 9. lið dagskrár sem við fundargerð borgarráðs. Svo verðist ekki vera aður leyti en einn gagnbókun eftir, hún verður lesin upp í lok fundar. Næst er 10. liður á dagskrá, þar undir fundargerð menningar, íþrótta og dómstundaráðs frá 27. apríl, fundargerð skipulags- og samgönguráðs á 29. apríl, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 28. apríl, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 22. apríl og fundargerð velferðar frá 22. apríl. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem hér upp undir fundargerð skipulagsráðs frá 29. apríl sem er 4. liður, þar sem fór fram kynning á deiliskipulagsgerð á nýrri byggð í Skerjafirði. Ég verð að segja að mér finnst það með ólíkindum að þessi deiliskipulagsgerð fyrir þessa nýju byggð sé komin á fulla ferð og komin sér þetta langt án nokkurra vitundar íbúa hverfisins, þeirra íbúa sem búa þarna fyrir. Og búið sér að gefa lóðarvilyrði og úthluta lóðum á svæðinu án þess að nokkuð samráð hafi verið haft við íbúasamtök Skerjafjarðar. En lóðarhöfum hins vegar boðið að koma að deiliskipulagsgerðinni. Það er alveg augljóst mál að borgarstjórnarmeirihlutinn hefur meiri áhuga á samráði við verktaka í borginni en ekki íbúa. Ég ger mér fulla grein fyrir því að borgarstjórinn mun koma hér upp í andsvör og nefna það að það hefur verið haldinn mikill og góður samráðsfundur hér í Ráðhúsinu í lok síðasta kjörtímabils. En
Sá samráðsfundur var nú þannig að það voru 4 íbúar sem máttu koma með spurningar. Og til þess að þessi 4 íbúar fengi að koma með spurningar á þessum fundi, þá þurfti hvorki meira né minna en að ég sem hér stend og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon þurftum að beita okkur fyrir því í borgarráði og koma með tillögu þess efnis að íbúum yrði veitt leyfi til þess að spyrja á þessum fundi. Þetta var nú allt samráðið. Íbúar í Skerjafirði hafa margítrekað mótmælt fyrirhugaðri byggð og bent á að hún sé ekki í samræmi við þá byggðaþróun sem að fyrir er í hverfinu og að sé aðeins ein umferðartenging við hverfið og verði þetta deiliskipulag að veruleika mun Skerjafjörðurinn verða stærsti botnlangi landsins, botnlangahverfi landsins. Það gefur auga leið. Því að þarna er gert ráð fyrir að munu búa 5.000 íbúar með allri þeirri bílaumferð og umferðarþunga sem slíkri íbúabyggð tilheyrir. Þá er með ólíkindum að deiliskipulagið sé keyrt í gegn áður en að fram hefur farið umhverfismat vegna landfyllingar og olíumengaðs jarðvegs sem er á svæðinu og vegna samkomulags ríkis og borgar að Reykjavíkurflugvöllur geti þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt þar til nýr flugvöllur er tilbúinn. Þetta hafa margir bent á, þar á meðal Þorgeir Pálsson, þegar hann talar öryggishlutverk flugvallarins. Það hefur verið til umræðu í borgarstjórn, en það er bara aldrei hlustað. Ég veit fullvel að borgarstjóri og meirihlutinn hér hafa lesið skýrslu Þorgeirs Pálssonar öryggishlutverk Reykjavíkurflugvallar. En rök skipta þau bara engu máli í þessu samhengi. Sjúkraflugið skiptir þau engu máli í þessu samhengi. COVID-sjúklingar sem þurfa að komast með skömmum og skjótum hætti undir læknishendur í Reykjavík, þeir skipta sennilega engu máli. Það er bara gert grín að því hér í borgarstjórn, að allt flug hafi legið niðri á COVID-tímanum. Nei, flug lá nefnilega ekki niðri á COVID-tímanum. Vegna þess að hér voru bæði sjúkraflugvélar og þyrlur stöðugt að flytja hér sjúklinga fram og tilbaka frá landsbyggðinni til höfuðborgarinnar á hátækni sjúkrahús landsins, þar sem allir helstu sérfræðingar starfa. Þetta á borgarstjórinn að vita sem er læknismenntaður. Nú sömuleiðis þá liggur fyrir að fara í gerð hverfisskipulag 2022 sem kallar á mikið samráð við íbúa varðandi skipulag hverfisins. Það er dálítið einkennilegt að hraða þessu deiliskipulagi en segja svo, en síðan ætlum við að fara 2 árum síðar og við ætlum að fara í deiliskipulsgerð, en þá ætlum við líka að vera alveg rosalega góðu samráði við ykkur íbúana. Þannig að samræma megi eldra og nýtt deiliskipulag í samráði við ykkur. Þá komum við aftur að því sem ég nefndi hér fyrir í kvöld, þegar ég talaði samráði varðandi Laugaveginn. Það er þetta eftirá samráð og þykistu samráð. Ég held að meirihlutinn í Reykjavík átti sig ekki alveg á því að borgarbúar eru farnar að sjá í gegnum þetta. Þeir eru farnar að sjá í gegnum það þegar að meirihlutinn skreyti sig á tillitugum með tali íbúasamráð og samráð við íbúa og íbúakosningar og guð má vita hvað. Það er ekkert að marka það. Nú, ég held að þessi meirihluti ætti aðeins að velta því fyrir sér áður en heldur áfram með þessa deiliskipulagsgerð, hvort hann ætti ekki að biðja íbúa afsökunar á því hvernig hann hefur farið á bak við íbúana allan þennan tíma og á þess að láta það vita að þessi verið að vinna að því að koma þarna upp þessari byggð á þess að þeir vita af því. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, bara af einskærri forvitni, er borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir vanhæf í þessu máli? Það væri bara frábært að vita. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, nei, borgarfulltrúin er ekki vanhæfur í þessu máli þó að borgarfulltrúin búi í Skerjafirði. Það er svona eins og Heiða Björk Hilmisdóttir væri vanhæf að tala um götur í Vogahverfi eða verslunarkjarna eða leikskólanar,
eða eins og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi væri vanhæf að tala um Melaskóla eða Hofsvallagötu. Mér minnir nefnilega að þessir borgarfulltrúar, a.m.k. Líf Magnúsdóttir, hafi talað mikið um Hofsvallagötuna en hún býr við Hofsvallagötuna. Aldrei nokkuð tímann hefði ég látið mig detta í hug að hún væri vanhæf í málinu sem slík. Við erum kjörnir fulltrúar fyrir alla borgarfulltrúa. Við erum borgarfulltrúar allra hverfa. Dagur B. Eggertsson ekki vanhæfur að tala um Óðinstorgið þó hann búi við það. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að lokið við að veita svara andsvari og óskar borgarfulltrúinn eftir að veita andsvarinu sinni. Það er möguleiki, já. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, vegna orða borgarfulltrúans þá vil ég að framkomi að ég hef vikið í öllu sem snertir Óðinstorg, enda það beint fyrir utan heimili mitt og hef þess vegna ekki komið að því máli alveg frá upphafi. Raunar var tillagan Óðinstorg samþykkt fyrst áður en ég kom í borgarstjórn haustið 2001, lögð fram af Evu Maríu Jónsdóttur í svokallari miðborgarstjórn og samþykkt síðan í meirihluta Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks 2007 haustið undir forystu Þorbergar Helgu Vigfúsdóttur borgarfulltrúa. En í öllu ferlinu var það samkeppni, deiliskipulag, ákvörðun framkvæmdir eða fjárfestingar, þá hef ég alltaf vikið af fundum og passað upp á það. Í því ég ekki að taka afstöðu til þess að borgarfulltrúinn sé vanhæfur varðandi nærliggjandi hverfi þar sem hún býr. Ég tel svo ekki vera, en ég hef hins vegar gert það þegar við komið á Óðinstorgi og vil að það komið fram. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti vill orða það að umræða hæfi borgarfulltrúa getur átt erindi inn í borgarstjórn, en það almennt þannig að skrifstofan borgarstjórnar getur veitt ákveðnar leiðbeiningar það í hvaða tilfelli borgarfulltrúar teljast vera vanhæfir. Það mat forseta fljótt á litið að þau almennu það að búa í tilteknu hverfi fellur í sér svona að þeir almennu sjónarmið sem leiða almennt ekki til vanhæfis borgarfulltrúa í málefnum snúa að nærliggjandi hverfum. En þá hefur óskað eftir að taka til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Nei, borgarfulltrúinn fellur frá orðinu. Þá er óskað eftir að taka til máls öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér þætti vænt að borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir væri viðstödd þegar ég held tölu þetta mál hér, þar sem hún hóf máls hér á vanhæfi og ég ætla einmitt að koma inn á þá hluti. Ef ég væri vanhæf í þessu máli, þá væri Páll Hjaltason, þá hefði hann verið sem var formaður skipulagsráðs 2010 til 2014, þá hefði hann verið vanhæfur að taka allar ákvarðanir sem að snúa þessu svæði í Skerjafirði og sem snúa að flugvellinum í Reykjavík. Þá væri Magnea Guðmundsdóttir, sem var á síðasta kjörtímabili varaformaður skipulagsráðs, þá hefði hún verið líka vanhæf í að taka allar þær ákvarðanir sem snúa að þessum málum. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, býr í Skerjafirðinum, þá væri hann líka vanhæfur til þess að fjalla þessi mál. Og ef svo og það niðurstaðan, þá fæ ég ekki betur séð en að allar ákvarðanir sem hingað til hafa verið teknar í þessu máli, að það hljóta að verða ógilda þær og það hljóta að verða ólögmætar. Er það sem að borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir að kalla fram? Að Páll Hjaltason, fyrrverandi borgarfulltrúi og formaður skipulagsráðs, að hann hafi verið vanhæfur að taka ákvarðanir í þessum málum, að Magnea Guðmundsdóttir, varaformaður skipulagsráðs, hafi verið vanhæf til að taka þátt í ákvörðunum sem snúa að þessu máli, að Skúli Helgason hafi og sé vanhæfur til þess að
taka þátt í ákvörðunum sem snúa að þessum málum. Ég myndi gjarnan vilja fá svör frá borgarfulltrúunum það. Ef svo ef við öll 4 sem að búum í þessu hverfi erum vanhæf til þess að taka ákvarðanir, þá held ég að þurfa að ógilda allar þær ákvarðanir sem þegar hafa tekið gildi. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Undir þessum lið eru þær fundargerðir sem þar eru undir. Forseti vill beina því borgarfulltrúa að umræða vanhæfi einstakra sveitarstjórnarmanna fellur ekki undir þá liði sem þar eru. Þannig að forseti óskar eftir því að borgarfulltrúar taki ekki frekar til máls til að ræða vanhæfi annarra borgarfulltrúa. Ef að uppkoma skoðanir þess efnis, þá til farvegu til þess sem annar heldur en það að menn komi upp í ræðum einstaklega liði og brytið upp á því þannig. Þá eru þá fleiri borgarfulltrúar sem óskar eftir að taka til máls undir þessum lið. Þá hafa fleiri borgarfulltrúar ekki óskað til að taka til máls. Jú, það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Það bókun frá borgarfulltrúa Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Ég er með bókun undir lið 14 og 15 fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 22. apríl. Fyrirspurn ástand skólahúsnæðis svarað af starfsmanni heilbrigðiseftirlitsins sem fer mikinn í svörum sínum, saka borgarfulltrúnum að vera með dylgjur í fyrirspurnum sínum og vera með órökstuddar aðdróttanir þegar einfaldlega spurt stöðu húsnæðismála í Fossvogsskóla, þar sem veikindi hafa ítrekað komið upp. Áhyggjuefni þegar embættismenn fara fram með slíku offorsi í svörum sínum þegar verið að ganga erinda borgarbúa. Eitthvað í fyrirspurnum flokksfólksins hefur snert viðkvæma strengi þótt aðeins sé verið að fylgja eftir fyrirspurnum foreldra. Fram kom til dæmis þann 1. maí í Fréttablaðinu að foreldrar eru ekki sannfærðir að búið sé að uppræta mygluna og óska eftir svörum við fyrirspurn frá 21. febrúar. Í sömu bókun bókað við liði 13 og 16 óskum birtingu verkefnaskýrslna hundaeftirlitsmanna. Ekki virðist vera hægt að fá yfirlit yfir störf og verkefni hundaeftirlitsmanna og því ekki hægt að fá að sjá hvernig ákvörðun eftirlitsgjald tekið. Fyrirspurn frá flokki fólksins var svarað með útúrsnúningum með því að telja upp atriði sem alls ekki var spurt Gjöld á að leggja á samkvæmt kostnaði ef ekki skattlagningu að ræða. Heilbrigðiseftirlitið virðist ekki geta rökstutt upphæð gjaldsins en kýs að svara fyrirspurn flokks fólksins með skætingi. Varnartilburðir embættismanns benda til að málið sé viðkvæmt og þoli ekki nána skoðun. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að lesa upp bókun. Vilja fleiri borgarfulltrúar lesa upp bókun undir þessum lið, 10. lið? Við erum með bókanir undir. Já, gjörðu svo vel. Þórdís Lóa Þórsdóttir borgarfulltrúi. Við erum með bókun út af Skerjafirði og gagnbókun líka. Já. Verkefni í samræmi við gildandi aðskipulag uppbyggingu á svæðinu og í samræmi við þann samning sem ég ekki rétt stað. Jú. Og í samræmi við þann samning ríkisins og Reykjavík frá 2013 í nýrri byggð í Skerjafirði gert ráð fyrir þéttri lágreistu og nútímalegri strandbyggð. Staðsetningin býður upp á fallegt náttúrulegt umhverfi, fallega strandlengju sem gefur frábæra möguleika til útivistar og umhverfisvænna samgangna. Íbúðirnar verða fjölbreyttar að stærð og eignaformi og nýr grunnskóli mun þjóna hverfinu öllu. Við fögnum þessari löngu tímabæru uppbyggingu og hlökkum til framhaldsins. Á ég að lesa gagnbókun leið? Já, gjörðu svo vel. Þórdís Lóa Þórsdóttir borgarfulltrúi. Lóðarvilyrði eru háð endanlegu deiliskipulagi og því ekki búið að úthluta lóðum. Einungis skrifa undir lóðarvilyrði. Það hefur sýnt sig að það að hafa aðila líkt og stúdenta og verkalýðsfélögin með í deiliskipulagsferlinu getur stytt skipulagsferli og hjálpa þeim til við uppbyggingu hagkvæms húsnæðis. Þessi hluti deiliskipulagsins kemur ekki nálægt strandlenginu og ekki háð umhverfismati. Deiliskipulagi verður kynnt vel bæði blöðum og íbúafundi þar sem öllum gefst færi á að kynna sér tillögurnar og koma með sínar athugasemdir að nýrri byggð í Skerjafirði. Í nýrri byggð í Skerjafirði gert ráð fyrir þéttri, lágreistri og nútímalegri byggð
afsakið. Fulltrúar eru beðin að gæta orða sinna. Ég skal gera það, kæri forseti. Íbúðirnar verða fjölbreyttara stærð, eignarformi og nýleikskóli og grunnskóli með þjóna hverfinu við þögn. Jesús minn, já, ok. Ég held sér komið með þetta. Forseti biður borgarfulltrúa að lesa tillöguna þá hann komið fram í sinni endanlegu mynd. Er bókun komið fram í sinni endanlegu mynd? Bókun. Já, ég átti eftir að lesa 2 síðustu setningarnar og þær voru eins og í fyrri bókun. Það er það sem að borgarfulltrúin varð aðeins rugluð. Staðsetning býður upp á fallegt náttúrulegt umhverfi við fallega strandlengingu sem gefur frábæra möguleika til útivistar og umhverfisvænna samgangna. Íbúðir eru fjölbreyttara stærð og eignarformi og nýleikskóli með þjóna hverfinu öllu mun fögnuð sem lengur tímabæra uppbygging og lögum til framhaldsins. Takk fyrir það. Eru fleiri borgarfulltrúar sem vilja bóndu undir 10. lið? Já, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi, undir 10. lið. Þau eru að finna dagskrána. Sem ekki borgaráð heldur. 10. lið, kosningar skipulags og samgönguráð. Nei. Fundagerð menningar fundagerðar aðrar en fundagerð borgaráðs. Hvar var gagnbókunin á flugvöllin? Var það ekki Það var í borgaráði. Já, á ég að lesa hana? Forseti allar aðtöða hvort aðrar bókanir undir 10. lið séu væntanlegar áður. Svo virðist ekki vera. Við áskiljum okkur rétti gagnbókunar en við þurfum að fá bókanir Flokks fólksins þá til þess að geta gert það. Ok. Er hægt að senda... að ræða bók í umhverfis- og heilbrigðisráði, er það ekki? Okay. Forseti óskar það við borgarfulltrúa Flokks fólksins að hann sendi... Hún er komin. Já. Hún er komin. Ég á eftir að lesa inn á bókun. Þá ætla ég að... Nei, það er ekki... Já. Þá ætlum við að gefa Vigdís Hauksdóttur orðið undir 9. lið sem fundagerð borgaráðs. Já, virðulegi forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Hér er gagnbókun sem hljóðar svo: borgarfulltrúi Miðflokks hefur sent erindi á stjórn umhverfissamgöngunefnd Alþingis til að vara við vinnubrögðum borgarinnar í Vatnsmýrinni. Málið er þar statt og spratt upp af því að stjórn nefndarinnar sendi fyrirspurnarbréf til borgarstjóra um ákveðin atriði samningsins sem vafi léka á að héldi. Allt tal þessi fyrirhuguðu uppbygging skerði ekki gæði uppbygging og viðhalds flugvallarins er fyrra. Ljóst er ekki ríkir traust til borgarstjóra meirihlutans að hálfu umhverfissamgöngunefndar Alþingis. Takk fyrir það. Þá er það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi með aðrar bókanir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er smá formála þessari bókun ef ég má með leyfi forseta að segja 2 setningar. Þetta er bókun mín við frístundakortinu, tillögu Flokks fólksins við frístundakort sem að búið að vísa í starfshópinn. Mér þótti smávegis leiðilegt að heyra að einn fulltrúi, borgarfulltrúi, var hún leiður á málinu. Og mér finnst það svona vont að vita til þess að einhvern leiðist þegar maður er að flytja góð mál og er að berjast fyrir ákveðnu réttlæti. En ég því miður að svekkja þann sama borgarfulltrúa að hann á eftir að heyra mun meira frístundakortið en hann er búinn að heyra. Þannig að hann verður bara að þola við þar til að búið að laga öll þessi mál. En bókunin hljóðar svona. Borgarfulltrúi Flokks fólksins fagnar því að þessi tillaga frístundakorti gildi í öll námskeið, stutt eða löng, verði vísað í þann hóp sem vinnur að endurskoðun á frístundakorti. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur verið tíðrætt annmarka frístundakortsins. Sá annmarki sem hér er leitast við að laga, að korti gildi í öll sumar- og vetrarnámskeiðum borgarna og tillits til lengdar, er einn sá versti og hindrar fjölmörg börn í að nota kortið. Í borgarráði 2. maí 2019 lagði Flokkur fólksins til rýmkun á reglum frístundakort meðal annars til að heimila notkun kortsins í stutt tómstundaverkefni en sú tillaga var þá felld. Að skilyrða notkun frístundakortsins í námskeið sem eru 10 vikur að lágmarki nær ekki nokkurri átt.
Þetta skilyrði loka fyrir alla nýtingu þess í sumar- og vetrarnámskeið sem vara skemmur en 10 vikur. Sumarnámskeiðin eru flest stutt, allt niður í 4 daga. Löng námskeið eru almennt dýrar en stutt og styrkurinn er aðeins 50.000 á ári. Og í hverfi 111 sem flestir innflytjendur búa fátækt mest nær nýting ekki 70%. Með því að afnema skilyrði tímalengd námskeiða þannig að hægt verði að nota frístundakortið á öll námskeið á vegum Reykjavíkurborgar aukast líkurnar á fleiri börn geti og muni nýta kortið. Vonandi mun sá hópur sem vinnur að endurskoðun kortin sjá þetta sömu augum og losa þessi höft sem umlykur frístundakortið. Þessi bókan hefur þá þegar verið send. Ok, takk fyrir það, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Er þá, gjörðu svo vel, Sanna Magda Ómarsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég að lesa bókun undir fyrsta lið, síðan eftir að lesa ársreikning. Fjármagnseigendur hafa verið undanþegnir greiðslu útsvars en launafólk og lágtekjuhópar líkt og öryrkjar greiða skatt af tekjum sínum í borgarsjóð og hafa því borið megin þungan í rekstri borgarinnar sem eru á stórum hluta fjármagnar með skatttekjum að stærstum hluta útsvari. Fulltrúi Sósíalistaflokksins sem meðvitaður um að borgarstjórn Reykjavíkur geti ekki lagt á skatta án laga frá Alþingi hefur í gegnum tíðina lagt áherslu á að hinir allra auðugustu og fyrirtækin greiði sanngjarna skerf til sveitarfélagana eins og launafólk og aðrir tekjuhópar. Það er mikilvægt að tekjutapi sem myndaðist með áherslum nýfrjálshyggju tímans sé ekki mætt með sölu almenningsgæða líkt og felst í útboði íbúðalóða og að borgin fær ekki að treysta þar á byggingaréttargjaldi sem hlýst af því sem tekjustofn. Í því samhengi telur fulltrúi mikilvægt að vinda ofan á markaðsvæðingu húsnæðiskerfisins þar sem fjármagnaði því hver fær aðgengi á lóðum til húsnæðisuppbygginga og tryggir aðgang að ákveðnum gæðum í borgarlandinu. Mikilvægt er að tryggja að þeir sem hafa fjárhagsleg markmið að baki húsnæðisuppbyggingarinnar komist ekki þar að. Nú eru erfiðir tímar framundan þar sem aukin grunnþjónusta við borgarbúa skiptir höfuðmáli og fagnar fulltrúin því að tillaga sósíalista varðandi að krefja ríkið aukið fjármagn hafi hlotið gott brautargengi. Takk fyrir það. Eru fleiri borgarfulltrúar sem eftir? Það er gagnbókun borgarfulltrúar meirihlutans. Er hún tilbúin? Eru fleiri borgarfulltrúar sem eftir að lesa bókanir? Ha. Já, við erum nú í öllum liðum. Já, nú er allt undir. Já. Erum við þá ekki með gagnbók við nýtt? Já. Já, gjörðu svo vel. Já. Á vegum velferðarráðs hefur starfað stýrihópur aðgerðir gegn sárafátækt frá því í mars 2019. Hlutverk hans var að yfirfara reglur og úrræði á vegum velferðarsviðs til að draga verulega úr sárafátækt og gera tillögu aðgerðir. Hópurinn skilja áfangatillögu í desember en í ljósi COVID mun hann yfirfara þær niðurstöður áður en að lokaskil fara fram. Velferðarráður þegar hafið vinnu við að skoða hvernig megi styðja betur við þá íbúa sem þurfa stuðning til framfærslu. Við þurfum að fara yfir alla mögulega leiðir til þess að styðja við fólk og því þessa tillögu vísað í yfirstandandi vinnu og vegum velferðarráðs. Matagjafir má fá hjá fjölda félagasamtaka við borgina í dag og velferðarráð styrkir þau úrræði með mismunandi hætti en við verðum að velta við öllum steinum til að standa með Reykjavíkingum í gegnum afleiðingar COVID. Voru einhverjir borgarfulltrúar minnihlutans með bókun undir fundargerð skipulags- og samgönguráðs varðandi Skerjafjörð? Nei, svo virðist ekki vera. Þá fellur gagnbókun meirihlutans niður sjálfkrafa. Þá reiknast þú forseta að séu ekki fleiri sem hafa óskað eftir að fyrirgefðu, það er ein gagnbókun eftir. Hún er þá klár, sýnist forseta. Gjörðu svo vel, Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Takk fyrir þetta, forseti. Fyrst er gagnbókun við lið 14 og 15 undir fundargerðum umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 22. apríl síðastliðnum, fyrirspurn ástand skólahúsnæðis í Fossvogsskóla. Sú gagnbókun hljóðar svo.
Faglegar úttektir hafa verið gerðar á Fossvogsskóla bæði af Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur og fleirum. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur er svo lögboðinn og faglegi aðili sem metur hvort húsnæði standist kröfur samkvæmt hollustu- og háttalöggjöf. Viðamiklar úrbætur hafa verið gerðar á húsnæði Fossvogsskóla og miðað við niðurstöðu síðasta heilbrigðiseftirlits og úttektar sem liggja fyrir eru ekki gerðar athugasemdir við störf heilbrigðiseftirlitsins enda starfar það fagfólk með miklu þekkingu á málaflokknum. Því má halda til haga að heilbrigðiseftirlit Reykjavíkurborgar gerir kröfur úrbætur þar sem þessi þörf og fylgi leiðbeiningum alþjóða heilbrigðismálastofnunar og samræmdu leiðbeiningum umhverfisstofnunar þegar kemur að eftirliti skólahúsnæðis. Það er mikilvægt að allt skólahúsnæði uppfylli ítrustu kröfur heilnæmt umhverfi fyrir börn og fullorðna. Svo kemur gagnbókun við lið 13 og 16. Undir sömu fundagerð. Frá persónuverndarfulltrúa Reykjavíkurborgar kemur fram og óheimilt samkvæmt persónuverndarlögum að veita aðgang að vinnustundum starfsfólks varðandi annað í fyrirspurn borgarfulltrúa flokks fólksins upplýsingar verkefni starfsmanna. Þá er vísað til starfslýsinga fyrir hundaeftirlitsmann og samþykktar hundahald í Reykjavík sem hundaeftirlitsmenn vinna samkvæmt og finna má á vef Reykjavíkurborgar. Hundaeftirlitsmenn eru báðir ráðnir í 100% starf og starfa undir yfirumsjón framkvæmdastjóra Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Takk fyrir það, Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Eru fleiri borgarfulltrúar sem óska eftir að taka til máls til þessu bókun? Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Nei, 13, 14, 15, 16 sem ræðir. Þetta er gagnbókun við þessari bókun sem verið var að lesa flokkur fólksins, heyrir að meirihlutin í sömu vörn og embættismaður heilbrigðiseftirlits. Lagt er til að hlusta sig á foreldra umfram allt og erindum þeirra svarað. Það er einnig ávallt góð regla að svara fyrirspurnum af kurteisi og virðingu. Borgarfulltrúar er að vinna fyrir fólkið í borginni. Ekki er verið að biðja vinnustundir eins og embættismaður vildi vera að láta heldur einfaldlega hvaða verkefni aðilar sinna. Það sem hundaeftirlitsgjald hefur ekki lækkað þótt verkefnum þeirra hafi snar fækkað. Takk fyrir það, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Og þá reiknast forseta að ekki séu fleiri sem eigi eftir að lesa bókun og er fundið þá slitið klukkan 22:18. Ég þarf að skrifa frá meirihlutanum, ekki allir í einu.